O te whaatala whātu I le tunu ule nei aso fōu wha mā lōd fō lau manuia. O le tai aule nei o le aso tofi, o le aso lima, o le masina, o yuni lua awhi luas furuma le lima. Wa amtalia le tautua le siufonga le naumua. E alo mai lo le tātou sauninga lotu o le ataita ia e le sunga le sea, Reverend Solomona Potongi, mai le kālesia, betutisi Sāmoa e hataitai Wellington. Ia usi mai loa le whaafonga.
soifua manuia i malei kua mai o se o tātou atunuu i le nei taeao ia vi ia lava le alii ae o maia se o tātou tāpua i atu i le atua se o tātou tatalo fa'amolemole tamā manava mai aloa gaga paia mo i matou e papatisoina ai o matou loto fa'atasi ma lou atunuu na ia o matou tapua'i ai le loto fiafia a ne'ene'ina lou suafa paia tapua'i lava i le agaga ma le fa'amaoni lava i le suafa o iesu keriso o matou o le mavala'au atu ai amene o le tusi faitau o le nei aso e tusa ma le tusi faitau aso le ekalesia metisi tusi al perfeta o Isaia o lona mataupu e tolu sefulu ma le lua o te faitauina mai le fai upu e sefulu ma le fa e fa'agata mai i le sefulu ma le fitu fa'afoga maia o afioga le tatou ali'i auā e tu'ufua ma ota e lafoaina le a'ai sa ta'alili ai tagata o fele ma le olo e fai maana e fa'avavau o le mea e fiafia i ai asini o le vao o le mea e tata'a ai le lafu se ia lilingi ifo i lunga ia te tātou le agaga mai lugā ma ia avea ma fanua lafu le mū le vao lafuā e ta'ua foi le fanua lafu le mū o le vao matua ona maua ai lea o le fa'amasinoga i le vao lafu lafuā e nofo foi le ami o tonu i le fanua lafu le mū o le mea tupu i le ami o tonu o le manuia lea e tupu mai foi i le ami o tonu le file mū ma le saoga le mū e fa'avavau fa'amanuia le atua i le faitauina o lana afioga paia ae maua ni mafaufauga tatou te fa'asoa ai le fe'au o le tala lelei ma i lenei taeao ia i le tusi lava sa faitauina Isaia e tolu sefulu ma le lua ua ufilifilia le fai upu e sefulu ma le fitu ia e fa'avae ai le matua o le lauga e fa'apelo le faitauina o le mea tupu i le ami o tonu o le manuia lea e tupu mai fo'i le ami o tonu le file mū ma le saoga le mū e fa'amamau a o le autua le aso lenei le tusi faitau aso le ekalesia metisi o le ami o tonu e tupu ai le manuia so se tangata soifua e le mana'o e ola fa'amalaiaina pe fa'asevaseva loaina e naunau tangata uma ina ia soifua ma ola manuia o le tino e mafaufau ma manuia fa'ale fa'atuatua po le ola fa'aleagaga o le finagalo fo'i lea o le atua mo lana tagata ina ia soifua fiafia ma ia ola fa'amanuiaina tagata uma ae afua le ola fa'amanuiaina ma le ola fa'amalaiaina ona o ala e filifili e le tagata e savali ma ola ai e pei ao upu a mose i le nu'u o le atua ina ua o ese mai ai kupito mo kanana fa'auta mai ua outu'uina atu i ou luma i le aso nei o le ola ma le manuia o le oti fo'i ma le malaia i la ua fai atu iā te oi le aso nei ina ia e alofa atu i le ali'i lou atua ma e savali o nala ma e tausi ana poloaʻiga ma ana fa'amasinoga ma ana tulafono ina ia e ola ai e fa'amanuia fo'i le ali'i lou atua ia te oi le nu'u e te alu i ai e fai mou ae o le fa'amamafa fo'i lea le perofeta o Isaia e pei ona faitauina i lenei taeao a lē sa vavali le nu'u ma fai le ami o tonu a le atua e feagai ma faigatā ma malaia e leai se malosi i le tagata i sona lava mafai e fa'apea ne ai e iai sana ami o tonu na te manatu ai o mea uma ua ia faia e sili ona sa'o ma ato'atoa o le fa'apogai fo'i lea o le feagai ai o le nu'u o le atua ma faigatā ma fa'afitauli ua fua le ami o tonu i o latou lava manatu ma mea o lo'o ola ai e tusa ma o latou lava mana'o o le iʻuga malaia tagata malaia atu ai ma le si'osi'omaga o le fe'aua Isaia fa'ato'a maua le tagata le ami o tonu ina ua se'ia lilingi ifo i luga iā te'i latou le agaga mai lugā o le agaga pa'ia o le atua e tonu ai ala o le tagata ma amioga e tatau ona savali ai e filifili ai fo'i ma le tonu
o lona winga na o le atua iai le ami o tonu auā o le ami o tonu lava ia e fua iai le soifua ma le ola o le tagata e fa'alogo ia le tagata le ala lea o le fa'apea mai o le perfeta o le me tupu mai le ami o tonu o le manuia lea e tupu mai fo'i le ami o tonu le file mu ma le saunga le mu e fa'avavau i se isi fa'aupuga afua mea uma i le atua e maua manuia e tupu mai ai file mu e fa'amautuina ai saunga le mu e fa'avavau o le ami o tonu o le atua tatou te lē manatu fa'apito ai so tatou lava lelei e lē fa'aogā sesē ai le pule le mamalu ma le malosi pei ona tagia i le ola o le nu'u o le atua ua leai se filemu ua fai ma pago taotaua nonofo i ele'ele'ese ua fa'apapateaina le a'ai ua valenoa le si'osi'omaga ma ua fāoa manuia ma le tamali'aga ua avea le tofā ma le fa'autautaga ma ua fa'aogea i mafaufauga lelei aisea ina ua tu'u le ami o tonu a le atua ae fai le loto o le tagata i le me manatu i ai e fua i lona mana'o o le me aliali mai e fevaevaea'i fe taua'i fe inoinoa'i e lē maua ai se nofo lelei ma se filemu ua tagia i le lalolagi i nei aso ua fe taua'i mālō le vesi ta'ita'i le mautonu tagata afāina le tamali'aga le fa'asinomaga ma le si'osi'omaga e mafua na ua taumafai le tagata na te fāoa le ami o tonu o le atua le au fa'afoga e lenei taeao e pea no u ta'ua e lē finagalo le atua ia fa'amalaiaina le tagata na ia faia o le pale ali'i o ana galuega mamaga ai o tatou lava aua tatou te mulimuli manatu ma lagona o isi tagata ma o tatou manatu ane o mea moni ia ma le tonu aua le fa'aseina i tatou ona o lo tatou ola tu'inanau e ufi ai le ami o tonu ma le finagalo o le atua e fai ai le mea sesē ma mea e ta'uale ai tatou ae tatou tatalo i le agaga o le atua e fa'asino mo tatou lona finagalo pa'ia tatou te fai ai filifiliga tatau ina ia tō ai manuia e filemu ma le saoga lemu e fa'amamau o le aso sā o lo'o luma nainei e fa'amanatu ai le aso o pentekoso na lilingi fo ai le agaga pa'ia o le atua i luga o lana fanau fa'atuatua le ulua'i e kalesia e pei o ta'ua le tusi o galuega o le agaga pa'ia o le mea alofa foa'ifua a le atua mo tagata uma o tatou fesoasoani silisili tatou te fai ai mea tetele ma vavega o le tatalo le atua e lilingi mai a lou agaga i luga o lau fanau i luga o lou atunu'u ma lou lalolagi la ia o matou fai ai lau ami o tonu auā o le mea e tupu mai le ami o tonu o le manuia lea e tupu mai fo'i le ami o tonu le filemu ma le saoga lemu e fa'amamau e pei ona folafola mai e lau perfeta i lenei taeao sei o tatou talo le atua le pule aoao mea uma o le la'ei ma fa'apaleina i vi'iga e ou le ami o tonu e au ina fa'atonu ai pulega a le lalolagi auā o lau pule o le pule aoao lea malo afua i lau ua maua i lou aga lelei ua maua fo'i lenei aso i fa'aupopo i aso o lo matou olu e moni lava e oge mea le ona ta'anoa mo latou fia ai ai leai se mea lelei e mativa ai latou e sa'ili iā te oe malo alofa fa'afetai aga lelei mo mea lelei ua e saunia mo lau fanau fa'afetai fa'apalipale malo on sa'i ona o matou sesē ua faiso'o i oluma aua le avea ia mea e fai ma papupuni o lou alofa e moni lava o oe o le tomā o le alofa fua ma le alofa mutimuti vale e telegese lou to'asā ae sili lava lou alofa i le tagata o le pale ali'i o augaluega mamana ia iā te oe pea le vi'iga se'ia o'o i le fa'amamau fa'amolemole tamā ia e fa'amagalo i matou auā ua o matou o ese ma ouala ua fai o matou loto ma ua lē mafai ona fa'atinoina ai lau ami o tonu e pei ona e finagalo ai fa'amolemole ia e soloi e sea matou agasala
Ina ia manino ai le mātou vaai. Ma mauti noa le mātou whalongo. Ke se alo whetalai mai mo lau whanau. Sila alo wha mai lo atunu. I leo sua iai ngā ruenga ma whe au le nei aso. Ai mai se o whanau ia onga. Ia tausi mai mātou yo ao. O ai o mamai. Mai o iai mana onga whapitoa. Ia pa iatu iai o ao wha manolo. Wha mai se wha mawhan whanaina. E o lo whano noa. Angale lei mo I lātou wā whaina o no taua. Ma afia I mala whale nā tula. Te talo mo se o mātou tofi o Sāmoa. Whamale mole. Ngā lue mai a loa nganga. E fo ai ngase a malo. Mātou te talo mo I lātou. O mātou whau e whao le leanga isi o mātou uso a tangata. Ie iai le mala malama o loa lofa tū noa. O atu loa wanga le lei ie o I whale pui pui. Whamanuia le tāpua inga nei o mātou mātua mātutua. E whātāua ina o la mātou ngangana I le nei vai aso I tonu o New Zealand nei. I o mātou langona ina lava. O le mea lofa. Na e tuwina mo tangata Sāmoa. O le tofi ma le whasino manga. Le lele sia o le ea. Le asa ina o le ala. Le sopo ia o le basa. Tau tai oe. E malu ai le au pe au. Whātupuina lo mātou whātuatua. Le loto fia e whaanene ina ai lo suafa pa ia. Ia mātou fi au. Ato ai malo mātou wola tāpuai. Anga le leiti o. Ma porkalame fuafuaina o le nei aso. Ma futa mai mo I mātou. Ma ia tu po le aso tātou fia ngai ma oi. Suafo Iesu o mātou ole ma vala au tuai. Amene. Tātou pepese. Ina pese o sania.
manuia o le atua, e siri lava I mea uma tātou te manatu I ai. E leo inai o tātou loto atoa ma o tātou mafaufau. Ma ia tu mawai o tātou malunga uma o le lalolangi, le manuia o e le atua le tamā. Ma le mafutanga ma loa nganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Amene. O le tātou sauninga lotu le nā o le leitai au e te tala I whasalunga si whonga le lamua, te ia le sunga di sea, Reverend Solomona Potongi, mai le kālesia me te tisi Sāmoa hātaitai Wellingtone. O le nganga le whaafutai mori atu, whamalo tā pena, whaafutai mori tātou sauninga lotu, ia, tala lava yang le leile tua, whamanui atu le sunga di sea mori whatua, I manui e tele ne yaso mfuafuanga o le hawhenga iai whaafutai fo I le kālesia mori tāpo inga. Se furu mara iwa minute o te ele fitu o le vi ingo le tua ia mai le kālesia me ti Sāmoa I Washington I Amerika le tupu. Ia na whanga solo ele ni se pesenga whaaleanga nuu a whare fitu o le porkalame o le ata o le taia o tālo whalava. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Moya ma pasa
Hi, Sāmoa. It's Auntie Talang here. It's not Fifi Falong. Ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the vanveal. Su fongalo mua. Atau le tayao. O le tatou polokalame o le ata o le taeao le nei foʻu amatalia le nei taeao fou o le asotofi u tatou aulia le aso lima o le masina iuni lua feluasfulu ma le lima ia malo lava le folau manuia le nei taeao fou toe faatalofa atu ma ofolofa atu le tatou tunuu malo le soifua manuia malo le soifua lelei suga i faafegaiga ma faletua tupu mai o le atunuu le tuvai o tinā nei fanau tapena mo aʻoga o lenei aso alofa atu le polokalame ma faamanuia atu lenei aso amatalia ia faafefiaga suifiloi a mata ai lenei aso manuia toi tatou paaga mo ma le tautua i so o se atunuu o le lalolagi le YouTube, Facebook o le tatou app luga na websites ma le frequency talofa lava ma le penina o tia fau Mai o manole bovea e fia fala Sona saulea E a eti e nei lau pasika ai o sue hena A ai lau kaiva E la te asoa o ola taula lilo La mama sue tupela o tauli Ole ala foi le mana mea hela o la sui pua Tua sui moana, sui moana Sui moana, sui moana tatu hatala Ea, ea, vai mai a sau Betua i moana, betua i manu Sau mi alau pele, sau masina i kuwa i manu Sei nua le ai, i te mao le nua I bolo bolo pai o mano le vave ai Te pia whalava, suna soleo Ia eti e nei lau pasika ai o sue hena A ai I lau kaima E la te asoa o ola taula hiloia Lau mama sua tupe lau taule Ole ala whai le mana mea hela o wasu I pua Tua I moana, tua I moana Tua I moana, tua I moana tatu matana Ea, ea, vai mai a sau E tua I moana, e tua I manu Sau I alau pele, sau masina I kuwa I malu Se lua lea I ta maulenu
O le mano whamirianga o le tātou talo le tau, whamanuia I whamir talo le tau, la tau nei aso, wa vai atu nei aso I fōringa o le tau, pe ona whaero mai, e o atu le se lau 2 kilomita le mano losi o savili le tū la. O le mano losi o savili ana po, ia, pui le lei oe, o ane vaenga e te tau o na wawai le lei nei te ua whe le lei le savili le mano losi nei aso. E li teime wa aiele matau le la, ana wawai le tūlanga o le tau le aso a tai au, e whapena tusa le manei, aile o lapta ia lani savili mano losi tai au, ma le asto nai. E tutusa le lei au ingo le tau le aso nei tai au, asto nai ma le asa, e wa aiele matau le la nisi o taimi, timu fo nisi o taimi, au le so lava ia. Mano losi savili no fuanga tai lai, e o le se lau 2 kilomita I le itu la. On matua mano losi o savili. Ya. Te lo le to tele tātou le la e le I whaitanga ma putasi nei aso I amlatunga o ngana Sāmoa. E ona wawai le ka piti manu tu whanganui ma tau naki e tutusa le lei lava tau ma Wellington sui ia I wingo le tau e whapea Marlborough tau po Hawke's Bay ma Waira Rapa. O le manu lua le eo lo whamawina o lo I le lua nga I lunga le vanu e a mawhanawhana o le se fulu ma le fitu whaasolo I lunga lus fulu ma le lua. O le na mahua I le tala fōu nei vai aso na whangaina le fionga la wanu I walo anga lo ofisa o le vai tau ni usila e mawhanawhana le nei tau sanga ia e sa o le lei le wo ia uni a le la ngona le mawhanawhana whaftai le tua I le tau. O le motu I saute e tutusa le lei ale motu I saute ma le tau le aso nei fisuisu ia I fo I wingo le tau wa ia le matu le la nisi o taimi ia timu nisi o taimi o le manuru e ale motu I saute to ese le lua I Queenstown malulu Queenstown to ese le tasi I Invercargill ia ona to ese fo le tasi I le nuu lea o Kalai Estate ona nga ia tule I lunga I le wha ia mawhanwhana o lo whamawina valu whaasolo I lunga le sefuru ma le fitu o le au te lengo le tulu nei aso ia e matele ina ia le matele la nisi o taimi timu nisi o taimi o pia ina timu lua sefuru valu le vela lufuru ono le mawhanwhana o le angoto I fo le lai le so Wellington e le tasi minute te ele limana nei le fiafi. E oso ele la tai au I le toi 2 minute I le valu I le tai au a tai au. O le fuole e malulu I Wellington e marutu a oi lima whaasolo lunga le sefulu ma le lua e a mawhanawhana e se fulu ma le limas ma le sefulu ma le ono whaasolo lunga le sefulu valu. O le wawai le talo le tai le so Wellington e sua le tai le ai pe le tai 2 minute te ai le ono ana le la sua le tai la tai le tasi le au auli nei o na toi pe le o le tai to 2 minute I le fitunani le fiafi. O polilua pe le tai te o tasi le tai o nei sua le tai 2 minute te ai le lima I le afiafi ia o na toi pe le o le tai le afa o le se furu tasi na nei talana o le tau ma le talo o le tai mo le silfia ia malo lava ia o le swing o le tupe mo na tau e lafo la tau se leni I Sāmoa ia pe lafo foi sa tupe I tonga po fiti po Australia ia malo lava le alofa lo le anga le lei tasi tala New Zealand maula tupe Australia iwa ta sene tupe Amerika I 5 iwa sene I le so tasi tala New Zealand maula tupe fiti tala 2 sene o le tupe Sāmoa le ua tala 5 sene I le asolo nei tasi tala New Zealand maula pa angatonga tasi tesi ma le tolu valu pa angatonga tasi tesi ma le tolu tasi ia o le tala Sāmoa tasi tala New Zealand maula tupe Sāmoa tala 5 ma le ono sene tala 5 sene ia malola whaftai ia manuia lo valo waso I fua nei aso. O le avano whamirianga wa soifua, mo ina to umana soifua nei aso, whatala whatu por kalame mau whalo whatu, manuia tele lo wa soifua. Wa popo ile tuani stau sanga stele mo oe, tato emaili level na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Tus whai taulo mauale mo mor pe teru mo monta alfo yupo ono. Mo mor pe teru mo morfa yupo ono. O lea o utou ori ai. E ui lava o na whaanoa noa o utou ina yaso nei. Pe a whai e tau ai I tofu tofonga ese. O lea ua utou ori ai e ui lava o na whaanoa noa o utou ina yaso nei. Pe a whai e tau ai I tofu tofonga ese. Ia, ia o lango naya whaare tangata pe a tofu tofoina lo whaatua tua e te me whaanoa noa ai.
ia ai na o sina taimi, ia ai ia tu mau pele oli o le ngapa ia tono o lau sunga, matato uma, ia manuia lo waso i fua al pese nei, wha manuia ia sfanau. Sāmoa he miti ai o se tatala pa amanuia lo waso whana wauria me oni alo mani pēna me usitai ua sirilena e manuia i lohola me oli ai mapia fia o mai tato fia fia Sufana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Matua Lema Paina Pa Amaru Sina ile tele o aso wa o sapia nei male pia ele ia so wa unia u so e ia tau tona ya mua pe ale atua pa a tau lo malos tau tua male pa amao o mai tato pia Wasofana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Sofana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Oh my Tato Bibi Oh Sofana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Atala whātu le tunu, ma lola wale soifua le lei tai au fau, se mai ele whaafonga o le whawai fo i le tala whaasoro pito le langi nei mea na tupu ai i le asoli mo Juni. O le asol tausanga e tasi valu whaas fulu ma le iwa o le nuu leo te in Mark. Ia na teuta wina lo na whaavai le so, ia ma a vea ai lo na malo, o se malo ua yeiso na tupu. O le asol nei tausanga tasi iwa tasi lima, o le nuu fole nei o Denmark, ia na tatala i le aso le nei o na pālota le i tū pā o tamaitai. O le solta usanga tasi iwa fast fulu ma le iwa o le nuu o Thailand, na filifili ai le tamaitai mua mua ilo na pā le mene, e suafa ia Orabin Jayangen. O le solta usanga tasi iwa lima iwa na poto ai mo le taimi mua mua le pā le mene, o le malo Singapore ma whātauto ai sui o le pāre mene. O le so tausanga e tasi iwa ono sifuru mo le fitu e ono aso le taua le vao Israelu mai kupito na amata i le aso le nei. O le aso fo le le tausanga e tasi iwa ono sifuru mo le valu o Robert F. Kennedy o ia o se sui tau vao le tofi Palestine o Amerika i le nafo i vai tau na tangata vale ina i le aso le nei
e se tangata Palestina e suafa ia Sirhan, na maliu i le aso ono yuni le tausanga lava le nā. O le sol tausanga e tasi iwa valu sifuru ma le tasi, e lima ta upu na mori mawina i totonu Amerika, e whapea o ni tangata wa afia le AIDS, o le taimo muale o li potia i tangata, e to o lima ni case, na li potia i le senta lea, e tau o le Disease Control and Prevention i Amerika. O le asol nei le tausanga e luafe se furufitu na veaile nuu lea o Montenegro e fai masui lona luas fulmareiva o le NATO. O le sol tausanga e luafe se furufitu foi ia na whaleaunga ina ele mahaftanga i upufai o malo le vao le nuu leo pa Bahrain, e Kupito, Libya, Saudi Arabia, o Yemen, ia ua motu sia la tau sa o tanga le lei ma le nuu leo o United Arab Emirates, ua la tau motu sia le la tau sa o tanga makata. Tu sa o nuu alapi na e ono le whaese inga lava i mata upu ele fitau yei tali tonunga o ma lo arapi, ma le nuu kata na motu sia ele la tau maftanga i le sol tau sanga i lua fesful fitu. I le talafasol pito fo le langi le aso nei e fata wa ina e malo au fatasi le aso le si o manga ia po le World Environment Day. Ina ia ta pena e tangata le langi ma va aia le leidi si o manga. O le so fo i le tausanga e tasi valu fast fulu ma le fitu. O le urua i fale tupe lea na fatuina ni usila. Ia lenta ul Auckland Savings Bank na tatala i le asole nei ia na ngā luenga e whaangalue ina ai le te wina ma le talaina o tupe. Tausanga e tasi valu fast fulu ma le fitu. Tatou tala ia to e maua le whapoponga le tai masani i whaafitai lava. Olo e whaafonga mai mafuta mai le tautua le siu fonga le mua le tai au le nei o le aso tofi, o le tātou wholaunga le masino yuni, le aso lima le utatu iai i teimi ni usila. Te loisi atu no le langi o le aso whanei, ia mahalo lava le wholau manuia. To i vawe fo i whatutunga le tamo tapsori le maiawa, i le pese wha tā uaringa na Sāmoa le tausanga, ia wa ia wha aurutala ina ia ufi malulu sā, ia e wholau langi maa. Nena amata tātātu le tātu li tio le vai aso e ulo fatu el porkalame le tele o tātu paanga i whawhelo i mai o le tāle valu tātu telefou so ngā alauni sei pele alo fatu JUN ia maluia lava le tāi au tina ia lupe mai Australia so ngā whawhawina se whelina alo fatu mo el tina whawhatai lava mo whamnianga te rini maluia tele nei aso li tia ia alo whamaoea senati whawhatai lava le au moana, ia pele, o sai folau, tai telesia, a senati, ia lof teleatu, ia pali, multina matua, ia o siutina, lofa atu, amelia, tai lava, ia, ale, pese matangofia, ma le sunga tapsoli, le maiava, fa amluia ai, fa malatuina, o le vaiaso, o le ngana Sāmoa. Te malu o le tama i
Sāmoa e mama pola va ilana nganu e bei o se umanongi e sili sili le tau mata ai te uile va olo ufa tumalo umama aluia tele o le vai a sole ngana Sāmoa pola uia ilangi ma pola uile matila foa awala vane i pisia i ngā luta o le vasa tautua na ia sisi le la afa ufi malosa ma ia fola uilangi ma le autu le amalesini o le nei tausama ua faata ua ina i totonu o te aroa o le tana vai o nai o tātou tanata
Ia, si ufonga mātingo whiena le sunga ia tapusoa Hans Lino Maiaga. Ia, ma le pese wha manatu ai le tātou ngana Sāmoa i le nei tausanga o le autūle na ia malulu sa fo lau i langi mā. Ia, malo lava, mai tauina lava le nei vai tau, ma le nei vai aso, to te leo nei whanau. Ia, o nei o tātou tangata o lo whataua le tātou ngana. Ia, tu watu i to tonu ma tātou la ei, o tātou pese, ia o tātou tau mafa, ia o tātou tūmaanga, ia o alu whaatasi e nei vai aso, mai tauina lava. Ia, pei e haftai lava le malo ni usila le taria ina le lei, whataua o le tātou ngana. E pe o le tai mua le o vai le o blacks wala to whataua ina ngana Sāmoa ala la to singam whamurianga. Te le isi kalapu pe o le hurricanes, o le au o le Chiefs, na o vai o tui te le lo inisi aua, o le Storm, Melbourne Storm, au o le Dolphins, ia te ua misi atu lau vai ana te sile fia. Wa mai ala tau whamurianga o le ngana Sāmoa, whamunatuina. O le whamaite ni usila. Ia la ua whataua lau langi. E le vai aso le whataua i Sāmoa, le ngana Sāmoa. Ia, tu lau ne i awane i whaina lau whirangalo i lau tala o le awhaia. E pei le amana ia te le lau langi le aso na, e amana ia le aso le vai aso le whamanatu ni usila. Ni winga o le tala. E whamanatu e tātou ni usila le ngana Sāmoa whataua. E na vai le runga social media, tu singa i lungo o websites ma ala awala o telefou ma tala i nei atu no mai se atu no lalang e fata ua ngana Sāmoa taimi nei a fa manatu Sāmoa la to taimi o mana to faina le o mai apo apelila e le amana ia tele e le loa tele pe o ta ua na o le fa manatu ia fa malo la fo nei matua o lo fa mau popo i me fa ia o nga tau sanga uma fa ia na e o mātua e whamaupopo mea whai a onga roa onga ia la tau whanau i nei vai aso ma lo lava ia e whaola i tātou ngana ia lo whatele atu por kalame whamenuia le tai au leo o toi le minute o na tāle o le valu lo whatu ia ngaluafi whamenuia fo i le sunga ia le Sina Smith ia sunga ia Evelyn Masua lo whatele mo oe ia ma foe lo whatu le tātou por kalame ia menuia tele nei tai au o le tai au wha malu, ia pio ni whamela official wa i tau, e o atu le se lau, luas furu kilometer i tū lal malo se savili. O sau ne le tai au, o sau lai wha o istalo ne la pisi au tafora wala whapea ia, o le mela le maua, a mal talo ne la pisi e mtu ale lea de savili, ta mna tū langa na. Aere i o le te mutala fau leo tue 2 minute. O te lor ngase leo le maisuka o to tele nei utatu tangata lo afi ai. O lo iei le ata le whiela fo i solo lungo on social media. E le utatu lo le poto whani o ne po le tano so atu le tatu li tio. E ta o AI. Ia, o mawhai le AI po to i ngā ata mai whaforinga lea. O na ngā osi mo meo ata e peia ni mea moi. O lo iei le poro kalame na e watu lunga ua whiela fo ai mawhatusi ai. O lo au tū le tangata leo check team. O le whenga luenga le TV tasi. O stasi o li polofesa. E suafa ia Rinki Murthy. O lo tala noa ai le toa lua lea. Ma fautua ina tangata e maua le maisuka. Aua toi nua fuala au maisuka. Ia aua ne i toi whaongaina. Ia whaatau isi fuala au leu whasala lau. O le atana na e le o se mea moni. E le o se mea moni. O a lava u fuala au le maisuka ma mea umau wha mei fōma i a tātou ni usila. Ia ma tātou fo i fafo. Ta lia le melna o le mea tonu nā malisau. Aua ne tau te le ina whaasala unga se se lea ua se se ai. E le tangata na tā ofia na fuala au e nofo ma okan fuala au. Tolu se lau duas futala ni usila nā lua. E o mai le taimile nei e le i maua ni fuala au. E wa ngau e ma le tupe e le lopeto e maua le tupe. Wa e tau whaavalea i usau taimile pe ia ni mea moi. O fata ta inga watu se video leo te tau tala tu ai pe sau no to ise uso atasi e ta o tu ai ni pepa maua fua ma le Fiji Airways. A watu tonu ai wa mata na tele mea le moi. A pau ano na polenga wa tali tonu tangata i mea le moi. Ia ona o le maa losi o le
poto wha po le ata mai wha fōringa e le o ni mea moni o mea pepelo. To e tele in tātou tala pe a uma tātou telefous me le whaafonga. Fefe lava e tai whaatala whātulu tātou tunu i leisi whao po ponga le nei, o telefou mai Sāmoa o si mai ele whaafonga. E o mai le so, wa o atu le 5.3% o le whaita wa whai o le atunu, le ua maea o na restala i lungo le lola pālota, e anga wa amata penai mo le whainga pālota tele le o le asu so. Tusa lea o le ono se fulma le lua afe, 5.5 le fitu, le au whai o tangata o le atunu. Aina whaalia le komisina o le komisi o whainga pālota, e leo teitai o na ausia le fwoi numera e tūlanga le lei e le whainga pālota, lea e whasa fulma le ono tesi ma le ono pasene, e le i mahea o na whaia lātou restala. Tusa lea, o le 5 le wha afe ono se lau whasa fulma le valu, o le whaita wau whai o le atunu. Ai ina ua fisilingia le komisina o le ofisa o whainga pālota, e le tūlanga le lātou tāro sangantu ina tu le whamasinonga. Mata pulanti fo il tula fono e ona fisilinga e fo se whamauninga fo i ole whamasinonga, ia ono lo whape mele tula fono whainga pālota e ono masina. Ono masina, ia fo i punire rola. Ia ono fo masina, e re whainga pālota ua whaulu ia meo suita wā, suita iane. Ia o le ia ua white na i nei male whawai. Ua whape male whawai e tōru masina, pia whakanta le palmene. Ia nei vararaiti le temini, ia o whape nauna. Tāpena le ofisa fo ini. Lo ngā rua whantasi ma le ofisa lo isi. Ia e tuina atoe fo ili le mata upu. Ina iam whai e na mai se whina ngalo ko le whamisinonga. O lo sa whai lewa le ofisa ma le uwhinga ruenga wha ngā solo le restala, i tū mā loe pei o ngā ngai whamaunga numera lua, ngā ngai whamaunga numera tolu, vaisi ngano mua ma vaisi ngano numera lua, whate sei ma whale a lupo. Peitai, wa vaia le lolofia ne pea lava le mamalo le atunu i le ofisa au tuo pālota i muri nuu, mo le whatino ina a lato restala, ai mo i lato o lo restala mai upeng ta whailangi atunu i whafo, o lo i titi lava le whai numera, o lo whama wina. O le so le ua whaalau i loa aloa ia e le fionga e le tamai taipāle mi tausi, le fionga fia mena o mi mata awha, o le a whaalau i loa aloa ia ai la lato vaenga whaupu whai fōu, le ua whaingoi na le Sāmoa Uniting Party, mai o le to te le lava sui o lo ua restalai, o i lato lava o lo iei le kāpeneta tausi le temi nei. Mei tai i whamaumaunga a le ofiso whainga pālota le temi nei party wa mai a restalatu, wa o atu i le to ono, a lo iei le tantununga, e iei fo isi vaenga whaupu whai po isi party, o lo tā liele o ane restala, ai o nisi fo i o party, o nisi lava sai le pāle mene le ua whāta ape. O le asa whareilo le vaiaso le nei, e tō lau mai iei le whiongo le whaamasino, o lo ia whātau teia le mata au po le tamai a Samuelu whawe nama nisi o i lātou, pe talia le tālu sanga le tua leo leo. Mo le tamai tai a Marie Tusi o se tasi leo mo le maua le tua leo leo, e na ia whaonga i nai feso o ta inga whaona po nei. O le tamai tai i a Marie Tusi o se tasi le na wha i loa o lo ia te ia uma mo li mau te tū, o le tangata na maliu le alo i atu au. Pei tai lo o te enei le tū te te o na sao lātou wha i loa o se tasi leo mo li mauta ua. Mai te tau lava o na tūla i te tonu le poto wha amasino e wha atino i lana mo li mau. Mai o le lona lima i le neo aso wha ngā solo i le mo li mau le li leo sinia tupa i sa panile le male whanga. Na visiringi e fo i le loi o lo tūla i mo le sunga li o wha tau malama. Pe ai se ano lātou ave ese le sunga li o mai le vaenga e wha atinoa su e su enga. Ai na tali tupai, na whina ngalo malie lava le tamai a li o whatau malama e aru ese mai lea vaenga o lefia awai o na sao lato moni mawina le awai o le fionga i a lauli i le lato fono tanga sa whaia. Mai o lo wha o peso e su enga o le mata opo i le whamasinonga.
Ua whamanino mai le whionga le pāle mea tausi o le mālo le whilo inga malau tu stala neva yaso. E leo mawhai ona toe whaanga ioi nisi polo keti po nisi vaenga o ngā luenga māsani le mālo ina wale pāsia le tala whaatatau au tua le tupe. Pau vaenga se leni o lo whaonga ina. E le tau ona whai nisi whainga whawai fau. E le mawhaina whaonga ina ni tupe te tele. Pe whatu ni tape nanga o ni tupe tele. E o le memoni aia, o le tala o le tupe le tutoe nei. O tupe na le whanga solo ai le ngā tuengo iai. E pasi ala ia tupe o le ua, o tupe umana whaanganga. Ia o le whawai nunga o whai unga o whai mua. So it's, o le tele au le whaanga o inga o mea operational. Na whionga le pāle mea tausi o le tātou mālo, fia mea nao mi meta awha. O tala fōi o le nei aso, whamanuia le tue fō whanga la whianga iai, whasoi fōi au. Tala flawa le whapuponga mo tala fau ma le siu fonga le lau mua i Wellington e mo le nei tai au le aso 5 iuni lua whelua 5. O le malolosi o Sabilina le lea i le tawalunga o se whale i Newlands i le to malo Wellington e mo o le mawhaiona toi no foia le a whale na whaali e Belinda Beats o le vaenga tinei mo mga aluenga fsoswani mo whaalavlav whaafosei na le lea le tawalunga le whale mai Sunhaven Drive anga ai i Tamworth Crescent ma palasi ilungo se isi fale e le se tasi na manu ai. Na lipotia le se vaenga le fale le na pa o ia le tawalungo le fale mai Sunhaven Drive na faale angai na peitai le ato e siaki le le so na ta oe Beats na o le paulio se vala au na la to mawaina ona o tulanga faale tonu le tau le vaenga o ngā tonu ma le pito ilalo le moto i mātu i le poa na po o faale angai na la pata inga mo faititili mamatangi mo Bay of Plenty ai whaailoa la pata inga o faititili ma savili malolosi mo opotiki, Kespen, ma whakatane e silia manitolo se lau ai ngai Northland na moto sia la latau eletisi na whaatulanga ina le ofisa wa ai tau ni la pata inga mo savili malolosi ma le kiona e palasi ni sio vae ngole moto i sauti. Wala asitia fo ile malu ulue le maasani ai mo le ndei tai me le tau sanga. Olo ieni la pata ingo savili malolosi mo le itu malo o tararua ma ile valu e o atu le ono ile afiafia nei. Ma le la pata inga ile lanu moli o savili malolosi mo Wellington e ma Wairarapa e o mai ile iwa ile tai au nei. Ua whaalia fo element service e ono wawisi isi ile mawalungo le tatafi o vaitafe so longa o palapala ma whainga tahai whiwa inga i awala titele. Ua whaasala ina se taule ele ai au ke lani i se whaasalanga e whaafale pui pui pe no fo waawa ai i lona ai nga. Ona olona whaia ni pepa pepelo i loa ai o ni taawale o saunga le momo whiwa inga ilunga o wala titele po warrants of fitness. E silia ma le whaase fulu afe tala na ia mawaina mailona whaia o ia pepa pepelo. Na whaasala ina Imros Taki. O le ana le pisinisi o le New Market Automotive Repairs o na iono se lau fitos fulfito le au whainga o warrants of fitness na ia whaia le vale aso i vo te se malua felua lua ma le aso ono iuni lua felua tolu e ui ele i filifilia pe wha maonia le avea o ia matangata e ilo ina ta vale po tala whiangai ona whiawai i lunga o awala titele e ta iono se fulu tala na tutongele pe paitasi na mawel au su ele la lao whila o inga po le NCTA. Sa whaonga ina e taki le pepa wha maonia o se isi tangata whaingaluenga sa ngalue mo muai peitai ele i mai ama su enga e tasi o ia vaenga na whaia. Na waweo na whaalea o ngā ina ele NCTA le bano si anga pole pule ma whaina su eina ma ilo ai ele New Market Automotive ni ta avale ma whaalea o ngā ina fo ini warrants of fitness na tu ina te taki i lea vai taimi na longo ina ave ta avale na afiele ngā yo inga lea tau le lea ma tu e ave ala tau ta avale siaki.
Masafa ailo ai le tele o ta avale na iei wha le tonu. Na saunoa ni Cole Botherway o le pulenga le NZTA o ngā iuinga taki wala matia le saunga le mua tangata yana ta avale o pāsese maisi tangata e wha o ngā ina awala te tele. O whaatonu ina le University o Kilani e tatongi le tamaita i Scientisi o Susie Wiles, le lua se lauma le lima afe tala, le lua se lauma le lima afe ma le lima sfuluiva tala iwa whaasene, e tolu vai ason whaanga solo le mta upul whaamasinonga mo ngā luenga. Po le Employment Court, o tupeia e tatongi e tawa Wiles i le whaamasinonga, na mawele unga le mta upo, na solia le University o na tiute, pe o na whaatulanga i le kone karate, e pui pui ai Wiles, a o whaaupopoina le tele o a mionga whaasanga tau le tamaita i Scientisi i le taimi o le whaama i pipisi o le COVID se fuluiva. Sa whaali e Wiles na ia whaaluina le tolu se lau wha se fuluiva afe, wha se lau lima se fulu tā la ma le ono fitu sene fina wina ila na mata upo pe tai o le aia tali eina le se lau fitu lima afe tā la mai le University tongia ia tau o le whaama sinonga. E mawhaiona maua nisi malanga whaopopo se tolu se lau wawhewhe o inga lau tele Wellington e tau sangata i tasi. E ala i se polo kalami fōu e whaatapula aile tau o pāsese pe ona sauno se sui tau wā mole to finga pule nuu o Wellington e Andrew Little. E lalo polo kalami fōu le o whautua ina e mawhai e tangata e whaonga ina pasi mano fuafi. Ona totongi ni ana malanga e o atu i le valu leo whainga i le vai aso e tasi ai e le totongia nisi malanga whaopopo. O lea fōwhanga na whaasilisila ina le tai aona nafi i se polisi to whaatasi masui tau wā whaito Malo, Darren Ponta, ma Tom James. Na Sāmoa Little o lea whainga o le afsosani whaapa uele tau o le soifuanga whaititi e le pisi o awala ma una ina i fo i tangata ina ia whaao ngā whiwa inga lau tele. Na Sāmoa Little a whai o se tangata i whaao ngā ina au na ngā pasi i le whao aso le vai aso e malanga i le ngā luenga e mawhai o na malanga fua i le asolo na lima. So o se malanga fua i le whai unga le vai aso e mawhai o na malanga fua e au noma se tutongi pe o na Sāmoa Little. Na tāua e Ponta e o atu i le whate sima le 5 miliona tā la e whaatu pe ina i lea fōwhanga i tau sangata i tasi. Ma e au na sa ili mai lawa i tutono le tu malo. E se lau se fulu pasene na si iti ai le whaonga ngau pasi i le tu malo Wellington e talo mai lava le taime le COVID pe tai wai ai bea le whaanaunga e sanga whaatele ina i le whaonga o nei whiwa inga lau tele. O lo whaasala lawina solo i lunga o penga ta whailangi se ata whaafōlinga po se ata video pepelo. O le li o Jack Tame le whaia le pol kalame le Q&A le TV tasi. Whaatasi ma se tangata su e ilonga i le ngase le suka. Ma o lo o se e nisi o tangata New Zealand ma ngau atuai ma lato tupe. O le ata e whao maliputu whaafōlinga o masini. Ma o lo whaatalano ina i e Tame ma polo Fesa Rinky Murphy se mata upe whaapea wono Jesus winga fōu mata upe tau le soifua malolo ina. Ona ona ina i fo i le ata tangata e maole maisuka i le tau o le awana i toi inuina whala au ma o le ala leo whaalaulo i se la pata inga mai le soifua malolo ina ni usila na whaali e Dame Helen Stokes Lambert o le soifua malolo ina a whaafua se ona whaalongo tangata i nei to aingo whaamatalanga e te tau na matoa maa whau lelei pe oni whaamatalanga sao na ta ue se tamai whangarei e maole maisuka na whaasese ina o i lea whaamatalanga ona o le tama whaasala lau o le TV tasi, le na whaatala noa atuai, mana tali tonu ai lava, ma whai loa malana oka, e tolu se lau lua se fuluta alala na tupe na tutongi, ma ele i toi whaafo ia atu lavala na tupe, ele i wawe mau ele leoni li pote mai tangata wa afia ile atau whaase, ma ua whautua ina malo si fo ile atu nuu, ina ia maata ala i so se oloe whaasala lawina, i lunga upenga tafa ilangi, pe saonga le mu. E sa fulu male tasina whaleoloa i au kilani na maua whaatawina atu ni awa malosi i tupulanga i lalo i folta i sfulu walu tau sanga le mātutua i le tau sanga taluai na wha amalolo mo staimi le tu mau na tau whaongala i sene o ia whaleoloa i whaatawa tua i awa malosi o na ua soli le tula fono o le sale and supply of alcohol lua fe se fulu lua na maua i whaleoloa o whaatino i sol tula fono i le taimi na whaia i asia singa le tu alpule ngānu o kilani i whaia lai sene mo le awa
malosi. Whaapea leo ma le soifua maloloina lau tele whaitu malo au kilani, mai a me o le tausanga talwai o mai le taim nei. O whaasalanga na whaia le ala po le pulenga motu la fono malai sene o le awa malosi. Mo le ipotia le wha mawai ai le sui whai lau tusi po le sui so upo le pale mia le wawhea loa i matusi tala. Ina ua tu ua ie lona pu e ino ni aton tama i tai o toleni whale toleni. Poni tama i tai o whaini wha ataunga ma tapu e tufu i wha amalama. Wha atase manisi ngai o inga le tala whea ngai. I tama i tai i ngā luenga talitane Wellingtone. O le susu e ngale staff na le ipotia ai. Le whaia Michael Forbes o le ngai o inga. O Forbes sa avia maso upu le wamatusi tala. Mo le ministala tina ingo anga fsotai Louise Upston i lea taimi na whaiala na whaato i senga o na o awhianga na o i tamaita i nei a whaia ia mionga sa ia ta waile whianga i mani whaafita auli sa le ma whaiana fo i nei le taimi o atua nai ma ina o fasilingia ia awhianga mai lana mionga i se taimi o atua nai na ia ta pai na i loa se fiso soani ma o senga i o inga na tatau na ia wavi whaia o tonga fitinga na whaia ia te ia le tausanga atoa na fiso soani te le mala mai i le mafua anga na layo na ia whaia ia mionga ma o se tau maunga o le a whaia mo se taimi umi le suia wana mionga le tala whiangai. Na so ina i leo le mata upo matala noa i le na whaia le a mionga ma i le ausia le tapula e mwhaio na whaia se molianga o se soli to la fono. I ta alonga, ua mai a filifili awa kalapula kapi ua watu le taamilisanga le pa umanofo la kapi supa i le whai ungo le vai aso. Wato i taliwane a safu au mua mo le Hurricanes, a wale ta alonga ma le Brumbies, ai whaaleo leo i ai Raymond Tuputupu, e ua le filifili a Jacob Tevery, o Caleb Delany i le tulango le loka whaatasima se Calica, whaaleo leo ngane puni vai. Se fululima a mata o filifili i ai Brett Cameron ma Ruben Lau, whaaleo leo Callum Harkin, i whaia le ta'alonga i Canberra i le toi 25 minuta i le se fulu i le pole a soto na inei. Mo le awale sifi, toi au maia Simon Parker i le vaenga o Lewis Forwards mo le ta'alonga ma le Blues, ai whaaleo leo Wallace Setiti, Sami Penny fi nau le numero valu, i le o te le se suwinga i le Chiefs mo le ta'alonga ma le Blues, i le lima i te i le fitu i le pole a stona inei, i le FMG Stadium i Waikato. Ina o le tasi le swinga o le awa le Blues, Adrian Jones i le to osfulu lima a mata, whaaleo leo Anton Segna. Ua filfilia fo i le Crusader la lato au pita malosi, kapiteni na David Havili i le ta'alonga ma le Reds i le pole a Sofareili o atai au lea i le lima e te eile fitu i Kalaies tete. Tala whauia ma le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tai au. O le nau whaafonga le tātou atunuu, ia i tātou talafou a mātou le nei tai ao, pe ona tāpeni na Sevin Kasiano, ia mesi tātou tala mai Sāmoa, sunga ia tā se Salem Sam. Toi whaafonga le tūlai iwa le tau nei, ia toi whaatalofa ma toi whaafere atu le tātou atunuu, le usfulvalu minute, te nei le tūlai valu, manuia fo ilanga ia tūna ia whanau ia onga le nei tai mo le tai ao, ia mesi fo inai mātua lo oi mamoli, ia le se tāle tātou pese le vai fo le nei taimi, ia ona whangasalo atu le tātou poklame, ia le tai ao. Good morning, kia ora, talofa lava, Sāmoa.
Le whawhianga ma le whai pese le tia maa le wala walofa ina walua se fulfa minute o te enei le tu la e malu. Ia, toi e whamalom toi whatalo whatu ki tātu o te nuu. E le taimi o le tai au. Ma le ia vaenga le nau whaalongo mai lunga le wala. Le la tanoa toi le sunga tu fue le fuala au. Ia le ana toi amai ni e tātu telefou. Ia e Sabrina Casiano. Ia o le... ia i le whaangaina le o le AI. Ia le mai mau ele tupe le stangata le mai lunga le motu i saute. Le lunga lava le motu i matu nei. Tolu se lau mon tupu tā la le na whaalu ia na fuala. Tolu se lau lua se fulu. Ia le o maua mai ia lana le to e maua lana tupe. Moni, ia moni le rei o mengana ta o deep fake videos. Ia o ata na mwhaiona fausia le poto po le ata mai whawhoringa le teimil nei. Ia mata la i tātou na e whaasala lau atu e le seri ni usila na ama le stasio profesa. Ia e la fua, ia i fuala au ie tele na whaonga e la tau ie maua ngasa ngasa le suka. Ia e le moni whaasala lau na. Tu sa e leo la wali ia e whaier whaasala lau Ia e leo la ua. Ai awa aine i tangata. Matua o le wali i mo ia ia. Mena wha te ingo tā ua. Ia. Te ua tau seisi se ata o lo whaasala lau atu tala noa atu tā ua. Pele re tala noa pia o le ti tu umala pisi lungo le wala e la wol pole halu so se la pisi tono le talo nge la pisi ia o lo tangata fai e uma fo ele o ta ua o le tamai fa fo linga na le u fai tangata ia fai tete ata to nei temi ia ni se temi le feng tal tu langa le o pe ia mo ia o ta li tono ia istangata e wa to ele sia so te ia sa o lista mama tu na fa ali me u le ata o nei ta yo le malo Sāmoa la fai mai milinga i lungo le awala sol ia o fatelo e o mena ile ni me mo ia ile ni me mo o mena fai e tangata e lunga fa o computer e o tala fa fai ngofia na o menga na o tata ma fai no computer ma tua ile fi asi tamale le mena tupu tu so na o shorts na o lato o fueva pu ula fai o so tai tama ali le tu pawali ia lai fa sau ia lai fa me milinga no la wala ia wa fa no ia o fa tu pa o mena o me fai e tangata se vai e melana mo tangata ma tu mata to e fa nga na social media Facebook po ai sia wala ia fa tete le po la le me mo i me le mo o pe ia ni me mo i me le mo vai la le fa nga ai ia we lo po lo le ai tas ia vai nga o le tele tala no tangata lo langi mai suka e me se fa tu langi ne o la tato ye e la wa mai fa mau se ia le mai mau tu pena istanga ai mana o le fa ilo ma va ve fa ilo mai ia tau tu na mata to o ma fa moni le tasi o ma fa ai le va nga le tio a fa tu mai le tu spa ia tu si ai tono papa ano tato lo to le upu wa le tau te anga ilumana o ina ilo pe o matula nga tu pulanga tato ai sa ua sui solo ai upu tu spa sa ole ia le mo muli le nga tu pulanga le fiola mai ona ua sapa sui le fainga ua sui solo ia na uma elia ua le o toi maua le upu le original le upu moni ana amata ia upu fa popo ma upu tasui o ia e ola ile se nga tu pulanga ia ona se ai lo le ina ia e ta ua lava ia le sila le me vena e fa manatu ele tunu a tato mana o tau silfi le mu a tato mana o foi fa me moni ia o tari tonu le tele o me na i lungo le Facebook mai se o nanga fa pe o me a wita ia o tas o tu ale fatu mani tala winga ia o va sa la o to tari tonu ia i si tangata na mo ia ma la o folo ma share fa sa la ai no me mo sa olele ai no me o mana na ia pe ia mo in melen o fa ia ai e foi ele ai le mo yo la fiu o et fi na mai le oni memo a o tali tonu nisi tangata e mena o fai mena e fai tete ia le vai tau me vona e te ia o fu le la o ia la tu spa ia i lungo la tu telefone ia o fiu fa me te fa tu vai me la tu spa ia la po ale ta male le te fai tau ia te le fi alu lungo me na langa ia tai me fu le o so fa ia le fili ia tu spa ia na Vai o soi me pa ia. Mana ia le alfanga. Lo tatu ia fa me tuino ngara Sāmoa nei vai tau. Yo. No la. E pio le autu tatu tal no ai. I me ne o fo launga. No pio le. O le manu lauti le fa tau me o fo launga. Fo lau mai pe malanga tu ile sino foanga, ile sino foanga, ile sino u, ile sino, ile sia tunu, ile sia tunu.
O wala o fio inga nei ona po te lea va. Ia wale utatu loe, ia ila tō na malanga mai va ni usila nei, ia fiti o mai ai. Pa tai le i le wei va lele, i ta vale, o ia inu fo afi. Ia o iaso, ia solo fanua, o le sa vale, ia ma meo va. Ai, ole fa manatu la pe o se va ngata utala noa ia i. Wale fa pe, ia malu lo sa. Fo lau langi ma. O ale va ngana puluti ele va ia so ia pe a le alia po le a lefting olva. Va ni we mal pau ia so ia. Wa mamma le va. E ma sa ni alfa mela to ina we ka le mai ni moni fai. O europeis. E mo ia na. A la pe a unga ina malu pui le va a pe la pe fa te tinga le tata no nei i le va. Ia a mamma ia e tauna ile tata. Al tafo ile tauna lua tata se fo la we. Tata le si arolis. Ia wa finga tata to tasina fo la unalo ala e mamma le va. O so la ia pe o pe o le si va na kuluti le va ia so ia o le fai moto fai foi le la mia mata. Na le tipi lua lo nga tonu ai olo ai. Ya te le po ani si va na fai mamma o va ia so. E pe fai te fa me ia si me fai o pulu le fai pulu. Ia le sa. Ia. Na ia malu le va ale la fo la we. Ia wa ta te o lai. Ta o ia se te fa ngani va fo la we. Na va e fa ngota. Ya ma nei foi po o le autu la le fa ta longa le tau nei ta por kala. O ani foi tau fa ngai sa maua mai fo la nga sa mo. Fo la ngai fa ngai au wala o fio inga ona le tau tu li le upu le o le malu lo sa. Pa te inga sa fo la ta to va o ani upu sa fa ngai fo la ngai na tai mi le fa ngai te mine. Ia malona fa winga ina pe fa ngai ni tau talanga po ni la unga. Mana ia. Ma sani ana ufa longo i le spoi tau le tunu. Ya angi fi sanga le matani o le fatu le o le la fala. E luta le matani o le sovili. Fatu le o le la afa. Ia upu foi na fa na fa ngai fo longo. Wa angi fi sanga ni malu. O la mo miele pu e mai o le sovili. Ia fatu le o la fala o e putu o tau pu e le sovili. Na te tu le ia va. Ai angi luta le angi o malos. Fa tu le la afa wa vala. Wa ne ngoto le va pe ngau la lo le la. Yo nisi na upu sa fa nga. Sa ole. Ia male fa vale le tinga mali. E fa nga le tuip. Wo longo mo na le tuip. E lulu o to i matai ia to ina so la lulu tuip la lo sa. Fa longo mai lo vai la le fo le popoto lai. Tamama tu ia sola lau te ilo ale leia le vaenga e mai mali o atu roma o le poto na mai le tua moni le ia talai mal tatu leina yo ia o pela le tau no me fo launga ia pe o faiva le na ia meu ia le sitala te masani so ia lu le nei matu so ia lu pas ma lo le foi malo le foi malo le sila malo le au solo po tau wala o me ne o fo launga po fainga malanga ia o le sitala na malo le sopo malo le folau ia manisia ia foi tau o le tatu tunu e fa ngai mene o fo launga po fainga malanga ia fa nga le po la no na fa nga ina pe a faisa u tau talanga po se lau ia la tunu tatu fa so o ani foi tau le tunu e mau e mene o fo launga po fainga malanga mana ia e me se lava fainga malanga e fa ngai au wala o fio inga o va o pasi o ta vale ia o no fo afi o valele ia vidi mai o fa tolu valu lima o fa tasi ai toi fa na tu atu tele o fa sa longa fa ni ona po te o se ai se isi ia ona le inu le ona fuala au na mai fo mai ia ona wa tupu tele tu langa na time ne ana ia le o te lu sul fitu minuto na tale o le iva talatu tatu leina ia la vatu nei fa fi fianga e vai fo ni time si fonga la mo Wellington Di aole sa di
Talo ai o le alofa ia o e la upa Amuia di siolo fia fia i le ola E mawani wofa a tauna o le mafuta Ai leilo a masalo salo pese vale i le ala Talo ai o le alofa ia o e la upa Pe moni e aita Ua e le ke a mai A whai ua mō koni lea Sau se tau tala mai E lea o ngā o ita mai so lago E tinga ai lo ula tamasia o A whai lava ua umasau se i whai mai Awa o le whaiga o tamale i o le whetalai Le whawhianga mai lau pese le penino tia whau ina uto e lua se fulfitu minute o na tale o le tula ewa. Ia lo talapele tātou leina, ia te wala uma iai tātou whasoa. Ia toia o tai au, ia mai a fwoi leo newe aso ngan Sāmoa. Ia, e me tau ina lava peo ni fwoi vai aso na so mori mai nisi on whanau. Ale, ma ne ia la lo tawai atu i tamaiti whio ai mai malato ula whala. Ia. Si o au wai nei i tamaiti whio ai mai whaitanga ma ula whala. O tamaiti leo tala tuai. Tamaiti o primary school. Tamavoi e pata i walu ta iwa tau saka. Whapea. Pe whapea o mamatu o tamaiti e la tau taba. I le vai atu i nei tamaiti. O nei te nei ti ala tau pule tasi. Se le matanga o fie. Ia. Pata ua le tatou ngana. Whatu nei lau tana nei tai au. O nei wha a whai nei whina ngalo le atunu. Ia. O le wa matar whata ua fo i Sāmoa le tatou ngana. Ai pei e le o mawhai e le whata ua Sāmoa. Ia. O na maua o mai loto tanga Sāmoa le tele o tunu o lalulangi. A le whata ua ni usila. Pe o le pu e mai le tele o tangata ese o lalulangi. Mo ilele. E au whi whana po putonga ma le tele o unanga ese ne tunu ua au whi ma Australia. Tato tangata le Amerika ma isi inu o lalulangi. Mo. Whamanatu le ni usila. O na lena mua ni usila. Ia. Ia. Leu tatou mai tau ina temine e uian tatou nofo inu ese. A leu o tatou mai nei ia leu whata ua. O tatou li tio, o tatou e kālesia, tono a inga, ia le ilwa yaso nei u whata ua i ele. E te whaonga i ele lalangi wa leu tene nāmana ia mai whata ua ni usila. Ia wa le whata ua ni usila, whata ua tangata e ni usila atoa. Sao lei. Ngā luenga, toa, po ia isna is tangata usia tinu te whaia tuai, e tau mawhai ana, whaise upu a Sāmoa ni wa yaso. Aole, tū lang hoi mai tau ina moni lei tasi. Pe ua, langona e whaana hapot potonga i e iai tangata Sāmoa i tū. Pe i wana tau wha e sea tangata Sāmoa, pe ala tau le langona ngore vai aso. O le whata inga le All Blacks, o le teimo mua le o vai le All Blacks, wa mai se la tu whamanuianga o le. O vai atua la tau whai le whaasala launga e whamanuianga ngana Sāmoa. E le uta tau lol tele usi organisation po whaana potonga te tele e le. I nai Melbourne Storm, o le Dolphins, o le aua, o le Hurricanes, o le Chiefs. Ia maisi kalapu ia ura tō vai wana tō o mai. Ma lau soifua tā lofa? Soifua manuia e roa vasa e roa pianga tele. Soifua tele. Ia, o mai tau nā, tō pitonu. Mana ia ne manga ian matau tau, muri ia malu ia le ua va ian matala. Ia, mana. So vini vini. Io. O laua i gei aso i te au ngā ruenga. Ia, mo tau ale mane o i tamiti le aonga o ia mātua e whainga ruenga. Io, o i le. Sa vari tamiti le aonga ia e kausi po o mai whainga ruenga. Ia, moni le. Malo reusu. Na ia lua wa aso e le kako au tūro nei aso. O le nei miwa i aso. Moni la. O ngai le paise o le paise o fuga mare o kasi ka va pero o bere pa iva le puru ki iva o la ko
esa fofo ila fa lo no inga sa ta o ia le Au le ala me mix man peri. na le lupe ya i esa o malo te o fori to te no foi sa mi so le to te lo o tangata Ia ma ko ria so ka ke la pila lo ulu ia so ia le ile kai mango so pa ki pala wa. Yo anta vai ai sa ai foi yo ala ni vai no esi le fie puruti ai pe ole mamma va ole foi ia sa ola so no nga to so se pai maka so pai maka ia male mera me le fifi le fifi foi le peito ia le fifi sa mala o lo ka ia vale ia o lo ino o sa o ile mele urba sa ia sa vai so kilo e coita ia male ia ela kama ila ni meu apa ma meu ape ai o vai na puruki meu apa hoi vai e puruki ai le fai po le mea ngā le fifi so se fa io ia fai mata ia so se fai ia la purpuru wa wala purpuru on mea au kilo i koi ma ia voi ora ma ia le sangwa tu foi le so le tam foi tua e tau tala le so le pata ore ma lo ya we lo to mo fai e te no mal ali tali i vui ya ama to tala no i lo fisa tau tala ngana vai ama to no follow to the microphone pe me tau tala sui lo te wo ko meti na sui tau tala sa ore se lo asi lo pia ya o lo yailo tau tala ama sani tau tala i ngore ya ma sani tau tala ho le o yo le sa o fai mai e sui le ka tu sa a fa pele la tapel mic ale la mata no mata si se mata o pu mata so ngore ya mata tala ka malenga ia sa ai ki lo le mic e ki lo ma le me po at o ko meti ana sui lo le ngana le ti ma le nu ia mta ti fo e le la o fa ngo pio so a to fa ngo tau tala ia ka tola pe o rai tu ia ma tola ne ele tau tala i ka ia so ia se lo ni fala o ta to i se lo ni fala po tonga me ta o pi tau fa ngale ti ia o lo e ma to i toro uro ia o lo so le o le lo tau tala ti ai la pina lo fa pino pe ola mai se a malo se efeito tu spa ia ma sai ni volti o ia kole o kuma vai ata sende pana ia mente alo ia ese so ia pero tu vueltas ia pero le veremos me tu foi ile na tasi ele sa ole autu tasi o pio ele sa ole tu foi tasi o tama va fa ile man ole va tu sei ia tu so le alo ole tama va fo pero me o sa no ile de produzione ole va me la ole va tasi ara fa pena foi lo ma fa agua foi no tama va fa sa o tu o tola ita ile ni lao sa foi ni lao ni ba ai le fala ni ba asa ia so ia i foi le o ai no e fo la ki sa fo la tanga sai le fala ni ba ata ora le upuma ia la e te tilo na ile upuma o le manu o le fa fo ile mamma o se meu se mamma tomu mamma ba wana na mena na automatic ki foi lo ka fa ile mele ta o le manu le fa nga mai le autu au te fia tala no ala ile winga wai e ta fora ta sa ili de leile au tu tu tal no ai ukula au mai le au tu ia e ukula mai le au tu le fata wai o le man o le sa mari ia me ukula o le fola bi wala la sa no to e sa o le tu fu e ta uro le ukula o meu o sa wala to fola ia e pe ave o le va lele o le va ia le ta vale ai e ma fa le ukula sa
o le fōlau. Sala a vele ku fōlau ana i le paa. Ke fōlau a taru pia wai. E tino i sira pia e sa o pia wha pia e fōlau na vali. Fōlau na vali. E pia le tara e se foi lo te whaunga. Ai lo ma wau pina o le paa le wha autu mai ale te autu. E lo wha pia mai fōlau. Te vālele te wharo wai le sene ku. Ile a vele ku fōlau anga i vālele. O le tāwani. Na o le paa. Pero sa una tilo anga i le autu. Ia e o le winga i le autu si la fia o mai tātou Sāmoa ia. Tā pena o loto ia malu loto sa. I wha lalu o po kalame. Ia malu ko angi mea sa uni o rua ie. Pāle le ia lu po kalame a wale le. E anga i atu le lumana i matanga o fio. O isi po kalame i lumana. Mana ia tere lau tilo i lau tu. Iyo. Ia. Aia uia wha uinga ho iwa tu mai lola e wha uinga anga i o tātou tanga. Vai tio, aunga o ia wha moe ma autu. Aunga lava i le wha uinga i o tātou wola whaiso, i o tātou wolanga whaiso. E vai la, o la ia wha uinga ia tiau, lau tono lore tu i le uku whātua tagata. Te dela le uku malu, ma le wā. Ia tiau i le ulo tagata whātua. Maria. Ia malu lo whātua, vai po malu lo whātua, a pele o malu lo whātua, ina e tā pena ia. Vai tautu spaia. Ia o tai mea le ia o ilon sa ia mo on whātua. Au fōlau ai lau, ino fōlau. Ia au savali ai manuia o reli. Fōlau i langi mā, o ingo langi mā o manuia o reli. Ia o savali i manuia, ia o reli, tonu mana. Ia manti ai. Malo, ba tai mo fazoa, mata ko fie. Au pole, alo fatele atu ia manuia fe unga luenga o fenga iai. Manuia fo ina ia se te orua me fasoa, ne tai au. Ia, Ua mai manuia. So i mai manuia. La vai fo sta to pese fa fianga o tai au fa tai tele lava to sfutasi minuta ile iva. Ia tatu wolo lai le va o noa. Ia. Le tau tanoa i meo va.
fia lelei o lau whaalongo ai aua e te toe nofo nofo fia la ia i lea li iwa e sa o loto fiu noa fiu i tau alanga Ia toe fa o tu tatou pese na pe mai tatou telefon ma tala mai Sāmoa i le te o leiva ia o leu fata si mai ia tangata na vala awino e fau le va ta lo fala pepe malo leu sunita e au lo sa se lua fa talo fa foi pa angale tatou pokala me tono le lau mua ia tal tono lo malulu ina o tau wa o tau pe te de malama plame lenga le snow na Wellington al matwa manai o tau pitunu malulu na ye matou e le fatwa va ye foi la nei aso o fai siti mu on nei va yaso ia e fa pena foi matou pe na il talo tau ana leila ia ole tulanga la foi na ole il tau matou nei Wellington ia fa la foi matou ulti munga ia au fo ile nei aso ia no winga e fa pena foi ia le telo vai ngol nei atu no ile nei aso le talo tau ia fa pena foi pe on fa longa foi to talo tau ia mana ia foi fa ma pa umai nai timu fa su foi le ia wata longa tamal fa ungol vai aso no bep ia ta ilo ye to ta penanga ile sia to au wa o le to te pe ala to te malanga i Australia ia mo te malanga i Australia ia fai fale le fa ma vaenga ia ta pena mamau pe wa e le do me tu pu de ngole ala o matou ele mamau me matou o ia e na watu ai pena se tu la al watu el matou pasilo ia matei fa manatu atu le awole chiefs e na o tasia le matai na fai lansa fa ile ta alo tono au New Zealand ia na sa le kapiteni ale plus matai uma ia ta umela uli ia le loi hamatan ele ia ile no io ele usuele no malo le bebe e mai tape nanga au le ta longa fa ingon neve yaso tel tonu le tasi le ta longa le tu matai uma tangata ia po tape na fo ia le do au io man tuele ia se ma fo o au uma ye sa mai le plus ni te usanga ia ai paftai foi le awal mona wa le mo sola tu wa no ia pe le o tu wa no mai le mato wa ia ele o fai ngo fi foi la fatalinga mai le mato au wa ia mato o mato ai pe le o fato afetau ile te mi o mato malo si atoto ai ia e tau le ini so la ver se banga ia o fato nga fasile fanta alo ni te sanga atoa ia fa pena foi ia e ele se matu sui tamale mai tau naki le atam Sāmoa le fupiki ia o te loa wa out foi aulo malo si umari si to tele pa wal matu tamalo ia tatialo foi sialo Sāmoa stamale Cameron sua fo de masani talo loka ia ele angal mai mo estam ia lena afarsisen ia to ave for mai ia fa pena fo to sangantene ia pela ole mata foi leo umale au asista mal fa mai ma tulanga lo ia lana fa ta fanga sengas ia e fulinga mai ai longa tem fa yon to ta alo fo nei te sang ia ai pe yo ia la na lo ave ma fa malo si au ile matu au ina ia taula ole o fa mo ina ia o atu le si la sang ai o le tatu lo male malo se le au ale chiefs le ia te milni ele o e pe ia la wo ia la tu ma fo fa la tu te sanga le nei ia la fa te fa na tu ia ke ni mul pola ma la tu ta poi ia wana ngalo melen tu pu iden park tu sanante nei e tai fo le afa ia ta te vai tu nga so lo ta vale o to yo da lo io malo ia esa ole tulanga le wata tuanga ia tu ale i po ai ia au fa le tonu i taimi ta sanga e olo i semi-finals o quarter-finals ia ese vo le si ila e tulanga maulunga la ia au e mesa au ia ono au fu ni fata mala le au le a crusader le saule le nga i mai o le au le Reds ia e mesa foi ia fa longo mai foi o to ia na i Canberra Australia ia au foi ni to fata mala le watu le la watu ile matangi fu fo wa le o le ai mana tua le talonga le Chiefs ma le Hurricanes ia le stolu me ia le ana tolu se fulu li mai le Hurricanes ile se fulu ma le fitu ale Chiefs ia o se lui foi na fa na to pele ai na le pepe ia e foi le e ma fo ia to au tolu se fulu li ma le Hurricanes ia se fitu le Chiefs stolu me
Ia whaingata i ono ta mata ua ta longa wa siasa ma loto au ne tau sanga. Ia ai whaaftaki. O le mea tau, o le ua vai atu. Ia o ma losi maltau au. Wa nai fōringa mei leo te whaini sio la vea. Nai mana ia le tau Scotland na wa sauni atu I camper. Ia ai whaaftaifo. O le o au ia Australia. E mua matua a fiu lava Australia. E leo toi fifai ina foi au Australia te mio semi-finals. Moi. Ua tausa ngai le toi champini ia se lato au awalenga ta ma champini ale Reds ga por Reds por water le lata mai ia po le asa vali sfuto sanga le toi champini se au Australia ele fengo fia foi la le le totalo ia a talo se ia pa watu langa te vai atu ia amalo au ye lungole o top 3 ia e pe e mautinoa mo la to home game o semi-final no a fale ton ia ona suela ia le po ile aula la pito ile leilan feina e se wat fengo neme o le au pito leilan feina to maua ia lava no ia te lo tele au ia lava no se matua te lo foi na foi fa penata po inga tato tonole a tonole la mua ia tato talsi ia ta longa o nei vai aso. Wa no inga o te mai tau atu a fa pe malo o tau le Chiefs. Lo winga malo lo e foi le numero tasi o tau le vai aso le pe pe fa pe malo o tau le Chiefs. Te wa se la ta fai tau. A fa pe te o malo le Chiefs ai malo ia Crusader le Crusader ma Brumbies. Ia. E fōringa mai e avea le fa e home game la Crusader ma Brumbies. Ona la sa ranki lunga la tau. Waro no winga sa wai lola ia le ole il tue whaafasenga wa tauna lo no winga ta alo lola ia le o mātou ma le au le pitoi sili atulan whai ina ia. Ia. E lo no winga I te fai lo ai foi mal Chiefs pe fa pete wa fu ai au masko e fai si lave te lo fingo le fa so ande ala wa ma na ia pe na fa pe o sa alta si ma le wa ia semi final ya e week off la to ia lo ai foi tati ngar si jenako ya e tam fai atu ia le tolu fa ali ma no su atu isi au lu manu fa pe ne yo ma to male Brumbies ya o to ma oi manu Crusader ia mar le o Crusader la tu le tu lua ia le tu lua ma le Brumbies no Brumbies ma le Blues le Reds ma o to sa na ia ma lo mo le tau sanga ali me o tau o fai voi si le vai ele to o folto au le final la te muli le na ngata mai to au te te fa manata tua ia I tau ta alonga male Chiefs te sanga nei le to fa ina ile sulu lima wa lu te mai tau la sulu lima Februari e sa to fa ina ile Chiefs luas lima sufa o mero ya mati lima ile fontu to fa ina ile tolu tasi ia ai se mai ni au se fa o le alta mana le feinga io ele sai inga poi dele wa ana ova uma ya e matalo na mato wala le na taula tata ai hui le ya mato malo le a to la wal Chiefs na tuta al ya ele ya fai ya plato ba ai ya no fai ya na ta ser matai na la le sta le Sāmoa le talo na ile plus a matai uma le lo da ula ya ele le stala ale tu to solo le masu ya la to pusa apa le masu le stala ya no me ya o mele una ngalta tu community fonol tatu taimi ya na mai le yo ni au se fa le la le te moti no semi final versus fo fa o ta proclame ya o tatu tu ya te tisau ya le fa fa ngofia me uma anga ya lunga online na mo faina fa ngati tisa Pacific ya mo le fa ta win top up ya le fo fa no fa ngata to click mo le la fo in top up ya mal la fo in o selen ya fa so ta me fo tato numero o lo ta se di mono to tolu fa ya mo so ani tu langana au tato au ya e malo le plus la to ta longa mal Chiefs ya manu malo ya le Reds la to ta longa mal Crusaders
Ya le la wo pikia la ia to au man malo le pampi ya e mana ia na ko mana ia tere lo pepe ta ia fa ia tatu talia ia ia awa sila ta lo matufu na te do pikia chief se malo ia wa te le alo ta fia au atu to wa ta va tu mo lunga le chiefs ia o fa ia si fa ngata ai manuia la fa ngol va so lo pepe ya manu te weekend sei fu ia se mel va fonga tatu tala mo Sāmoa. Fefe lava te whatala whātulu tātou tunu i leisi whao pōponga le nei, o telefon mai Sāmoa o si mai ele whaafonga. E o mai le so, wa o atu le 5.3% o le whaita wa whai o le atunu, le ua maea o na restala i lungo le lola pālota, e anga wa amata penai mo le whainga pālota tele le o le asu so. Tusa lea o le ono se fulma le lua afe, 5.5 le au whai o tangata o le atunu. Ana whaalia le komisina o le komisi o whainga pālota, e leo teitai o na au sia le fwai numera e tūlanga le lei e le whainga pālota, lea e whasa fulma le ono tesi ma le ono pasene, e le i mahea o na whaia lātou restala. Tusa lea, o le 5 le wha afe o no se lau whasa fulma le valu, o le whaita wau whai o le atunu. Ai ina ua fisilingia le komisina o le ofisa o whainga pālota, e le tūlanga le lātou tāru sangantu ina tu le whamasinonga. Mata pulanti fo il tula fono ya ona fisilinga e fo se whamauninga fo i ole. Whamasinonga, ia ono lo whape mele, tula fono whainga pālota e ono masina. Ono masina, ia fo i punile rula. Ia ono fo masina, e le whainga pālota ua whaulu ia meo suita wā, suita iane. Ia o le ia ua white na ini ma le whawai. O whape ma le whawai e tōru masina, pia whakata le palmene. Ia nai wara raiti le temini, ia o whape nana, tāpena le ofisa fo ini. Lo ngā lua whatasi ma le ofisa lo isi. Ia e tuina fo e fo ili le mata upu. Ina iam whai e na mai se whina ngalo ko le whamisinonga. O lo sa whai lewa le ofisa ma le uwhinga ruenga wha ngā solo le restala i tū mālo e peo ngā ngai whamaunga numera lua, ngā ngai whamaunga numera tolu, vaisi ngano mua ma vaisi ngano numera lua, whate sei ma whale a lupo. Peitai, wa vaia le lolofia na pea lava le mamalo le atunu i le ofisa au tuo pālota i muri nuu, mo le whatino i nā lātou restala, ai mo i lātou o lo restala mai upeng te whailangi atunu i whafo, o lo i titi lava le whai numera, o lo whama wina. O le so le ua whaalau i loa aloa ia e le fionga e te mai taipāre mi tausi, a fionga fia mena o mi mata awha. O le a whaalau i loa aloa ia e le lātou vaenga whaupo whai fōu, le ua whaingoi na le Sāmoa Uniting Party, mai o le to te le lava sui o lo ua restalai, o i lātou lava o lo ia i le kāpeneta tausi le temi nei. Peitai i whamaumaunga a le ofiso whainga pālota le temi nei party wa mai a restalatu, wa o atu i le to ono, au lo iei te tununga, e iei fo isi vaenga whaaupo whai po isi pāti, o lo tā lia le oane restala, ai o nisi fo i o pāti, o nisi lava sai le pāle mene le ua whāta ape. O le asafarilo le vaiaso le nei, e tō lau mai iei le fionga le whaamasino, o lo ia whātau teia le mata au po le tamai a Samuelu whawe nama nisi o i lātou, pēta lia le tālu sanga le tua leo leo. Mo le tamai taia Marie Tusi o se tasi leo mo le maua le tua leo leo, e na ia whaongai nai feso o ta inga whaona po nei. O le tamai tai ia Marie Tusi o se tasi le na wha iloa o lo ia te ia uma mo li mau te tū, o le tangata na maliu waile alo ia tu au. Pei tai lo te ene le tū te te o na sao lātou wha iloa o se tasi leo mo li mau ta ua. Mai te tau lava o na tūla i te tonu le poto wha amasino, e whaatino i lana mōri mau. Mai o le lona lima i le neo aso wha ngā solo i le mōri mau le li leo sinia, tupa i sa panire le ima le whanga. Na visiringi e fo i le loi o lo tūlai mo le sunga li o whatau malama. Pe ai se ano lātou ave ese le sunga li o, mai le vaenga e whaatinoa su e su enga.
Ai na tali tupai, na fina ngalo malie lava le tamaya li o whatau malama e aru ese mai lea vaenga o lefi awai o na sa o lato moni mawina le awai o le fionga ia la uli i le lato fono tanga sa whaia. Mai o lo wha o peso e su engo le mata opo i le whamasi nonga. Ua whamanino mai le fionga le pāna mea tausi o le malo le whilo inga malau tu stala neva yaso. E leo mawhai ona toe whaanga ioi nisi polo keti po nisi vaenga o ngā luenga masani le malo ina wale pāsia le tala whaatatau au tuo le tupe. Pau vaenga se leni o lo whaonga ina. E le tau ona whai nisi whainga whawai fau. E le mawhaina whaonga ina ni tupe te tele. Pe whatu ni tape nanga o ni tupe tele. E o le memoni aia, o le tala o le tupe le tutoe nei. O tupe na le whanga solo ai le ngā tuengo iai. E pasi ala ia tupe o le ua, o tupe o umana whaanganga. Ia o le whawai nunga o whai unga o whai mua. So it's, o le tele ala whaanga i o inga o mea operational. Na fionga le pan mea tausi o le tātou malo, fia mea nao mi meta awha. O tala fōi o le nei aso, whamanuia le tue fō whanga la whenga iai, whasoi fōia. Tui whaatalo whaatol whaapuponga o talafo mō le nei tae au. Ele i oe vaenga whaupwhaile whaasao tamaiti mai upenga o ta inga peitai e sili atu male awhau tangata New Zealand e langolango ina le whaasao tamaiti lalo i fulta isfuluono tau sanga le mātutua o na whaonga ina upenga o ta inga pole social media e tu sai masasaili linga pitola tamai alele te o New Zealand i le Read Research Poll o lo wawa aile malo ine awalai whaatapula ai ta inga whaona po nei pole social media mo tupulanga la iti ina ufali e sui o le act e whaapea e lea o ngā lea tu la fono tau whaaofi a le national na fola sia le whaipolo le national Catherine Wedd se pili i le masina taluai e langlango ina le palemia e mulimuli ai le whaataita inga Australia o lo whai e whaasanga i kamupani te tele mo ta inga i lunga le interneti na whaalia le vaenga whai le act e lea o ngā ma ua wawe tele le tusinga o le pili ma sa le ma whai e Christopher Luxon o na una ina le polisi e avea o se pili le malo. Sa fautua ina le whaipule le act Palm Chit Palma. Le whai o se komiti sue e wa ai ia afianga o tupulanga talavo. Mai feso o ta inga whaate konolosi. E le saililinga le teo New Zealand na ilo ai, e lima fitu tesi ma le valu pasene tangata na ioe. E le whaasao tupulanga i lalo sifulono tau sanga le mātutua, mai le whaonganga upenga o fiso ta inga po le social media. Tolo tasi tesi ma leono pasene te ma le se fulu tesi ma leono pasene. E le ilopo o fea iaini o lātou tahaufi. E ui e te ele act i le pili. Peitai, e 5.5% a lātou tangata pālota. Na langolango ina le whaasao tupulanga i lalo ta isfuluono tau sanga, mai le whaonganga upenga o sota inga, a e te ele tolu 5.5%. Ono iwa 10.1% tangata pālota New Zealand First e langolango ina le whaasa, a e lua tolu 10.5% te. E whaono 10.5% tangata pālota le leipa na ioe e whaasa, a e tolu 5.5% na te. Whaatolu 10.5% tangata pālota le Crane e ioe, ai whaatolu 10.5% na te pe tali e le ai. Whaalua 10.2% tangata pālota le vaenga whaia Māori. Na langolangoina le whaasao tupulanga i lalo sifulono tau sanga le mātua ma le whaonganga upenga ta inga po le social media, ma le whaiva 10.2% na tali e te. E se fululu a whetala whaasala ina le company ngā o si fiberboard le Daigen New Zealand o na o lātou suawa i leanga na tawhi atu le vaitulo to le Saltwater Creek i North Canterbury mama mate a ia
na i ole kampani lona molianga le tausanga talawai. O se kampani al whaala potopotonga tele a le Daigen Corporation a ia pani o le whaatawhenga o Ieswawai leanga na whaia pena tutupu i le pole aso tolu tasio au kusolu a whelua tolu na whaailoa i luma o le whaamsinonga e whaapena maa fuale whaale tono o na ualeanga paipai whaatawhi Ieswawai leanga mai le isi vaenga o whaatawhenga o Swawai a le Daigen a nga isi vaenga o whaatawhenga o tau mau le Daigen e tutongi le sifulu le mawhetala i le wai makariri Biodiversity Trust ma le sifulu le mawhetala i le Sifton Saltwater Creek Catchment Group ma mali le whaiso la tau sao pe o atu le lu sifulu a whetala i le aukona sale e whaia ilo ilonga mga aluenga i le avaitu loto e wha 5 miliona tala le polo fiti a le kamupani le tau sanga wha alitupelu a whelua tolu lua a whelua wha. Ua whaasalaina se tau le ele ai au ke lani i se whaasalanga i whaafale pui pui pe no fo wa ai ai i lona ainga. Ona olona whaia ni pepa pepelo i loa ai o ni taawale o saunga le momo feo inga ilunga o wana titele po warrants of fitness. E si lea male whaase fulu a whetala na ia mawaina mai lona whaia o ia pepa pepelo. Na whaasalaina Imros Taki. O le ana le pisinisi o le New Market Automotive Repairs o na iono se lau fitos fulfito le au whainga o warrants of fitness na ia whaia le vale aso i vote se malua whelua lua ma le aso ono i uni lua whelua tolu e ui ele i filifilia pe wha maonia le avea o ia matangata e ilo ina ta vale po tala whiangai ona whewai i lunga o awala titele e ta iono se fulu tālana tutongele pe paitasi na mawel au su ele la lao whela o inga po le NZTA. Sa whaonga ina e taki le pepa wha maonia o se isi tangata whaingaluenga sa ngalue mo muai peitai ele i mai ama su e ngai tasi o ia vaenga na whaia. Na wawe na whaalea o ngai na ele NZTA le bano si anga pole pule ma whaina su eina ma ilo ai ele New Market Automotive ni ta avale ma whaalea o ngai na fo ini warrants of fitness na tu ina te taki i lea vai taimi na longo ina ave ta avale na afiele ngai o inga lea tau lea ma tue ave ala tau ta avale siaki. Masafa ailo ai le tele o ta avale na iei whaale tono. Na saunoa ni Cole Botherway o le pulenga le NZTA o ngā ioinga taki wala matia le saunga le mō tangata yana ta avale o pāsese maisi tangata e whaonga ina awala te tele. E mawhaiona maua nisi malanga whaopopo se tolu se lau wawhewhe o inga lau tele Wellington e tau sangata e tasi. E ala i se polo kalame fōu e whaatapula aile tau o pāsese pe ona saunoa se sui tau wā mole tofinga pule nuu o Wellington e Andrew Little. E lalo polo kalame fōu le u fautuaina e mawhai e tangata e whaongaina pasi mano fuafi. Ona totongi ni ana malanga e o atu i le valu leo whainga i le vai aso e tasi ai i le totongia nisi malanga whaopopo. O lea fōwhanga na whaasilasila ina le tai aona nafi i se polisi to whaatasi masui tau wā whaito Law, Darren Ponter ma Tom James. Na Sāmoa Little o lea whainga o le afsosani whaapa uele tau le soifuanga whaititi le pisi o awala mauna ina i fo itangata ina ia whao ngā whiwa inga lang tele. Na Sāmoa Little a whai o se tangata i whao ngā ina au na ngā pasi i le whao aso le vai aso e malanga i le ngā luenga e mawhai o na malanga fua i le asolo na 5. So o se malanga fo i le whai unga le vai aso e mawhai o na malanga fua e au noma se tutongi pe o na Sāmoa Little. Na ta ue Ponta e o atu i le whate sima le 5 miliona tā la e whaatu pe ina i le fōwhanga i tau sangata i tasi. Ma e au na sa ili mai lawa i te tono le tu malo. E se lau se fulu pasene na si iti ai le whaonga ngau pasi i le tu malo Wellington e talo mai lava le taimelo koviti pe tai wai ai pe le whanau ngai sanga whaatele nai le whaonga o nei whewa inga lau tele. Ona o whaasala lawina solo i lunga o penga ta whailangi se ata whaafolinga po se ata video pepelo. O le li o Jack Tame le whaia le pol kalame le Q&A le TV tasi. Whaatasi ma se tangata su e ilonga i le ngase le suka. Ma lo o se ai nisi o tangata New Zealand. Ma ngau atu wai ma lato tupe. O le ata e whao malaputo whaafolinga o masini. Ma lo whaatalano ina i e Tame. Ma polo Fesa Rinky Murphy.
Se mata upe whaapea wono Jesus winga fo mata uptau le soifua maloloina. Ola ona ina i fo ile ata tangata e maole maisuka ile ta ole awane ito e inuina fuala au ma ole ala leo whaalaulo i se la pata inga mai le soifua maloloina ni usila na whaalia Dame Helen Stokes Lambert. Ole soifua maloloina a whaafo se una whaalongo tangata i nei to aingo whaamatalanga e te tau na matua maa whaulelei pe oni whaamatalanga sao na ta ue se tamai whangarei e maole maisuka na whaasese ina o i lea whaamatalanga ona ole tama whaasala lau o le TV tasi lena whaatala noa tuwai maana tali tonu ai lava ma whai loa malana oka e tolu se lau lua se fuluta alala na tupe na tutongi ma ele i toi whaafo ia atu lavala na tupe ele iwawe mau ele leoni li pote mai tangata wa afia ile atau whaasese ma ua whautua ina malo si fo ile atu noo ina ia maata ala i so se oloe whaasala lawina i lunga upenga tafa ilangi pe saonga le mo. E sa fulu male tasina whaleoloa i au kilani na maua whaatawina atu ni awa malosi i tupulanga i lalo i folta is fulu valu tau sanga le mātutua i le tau sanga taluai na wha malolo mo staimi le tu mau na tau whaongala i sene o ia whaleoloa i whaatawa tua i awa malosi o na ua soli le tula fono o le sale and supply of alcohol lua fe se fulu lua na maua i whaleoloa o whaatino i sol tula fono i le taimi na whaia i asia singa le tu olpule nganu o kilani i whaia lai sene mo le awa malosi whaapea leo ma le soifua malolo ina lau tele whaitu malo au kilani mai a me o le tau sangatalwai o mai le taim nei o whaasalanga na whaia le ala po le pulenga motu la fono malai sene o le awa malosi. Mo le ipotia le wha mawaya i le sui whailau tusi po le sui so upo le pale mia le wawhea loa i matusi tala. Ina ua tua ielo na po eino ni aton ta maitai o toleni whale toleni poni ta maitai o whaini whaataunga ma tapu e atu fo i wha amalama wha atase manisi ngai o inga le tala whea ngai i ta maitai i ngā luenga talitane Wellingtone o le susu enga le staff na le ipotia ai le whaia Michael Forbes o le ngai o inga o Forbes sa avia maso upu le vamatusi tala mo le ministala tina ingo anga fsotai Louise Abston i lea taimi na whaiala na whaato i senga o na wa afianga na o i tamaita ina i whaia ia mionga sa ia ta waile whianga i mani whaafita auli sa le ma whaiana fo i ina i le taimi o atuana ai ma ina ua fisilingia ia afianga mai lana mionga i se taimi o atuana ai na ia ta paa ina i lua se fiso soani ma o senga i o inga na tatau na ia wavi whaia o tonga fitinga na whaia ia te ia le tau sanga atoa na fiso soani te le mala mai i le mafua anga na alayo na ia whaia ia mionga ma o se tau maunga o le a whaia mo se taimi umi le suia wana mionga le tala whiangai. Na so ina i le leo le mata upo matala noa i le na whaia le a mionga ma i le ausia le tapula en whaia na whaia se molianga o se soli to la fono. I ta alonga, ua mai a filifili awa kalapula kapi ua watu le taamlisanga le pa umanofo la kapi supa ili whai ungo le vaiaso. Wato i taliwane a safu au mua mo le Hurricanes, a wale taalonga ma le Brumbies, ai whaali o leo i ai Raymond Tuputupu, e ua le filifili a Jacob Tevery, o Caleb Delaney ili tulango le loka whaatasima se Calica, whaali o leo ngane puni vai. Sefululima a mata o filifili i Brett Cameron ma Ruben Love, whaali o leo Callum Harkin, i whaia le taalonga i Canberra ili toi 5 minuta ili se fulu ili pole a soto na inei. Mole awal sifi, toi au maia Simon Parker ili vaenga loose forwards mole taalonga male Blues. Ai wha leo Wallace Titi, Sami Penny fi nauli numero valu. Ili o te lese suwinga ili Chiefs mole taalonga male Blues. Ili lima e te ili fito ili pole a stona inei, ili FMG Stadium i Waikato. Ina ole tasile swinga ole awale Blues, Adrian Jolt ili to osfulu lima a mata. Wha leo Anton Segna. Wafilfilia fo ili Crusader lalato au pito malosi, kapiteni ina David Havili ili taalonga male Reds ili pole a Sofareili o atai aulea ili lima e te ele fitu i Kalaies tete. Tala fawia male si ufonga le lau moa mole nei vaenga le tai ao. Sa mol fa ponga le tulai se fulma lua tatu talfau o le nei aso se fuluiva minute te nei le tulai iva ya no tatu e pel proclame ato le tai au si fonga la mo Wellington le va ya tu le wa asulungia mai ni si o fale lumatu tatu ofisa le sudo le la a pe o le tau pe fai mai si ya si te ni la si te ni wa
timu ma nusa vile pon pe o le fa pon ko so maro so se le mo su ki le tele tu la so vile ni ko to e fa tete le tato pe sa me na wala fora na pisi la wala amata me ai lo fale se tu lo tu o te ala e ana ni tai au mo fiu su la lapis le pin foi le o le mo mai tu fal e tu fal o le malo lo si o sa vili po na po pe na ta u ia le na fia u ma ia ni sila to le mai tau te fo inai tau po mo roto rua ia pe o timu ala fo o tafe vai mo la tu na ia tu na vai ngoni sila ele fata mana ne tu o ele tau longo no mana ne tu pe sa ya so pe ti mo te to ele fenga ro na ia no fa sino mai ne agora te tu ia mana i fa na fa pena ia mo ti no ia o ia fa ni fe ia na ia ai tau fo ona le lo ta vale ia le lo ta vale ia o le tu langa ta vale ia le wa mai fo ile fa sala fo ile si ile ia o kilani I pe papepelo fo i o warrant of fitness o ta avale tangata. Tu so tangata le uia ana fale. Tu so uia ana fale. Ai so na to mai te faina. Mana tu e tangata te ina ko poli ka muta. Ai lo ka muta. E le fa kofe. Ai lo fa kofe. I me va pena tupu. Ya, le la tangata le uia ana fale si ia le faina. Ai lo fa kofe. E tau fu fes tu la fonu ile va nga se lo plaso la ngona ye ale ya sa to mai se nga duenga e tau na uni italia sa business fa pe ai woni e wa fa fenga luenga ile ista ya fa fenga luenga ile ista ngata ya ale matu ale ya sa to mai to nga me fa pe tau un fes tu la fonu e pui ia va nga e paula le me mo ia moni tele tu pe tangata yo mai mawai il company pole le tangata ia sa atasta to pesa tasi o i pela no ata to fasoa ile tato manulauti o le nei tau sanga ia fa tau I fo launga fe malanga ia o le fa Sāmoa lau tu ia malu lo sa fo lau langi ma ia e ona liliu lo le fa pe tania ia na fa pe mai a well grounded self is a successful self o lona whauinga ina na o le wha Sāmoa. Ia tu mai la wha Sāmoa la le whauinga ina. Ia maua alawa lau tāpenanga o lau tangata, malau tangata. E manuia fo il me tau nuu iai. Pea whaali leu wha Sāmoa le whauinga ina o le autu. Ia la tās tātou pese si ufonga lau mua luas futonu minuto e te ereiva. Whai maru, o whai ba. Ooh yeah.
Te te nei le iwa e al fafifianga fai malu o fai vole nei tai au ma nei tele ya lo tala pe tatu leina te vala o mai tatu fa soa nei vai aso ngana Sāmoa moni fa malo foi nei matua o lo watu e na no le fa ya mo ta pe le sui ya mai ale fa mai no le Sāmoa tai au o le fa na tu le mo le tatu ai no forma mau I le o foi le wai kanai le tata mai tu ma no le wai kanai ya o le la fa mai na tu le nganu ya le ta ule e to sia ke tu le ta le la pisi e se ia me la pisi le tu ya fa sana le ai na mai se la fa ya la pisi le la no o sama malanu ya mata ona ave no le pilapis mo to masina ya o to mo le wala tana to mo kana e fa no mai to na ma to na o mo fa sega le ele se senga o ka la pisi mala pisi to ton to yaki no mo sala no ya to masina ave bin ia le lo pofe to la pisi a me sa le pin lam sama sama ta puni pe la piscina le e foi le fa marcia al termine ia la pisi ave o le fe wa I mai luma I ta to office I si aso ia ba se akia afta ia ta to office mo le na la e to le na Agora se la tu sala foi maua. Wai alu se malanga e alu ai me se sau nei Wellington ia tatou. Sau tu e foi. Ia e tangata na tala no mena po ia tia. Mai wai alu se malanga fu le sau va le to e foi. Ona o le tulanga ia tau Wellington fa tu le ai. Fa tu ni tau langona le tu e foi. Fai mai. So le ese foi ala ngona e o tale fia ia le vai lo wai lo mai Wellington a to fai mai ia male pailate ia talu ai ona ele fai ona tu la le tato va le ona tu langa lo wali tau Wellington o me le la tato ale o kilani o kristeti sa le tati ia malanga papena o la talo bona tala o le tu pul malanga tati e fe o lo la papena tau me kilani to foi pare Ahora cuando la diciamo la tavale diciamo solo tasi le tu la pe go tu la we no le fe na la mai ta go le tratele wa ma basta ba mo ba le la to fo fa e le so ya fe fiti ya fe to to fo mai ni sila ati le le se se ona fio ta ta sa ai tu bola no ia sa ia ele ala ia le va New Zealand ia e pe ta Sāmoa o te alu le se malanga Sāmoa e to e foi mai e fa pe wala tatu Sāmoa e to e foi mai te fai sa alva ele ka ben fai no uta no kapteni tu o fiti e fai na via tu vite tu ia o te le to fia Sāmoa Tia le o mo ya tasi o lo vie spepale o kato tais o le o ye tu la fo ye mano e fa sala i tata no fo fa le mano o le kaingora ya una mo fa mali i poti tele ya winga le mania ya to lu tata fa sala o tu ye se fa le i hamte o kato ia I fa mo lo ia malo se fuma sina tatuai e ono to tamata o fa le o aina ia o la to no foi fa le malo o no ngale tau lea ia e tata wala o ia te tala tu tatu leina no o le la tainga lea o la to umala o no fo I fa le malo fa le o tata o le lot ia ia mutino ia Ya, tala pel tatu leina te wala o mai ai tatu whasoa. Ya, tatu tala noa. Ya, lela tala pese le vai fo nei taimi. Ya, lela se o whatalo whatu tatu paanga ia. Ya, ona talo leo tatu pese, whatalo whatu ia antile lima. Oi, sala. Ya, on sai mai. Ya, o tamama tu ia tau sangwhanga iyo. Malo whaftai le mafta mai, sunga whauruli pole iata.
Whaftai tele lava manuia le tai au, ia sunga fish, malo lava, manuia lava ngā luenga lo whenga iai, tino mā mea, manuia lava le tai au, li sati alisa, sunga saulanga, whaftai tele lava, wima atoa ai ono, manuia lava le tai au, pari sina, whaftai tele lava, sunga elia la uta, ia o fiti aso fitu, sunga Eli, Shane Eli, ia o whaalea o ngā kalolo, po whaalea o ngā kalolo, manuia lava le tai au, whaftai le mafta mai, ia sunga lata, talofa lava, manuia lava le tai au, Patua se lesa ia fata, whaftai tele lava, ia o le sunga palataiso, whaasono, ia manuia lava le tai au, o iso le fie le lafo le te mahalo palataiso. Fitu asa fitu, ia whaftai tele lava, iniwa whaalongo, manuia lava le tai au, sunga i o sua teo, whaftai tele lava, ia le la tāle tātu pese lea, ia, whaasolo il tātu poklame. All
La Sāmoa ma le sunga ya tuana i mati atiuni a vai lua ina o toi lua se fulu minute hana tā leo se fulu. Tasi o. I vai mai whamarua tu ka whai o isa whai no le microphone o whai tu te loko a mte mene no whai mai. Ala ta ule tata noa le na ti ule mani no mai le tu. O lo mie no le kato tais. Le to lo si le ta mai ia whamaro ma le se ma whale ia le kai ora mo housing New Zealand. Ia o no winga le ta ulea. E se furu masina ta wai New Zealand to. E ono su to le to na le se mai whale kai ora. Ono le su ia mano tu la fono. Ta sila le tu la fono se lo fifi e mano fo le ina ia ona avele I famo mo mai kai ora. Fito fiafi ma fita matale si fatta. Mo a mi le ta ulea ta tale fo li mai fale che Ula la I tamatala atali mai sila sila no ko. Fela na o tamatala. O le tali te fai mo fia tali. O le ma na patai ma lo ma le. Ai te tanguna mai la to ile afia mai o I ka to fai me. Ya. Taba mo na na su to su ma se da o yo su to la to la se mai fale ka ora ona ma mi le taulia. Ia e saole le ia o mo fo le fale ai le fai fale le fo. Le si fo mai na le o le mo tatu o tunu. Me si lava ta I la tu no fo fale mo tu. Ia mai lo le fale fo le tango ata ita fai o la ta me to tino. Lu la ta fo le. Ia te ule lei wa ita me la to ia si singa official fale. Ia lo atu ala e fo le mana ia te wina mana ia ta pena ina. Ia tu fa popo ia ma fia ia e foi le tu mai la no e no foi fale malo. Malo toa, luma matua I te ule lei. Wa ia malo sei volta ta valau. Malo sei fo mangue fa mulea. O ngai e ko mai le sounda o go fa mole. Il taimi ala nei. Il taimi ala nei ona e maua mai ai. O le maua ku ai pe e ka ia lua Sāmoa fa mole. Ia fa tai le long mai. O le ale wa le me vai ngale te fa lo le te mo me fa sa lo ma. YouTube. O yo YouTube. Ia wa le leila. Ia fa tai la vale. Manguia lava le aso. Ia tai. Tai. Comments mai pe mai so manatu idunga do mai vai ngana fa mole la. Me so ia ta to we lungo le Facebook, wa e sa YouTube, e sa Facebook, ia pole. Tasi ono te si mal tasi fa mo. Ya, mole. O le na mai nei tatu telefou e Savelina. O le ia inicio fale o loa na maua o lato fatauina le ava malo si I lato I la los furvalu tau sanga. Mo. Ya, pero e fa saltu la forno. Fa saltu la forno va ngana. Ya. Talofa valau. Talofa, malo sei fu. Ia malo la va sei fu lo sunga tu fu ma tasi malo la va fa malo sei tai. Tai. Ola o le fa lo le me uma. La wala na tfa long mai ai. O le YouTube ma le tio. O na le lei. Ia le me uma lava. Ia fa long ne try that's why wo we le tui le whole way o le fali. Mai au ne ile longa mai fo ile pe a fai na ile. Ia ala le tio ile potule a wala fo ile ma le sitting room le okay mai le TV. Oi sa. Ia fa tai lava. Ia lava la solução ma le office sai foi. Tai lava. Ia va tai ole foi e longo mai e nisi o tato tunu o lo mai moa mai la lo il motu saute o lo le lei ile ai se fa le tonu ia fa mai o tala iti lava ia ma lo fa voy a hacer un gran o le tasira de mai na so de man o sa e ole o lo fai se tala le lei di tata na e me lui e no lo to le foro ia mutafi o ta tas o kaso li ti fa wa man wa sa ta mama ai la il fesili la sa wai tu ya fa no fesili la tala o lo te fia ala la fa pe ala na nafi matala tu na nafi pe na o le pe na tu foi tu so le tali ya lo te va ya nafi so ma isi vai a so sta saka Tanga ora de la unito di lo tua. Na le tu tai tu di gara dai. Ya je mo mia.
I te wairing tu pua. Malor te pua. Malor te pua. Malor te malor te. Malor. Oi. Onai fai le foi ka vile ku skenya fa vile ku hallway. Li pokia fa ni le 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 ai ma ku ala ma telefoni e ko so mai ta si wo ko e ko. Ma to fa longo tu nei. Yeah. Oh. Wala te whanga mai le YouTube or Facebook? Te whanga tu le Facebook. Tu sala e whai ama le lei, to e eko, to e fo ia lea i le lei, whapena na. Kone mai ai se me te tauna. Le lei upa mai, ai wala li. Ia, whaftai, tene rawa le long mai. Ia, la tātou pese lea, ia ai... whawhonga i pēle tātou tau tuar si whonga lau mua Wellington ia tātou whai me fia Samoa, se yo pese mawhai o
Le au pepese le kukama ina ua toe iwa minuti na tale au le itu lai se fulu le poklame le ata le tai au ia le pese ia tufu malele ma lola ma faftai tele lava le tatu wa tunu ia le talanoa mai ma faasoa mai tulanga lo ia le tatu tautua le ni tai au moni tatonu na ua whaleleia le vaenga sa whaina i le whafonga mai ia mo le tue le faftai tele ni si o tala ia si mawhine le ai o ia le sa tu malosi al taimi o le COVID. Ia e tala noa mai te lope mai taua le teine leo te tala noa toi tas. Teine le lan piniki lau luleu. We tau mai ia. Pe tu manol teine na ilu mo le TV Fatanoi News. Ia le lau Fatanuina o le professor, associate professor. Ia o lona ingona Dr. Soisex Wireless, ia po once. Ia o leo Fatanuina le whamsinonga ngaluenga. O le telen tata no al me leo le o le ave le tangata whai ngaluenga le ngaluenga. Ia po le whalaptonga le ngalue i ave le whamsinonga ngaluenga. Ia ai tele na malo tangata whai ngaluenga. Ia lela i imal mata upu lea. O le ale na ave le tamaita i le universite au ki lani i whamsinonga ngaluenga. Ma fua mai ele le leina la tau pui ia i le taimile na whaonga ia i le COVID-19. Tu mai mo le TV mo tala no mai. E le ise ngaluenga tele na whai universite vai taimina lua lua. Ia. E matua upu ia, e matua lia ona le fia ia. Tangata ele tonu meo tui pui. Ia, mo. Matua le fia tangata na ile. Te atu le whaingo tui. Ia. Aia mai vanga le tala no mai. E feita le tangata lo minga e tele na sawa ina stene le upu matala. Ia. Le ala na mafua iloa na ia avel whamsinonga. Ia leo mai le whamsinonga ngaluenga. E lua se lau ma le lima afe le tau i tau na tongi le universite a au ki lani. Teine le? Teine foma i lea o ia o le. O professor lango po le associate professor. Le alai te le antatu tala no atu. Ai ea na mata upu le vao ngaluenga matangata whai ngaluenga. E il tu la fono e pui ai tu e lua. A o le ta ua la o le maua o wha maunga oe le tangata whai ngaluenga. Ia le tele tava ai i ngaluenga la tu te whangai na tangata whai ngaluenga tu tongi tu a maua la loa ova le whai ngaluenga le maua tongi. Le i pe whai ngaluenga me whapena. Na i ele marsi angal tu la fone pui ai oe le tangata whai ngaluenga ma tato uma. Ana ia. O le whamsinonga na ngā ngaluenga. Lea e awhi i mata upu whapena. O le e ta o le ERA, tu awa popo le ERA i alo na whauminga na o le Employment Relations Authority. Ta ofi mauna o latu ak ta lunga le kuko oso mai lunga ia le website le vaenga na ia na ifso ta ile iai ka i senga luenga o lo o whaia whapolonga tātou. Ia, o tele tangata umanuia mai lātou keisi vaenga whapea. Mo lātou tupe ia ua ia lātou vaenga whapena. Lai talo ta longa, ia tau lunga tu e tātou porkalame. O le ua lipotia mai nisi o tala. E siria ma le afe leo whai o tamalaka pi uni ma tamalaka pi liki. O lātou a vea nei ia whalaputonga i e lua laka pi uni ma laka pi liki. Ia e mafua mai ona o le lei o le vainga o lātou le wawhai nei o lātou ulu. O lisi o kalapu e a fia ia tamasata alo i au ia Peletania e a fia ile Engelani ma le ua Wales. Ia e pea ma le afe se lau tama. Ia o lea ua ave lātou. E la vea ma le tama leo Carl Heyman. Tama le usila prop le lei foi lele. Ia na foi la vea na ua ngalo foi mele mafau le a whaina leu. Ia o le tulanga na we te minei. Mea tonu ana le ua tato vai ta longa lakpi e maununga lola upue ia a le turia i whafo ia. Pena vo lakpi liki. Ona i pui la i mea whapea. Na. Ia tausia le talonga le ni taufia au kirani le vason tene. Tausia o taufi lo ma fai lo stula fono e uni toe. Ia te ula vai e matua le a e le ini vanga fo e pui ia tangata ta alo te tolu le po e foi le. Ia ava peo o au te talonga o te fai ai. Tau ana fai faptoa se polo e feito talonga lango el polo na to fangal polakpi. Ia. Wa ale ole foi. O la fangale polakpi e mo sa wale si. Ia sa. O polakpi le fa. Ia sa.
Ele I malo si tele le talia nei pio sunga ia whalonga tana manga o ari sa vea. Ona o le isi tu e te tauna vai o la whalongo I tale vanga le o le alufa foi nei tangata Pasifika I e taula mua la foi maua I tu peo lai. No winga. Ele te ua apane ni tangata ese I le larolangi wha mautur ta alonga lea mauela tau tupi. A mana I le o wha ma I te tangata Pasifika. Pau ale me ola oli ila ia wha mautur. Ia wha mautu le pui puinga o tangata. Sao. A vane ta longa fusua le emecha e le professor. E ia me o het kia kava yunu. Ia. Fail me afkat. No inga. Me foi na fera ulia. Tauna ia ini me o ni momi kavai. Tino. Ia. Tau ia fail me afkat. Fail me. Ia tu sala ia pefeto ai tino. Ala e mautinoa. Ia pui puia le tangata. Ona o leo vai atu. E ola le taalonga. Pe a o lango o taluai ona leo wafa ina nei. Ona ua maliu estama titi lea. Ia. Ia. O le pōlenga lao tangata Pasifika la vai. Nei wha mai te tangata Pasifika. Ai mau mea inis tangata lumanai. Ia, e sao fo. I reisi tu, a reisi tu. Ia o mai mau leola. Ia o wafa ina I whai. Ai e pio le tala mune mau fo mai. Ia wa o le stula fo le tau ona whai le taalonga lea pe a wha tau no ina na whai. Si e foi le. Ole mawalunga ole vaenga le tino e tanga na poe. Ah, foi la na sa le. E tau foi ona sa le me leo le foi le tuku e tau au. Ia e po e a i le opo. A wale tele o nai tangata ia wa afia. Foi le la vel tau au. Ia sa. Tau le tau au le ulu po au vai. Ia le opo le poe. E sa ole le na tato ne talonga le fai pele fusuanga. O le UFC. Ia ole ia I lau tali e te tali atu I o resi. Ia, na. Ia ta longa le po lau tali nga resi tali. Ta longa la lea. E fōringa mai. O lai e le lei sisio nai tu. A o lo le tu le le. O le le lava o ta penanga tui pui ta. Fai le tu la fono. Ia na winga ia. O la ori ia Pasifika I wa amatalia ta longa. Ia. Ia matua sa ili lei ia intofti sa ili ring fa fo mai. Ia. O le me pui pui ai tangata alo. Fai le tu la fono. Ia ona te mai do le stem o malu pui pui tangata awa pele o ta ua I mata ale mo wa se lua fitala I te ua o so mo los fala vai ia e te ua lu fale so la ave ta le fal mai ala mai la lua fela la tau fe u la fo mai ta linga ua ala la lua fe la lua fe sa o le ole o fa ali le uno pie ni usila o saini nei se la tau fea ngai ngā male tasi o company insurance ta o le Gallagher ia po le Gallagher insurance ia o le tupe le wala tu tongia ia o mai e whalau loa la ni usila le company insure lea e tu uaile la tau local ia po le whailonga o le company lea e lunga o mo pito I lumo vai o la to fai ta alo mo fai koleni e mana tua le fai lo fai luna kapia ni usila o le Toyota le wala to mo fo ile luna kapia ni usila o le alu le ngor ko Toyota I luma o le Chelsea o le au ia o I foi la le wota to lo ai o le company funga le lena lango la kapia ni usila le na fai la to fai nga fai u famsino e luas furtasi miliona ta la le lango company na ya ni usila le Ineos company Peltania mele le mo o fala tonga fo I tau fao e company usa e tau fao company o me mela to tupe na lo plex e fala ulo ia vai le lu furtasi miliona le na tongi le o nanga le lo plex ia o tele lope o va tu malu furtasi miliona ia le tupe al Toyota le woto mai e manta vale feo ia tama matena lo plex al black fur ia le wa mautu mai ia semi final fa ingol vai aso ia o ta ole ta alo ile Reds ma le Crusaders ia ole afia ole Stonai ia le ta alo ile Blues ma le Chiefs ia ole po ole Stonai ia le ta alo ile ta ole Hurricanes ma le au ole Brumbies o Australia ia mon e tolu au e sao lunga wa tolu ta longa ia ma le au tasi ele leia ai ia a pela e fai ina Hurricanes ai leia ai Hurricanes ia e alu lunga fa tsainga va pe tolu sfulu ai Hurricanes e fai ina ia e fai ina ia le Blues ia le sfulu e fai ina ia le our Crusaders ia sfulu ai sfulu ia na lai tele ai le
Se tanga ta mai ni au se fa. Le la semi-final se vai se fo. Eo uma au New Zealand ia o le Hurricanes, o le Chiefs, o le Crusaders. E ulunga. Eo uma au na tolu ulunga. Ia, o le aula le la fai ina maulunga na score, o le Blues, lo ringa e ta alo uma au New Zealand. E se la lo manatu. Ia la lo manatu. O au fa ia la semi-final vai se fo. O le Chiefs, Crusaders, Hurricanes, ma le Brumbies. E ui alan fai ina le Brumbies, ai maulunga na score. Maulunga na score. Oh, ia. O le Hurricane, o le Blues. Ma le Reds. E mamau al fai ina le Blues, le tai au. Ma lo si la le Chiefs. Ma lo si. Ja, ma lo. Esse il mana io lo passo. E fie mo e la. E o mal programma. E al gato au tu la nei tu sanga ia malu lo sa for lau langi ma. Ia fa penal for lau nei tai au. O le wala e puluti e le si sa o le si. O fai o le tala le ia tia e loto le tangata. Ia fai voi no ta fa peatasi. Ma nei o lo la e. Ia. Ia vai o fa longo te lo loto. Tua fia. Ana ia. Ia loto le mle stala tua. Ma vil vai. I leo te lenga la tu fue fa umalta po kala. I leo te lenga o le manu lauti o le nei vai aso. O le ase o te lenga i la ueva ai le manu lauti le. O le ase tau unga, o le ase unga. Sa oe ia la vatula la. Ia se mai la oe se tau mo le winga la. O le te lenga ma le nganga o le manu lauti le. Ia manuia ia se fainga malanga. Ia uni isfali tonu ia manuia ia tau no mal manuia se fai nga malanga ia il vai ngole anga ia e mana tu foi tala vole ta tu no o malanga fai anga ale ia line no winga o le e lua la vai te vai ina ia le peona e tau fa tata mele fusi ia o le leita penna o se fai nga malanga o le manuia forna e vai se fai nga malanga o le vale le ngalo tus follow ia le na tupu. Ia, pena la verta, e fa pelo le talatina. Me la fa tu ya, oi. Ia. Le va fa ya tu ta pena la wato mai lu tus fola. E le ta pena le lo nga ta pena le malang. Ia. E ta tu vai nei matu indato matu te mine. A fa pelo le iva le va. E ta le limma va vea o le van sa. Ale nga tu pulanga fo le tato. A fa yo le iva le va. Tu fa ala mo le fitu. Sa Swinga na matua matatou. Lo winga ta matua foi. O te talitonu ata te o foi mele. O mele la ta pena. O listanga ta malanga fa peo uni malanga ta pena malana ato ya January. Ia. Fa putu ya yo o ya so ya le vana mana ulio na ofum sa. Mo malanga ta pena. Sa o le. Le se me fa le to. E manuia foi la na fa nga malanga. Ia. Pe fo lo fa nga malanga na malanga to ta si mai ya uni. O ya na lua malanga mai ya Januari Februari ia e malanga to tasi mai ya mati ia le tele na isaula tale ole me pevela temne le malanga to tasi wa te lo fie wo malanga to lua ia le spell swing na te malanga to tasi lo le ina isasi ale selfa mo ngol ofu wa mai alta to pokalame ia le la tatu pesi le la pasta winga tu mena ta ual malanga to lua malanga to tasi ma la ia fi aule wa mo mai tu fu ta ual malanga to lua wa te malanga to tasi la ngai tele me ngalo ma la ia le malanga to lua fa pe fo na te malanga to tasi tam fa yesu ese se te malanga to lua el fa manatu danga tala na so so ni te ole lo se mea ya ai malo a mo la tata to pes ya ase I fatalo fa muli atu tatu pa anga yo mafuta mai ya ona talo le tatu pes ya proclame le sta pena mai ya la lang ya sonere fi ngala wano le fa funga vasante nei fa talo fa tu sunga ese moe malo fa tele lava le mafta mai amelia fa moana Teresa ene manuia lava le nei tayo sunga Vitaliano pula ya ole sunga Paltaiso fa tele lava ya manuia le tayo sunga Saulanga manuia lava le tayo fa tele mafta mai
Fuyalo Brown whaftai tere lava ia leu se tofilau ese manuia lava le tai au whaftai tofilau ia o sunga solo malanga o ma whaftai tere lava le mafta mai ia poe fatu manuia lava le tai au ia leu se sio nga whavela Mauto, ia le fatu, ia ole sunga, ia hoirisi lea, Pua Maris, whaftai tere lava o Louis Andrews, ia o tina, ia Rachel Sifa, ia leo fatu Maureen Tufue, ia Ameria Famoana, ia o hoirisi lea, Fanueli, Akenese, Fanueli, manuia lava le tau, ia le sunga pale, tu aso, pale, manuia lava le tau, pale, ia ole sunga, ia Fatalainga, ia le vao, Tolei, Matapula, Yulio, manuia lava le tai au whaftai tere lava le mafta mai ia la talo le pese lea ia ana so lea manu nai poklame ia o lo tupena mai So la la
Ia o te fia lau fo'i e toi whatalau wha ma wha whailo i atu i le mamanu lau wha whonga i le nei tū la. Wha ma lo lava le langi ma le soi fua mnuia i lo tau mamanu uma. Ai wha aftaia le lofa ma le anga le lei o le te paau i le langi. Ia le o tātou tu e maua mai le nei fo'i whailo inga i lungo le ea e awala i le tātou Paul Kalame le nei so na wha au poponga fau o le lalolangi o aso nei. Ia o le Paul Kalame pia o na silofia ma tau te tau mawhai e whaasoa atuai. Ia ma wha loa atu nisi o mea tupu i lea i tū ma lea vaenga o le kelope ma le lalolangi wau tau soifua mo tātou no whai. O le whamoe au tū ina ia whapea o na longo pui ali i ai ma no silofia le mamanu o lau whafonga ia nisi o mea tupu a sili o na tāua. Ia whapea fui una mau ai se au ngā o le Paul Kalame fiso soani ma whaafia ai. Ia ma mau ai fui sina ata i nisi o taimi tau whaangalo ai le mau whaafila vei o lo tātou whengai ai i lo tātou soifuanga i aso whaiso. Ia au le i tu inatu le nei whaapoponga o le Paul Kalame o tu whaatasia mo le nei vai aso. Mo hoi o na whailo atu ma le nganga fia. Ia o le sunga ia tasi tu i tolomaa lea o lo o soani mai foi, ia wa ia le tu inatu o le tātou whaasere launga i le nei vaenga o le aso. Ia mai fifia lau foi e toi whaatala whātu i lau sunga tasi, ma lo lava le soifua mnuia. Whaatala whātu i lau fionga lau alo, ma lo foi le soifua lau ni lei, tai foi o lo, mo pia lau malosi. Ia wan whaawino le tātou poklame le leva yaso, ia manuia le poklame. Ia, ma lo lava whaawitai. Se aso mātango fie, ia le nei as forele mai tau atu i whawhotasi, ia mātango fie ale susuru o le lai uia in tātou wanga i atu i tau mānulu, ia aoso ane ale lama mā neia whapea, ia pia e leise me o tūpu, ia ai soia ia. O le tātou tala mua e le nei whaapoponga o le Paul Kalame, ia au te manatu, o le o toe pō mala e le tāpua inga lo tātou o tunu, i tūlanga ia uāri ni mai i mata upu tau i upu whai o mālo ia ma le suinga tele ua iai le whainga māloa Sāmoa e pei o na tātou moli mawina i le aso lua na tenei ia le taununga o le paia inga lona limas futasi o le palimene o le tātou o tunu i na ua te ena ai le maota le whaitawina ma le whaofi nātu o le tala wha te tau au tū o le tupe ale whainga mālo. E pei o na sau noa manino ai le aso le tamaita i pālemia le fionga le sa whapito i a fia mena omi mata awha. O le lasanga ua o iai, o le whaai unga ua furisia i ai fina ngalo o le maota po o le pālemene o le tunuu i o na sui filifilia. Ea mai o lo tāla whea ngai lava mai e inga o le tūla whono whaamai o le mano o Sāmoa. Mai pei o na silofia, o le furusia o hoi pule o le palemene e te te i le tala au tū o le tūpe sa mana o le whainga malo e whaofi mo le tala noina. O le mafuanga lea o le pau o le whainga malo fia me Naomi Mataafa, Malana Kapeneta, i le tae ao o le aso lua sifuru fitu leo me, lua afe lua sifuru lima. La lea ua wha amawina ai le nei aso, le aso lua sifuru fitu o me, lua afe lua sifuru lima. I tala wha mau o le tala wha asolopito o whainga malo o le tātu o tunuu. O le aso na le talia ai le tala o le tupe, ma pa u ai le whainga malo o Sāmoa. O le whātua whaalua lea o na tupu o se mea whaapenei. O le te ena, o le tala, o le tupe, ma pa u ai ma le whainga malo o le tunuu. Taru mai le ono se fultonu tu sanga, o le tūto tasi o le malo o Sāmoa. E pea o na silofia, o le tau sanga e awhi iwa se lau walu lua, lea na tupu ai mua le neifa ale tonu, i upu whai o si o tātou o tunuu. Le tau sanga le na tolu ai pāle mia o Sāmoa. E ui ina sa ve si ai o fina ngalo le tunuu i lea vai taimi,
ona o ana whainga mālo. Ai sa taunua i le file mu ma le toa ma lie me uma. Ona o aia inga o le whaavai o le mālo Sāmoa e pei ona iai. Sa auta ua i le nei vai aso, aia inga o le whaavai o le tunuu, pe a tula i mai se mea whaapea i le tonu o lona pāle mene. E iai, ia le matafa ioi, ma tiu te whai o le ao ma manu o le mālo Sāmoa, e tu sai o lona whaavai. Mai o le mea tonu maa lea sa whaia i le tausanga, afe iwa se lau walu lua. O le whaia lea o le whaaiunga le ao malu. Ina ua wha le ao ngā ina le wha misnonga, le filifilinga i le whainga pālota. O le sa tu i le foe i le tofi pāle mia o le tunu o le fionga i le alo li i awa ai kolone. Peitai, peia o na silo fia. O le whainga malo na tofi e le ao maru o le malo, ia mali e toa tanu maa fili le lua. E sui tūlanga atu ina ua pa u ia le whainga malo le fionga wa ai, ona o le whaai unga le wha misnonga. Lea sa ta ita ia e tupuola po o le fionga ia tupua tamasese e fi, lea na te ena e le italia e le maota po o le pāle mene, le lātou tala wha te tau au tu o le tupe, sa tau wha aofi e le fionga li ma le manu sasa te vita, o le sa umia le tofi min stau tupe, i le nā whainga mā lole tu mau. E peila o na mai tau mai, o lea ua wha alua ina nei la so luas furufitu o me, lua afe, lua lima, o na le talia e le pāle mene o Sāmoa, ia le tala wha te tau au tu o le tupe, a se whainga mā loa le tunuu. Ia, mai ua ave ai le fionga lau timu ia ua le se va ai, ma min stau tupe lona lua, ua te ena e le pāle mene, ia lana tala o le tupe. Ai pei ono sila iai i le saunoanga, are te wai tai pāle mia, le fionga ia fia me Naomi, ina ua te ena le tala o le tupe i le tai au le so lua na te nei. Lena ia ta uai, o le fina ngalo furisia o le pāle mene, ua ia te lia le lei, whapenai fo i mana na kāpeneta. Mai o le aia whautua i nai le au mamaru o le mālo, e tusa ai o le whaavae, ina ia whaata ape le pāle mene, ai tā pena se whainga pālota whaana tinati, e tusa ai o aia inga o le tūla whono whaamai. Ea mai pei o na mai tau atu iai, o le aso lava na so ai, le aso lulu lea luas fulvaru me, la lea na tu ina mai ia alo ia, ma le whaasila silanga whalawa i tele, ma le polo inga mai le au mamaru o le mālo. Le tuia ana, le fionga tui ma le li whano, wa le toa suala vile lua. E whailo mai ai, le uia o ia tu langa uma, e na ua mai au na wheilo ai o ia, ma le tamai ta i pāle mia. Mai ua whapena ai o na wha wau, le tau singa o le whainga māloa Sāmoa i se whainga le tu mau, e pei o na aia iai le whaavae, ele te maita i pāle mia malana kāpeneta. Se i o i le aso, e tau o fiai le paia inga fau o le pāle mene, pe a uma ia le whainga pālota o lo loma nei. Ua whailo mai fo i lana fionga i le au maru o le mālo, e whapea, o le aso lua, le aso tolu o Juni, o le aalo ia i loa, o na whaata apeina ia le paia inga le nei lo na limas futasi o le pāle mene o le tunuu. O le winga moni o le lasanga, o le aso lua, le aso tolu o Juni, o le aso loia i loa ma whaamuta aloa ia tofinga o whaipule uma, o le paia inga limas futasi o le pāle mene. Ai se i vanga na aila le tamaita i pāle mia, ma lana kāpeneta, ia o le a wha wau o la tau tofinga i le tūlanga wha tausi mea. E tā ria ai, ia le mai au le whainga pālota wha anatinati, e fili ai whaipule mo leisi paia inga fau o le pāle mene o le tunuu.
E po se isi wha upunga whaingo fie. E uma lea so lua a sau, lea so tolu lea o Iuni, lua o lua lima. Wale o toi ai se pāle mene o Sāmoa. O lea fo ia so, e wha amuta alo i ai, ma le nofo inga le paia inga le nei lona limas fultasi o le pāle mene o le tunuu. Se ia vangana, ia le pūlenga wha awau o le pāle mia manana kāpeneta, i le tausinga o le tunuu malona mā lo. A o sa auni ai ma tā pena, mo whainga filifilinga i le pālota whaanatinati, i se aso mo se taimi o le a whaai lo mai. Ai pei ona mai o io i le whaavae, e le tau ona whaatino i a sea whainga pālota whaanatinati, i le tonu o le iwa se furuaso, po o le tolu masina, mai le aso le ana whaata ape ina ialo ia le palemene, e pei ona whailo mai nei, o lea o tu atu i le aso lua o le vai aso fau le aso tolu o le masina o Iuni. Ea, ma e tofu anta tau ma manatu malangona i nei mea e pei ona tula i mai si o tātu o tunu. Ai mo au lava ia ma le vai vainga o le tātu polo kalame. O le pau ai o le whainga māloa le fionga i le sao apito ia fia me Naomi ma ta awha. O se taunu unga whaano noa mō Sāmoa. Taruai, ona o le urua i pāle mia ta mai ta i leo si o tātu o tunu i lona tala whaasolo pito. O le nei, ua ono se fultolu du sanga, talu ona maua lona mālo tūto tasi. Ia mai le tau mateina e pea ona silufia e tele to mai maanga waa o le tamaita i pāle mia. E pei ona atangia i le whaatinoina ona tiute i le wāwhenga iai o Sāmoa, mā tunu i whāfo. Ai mai se fo i o mata upo e patino, i le sao ma le ati nae o le itu pā o ti nā mata mā i tai o Sāmoa ma le Pasifika. E pei ona moli mawina e nisi o au mai tau laulu o mea tau fisota inga, wha ale wā o mā lo. Ai pei ona o tā ua, e tofu a tātou malangona mamanatu i le nei ma tā opu tā ua. E lea ia se whaiwa e asa mo le mau e pei a o ia opu moni o le tātou o tunu. Ai amanatu i le taimi a o le itula i mai i le swing o le whainga mā loa Sāmoa. Ina ua ofi mai le whainga mā loa le fast i lalo le taita inga le fionga ia fia me. Sa to tele tangata na ala langa ua te tau o na sui le whainga mā loa sa iaia le HRPP. E pei o le si uleo a lea sa langona i le nawai taimi, e whapea ua umi na ua, i le taimi o tau ave le HRPP le whainga mā loa Sāmoa, mai ua te tau o na sui le mā loa. Ea mao ia atalo talonga pe ia ona silofia na tau nuu ina ua umane le palo te tele taruai ma feu umia inga sa alia di mai i le vaenga wha upwhai o malo. La lea na tūlai mo iai le fionga ia fia me Naomi ma le patia le wha tua i le tua Sāmoa ua tasi po o le fast e pe ona sawai i le lato pūlenga malo i le wha tau sanga ua tua na i atu nei. Peitai, o lea to e tasi le tausanga o loo te toi o le nofo inga, ma le paia inga le nei le palemene, a o lea o le awha amuta. Ia ai o isi vaenga na so o mo iai, ia e peia o na silofia, e moni ai le upu wha a peretania fo le nei its history, walau silofia uma ele mamanu ala ufa fonga ia le tulanga o fe ese inga sa tula i mai le tonu o le fa le tui le patia le fast se ia o nei ina malepe mai ua lua ai tu ma taunu wai i le taunu unga e pei o na tātou iai le teimi nei. E le tau mateina le tele o di tustu singa o la au tātou fai tau iai, mai le au mai tau laulu ma ta aupu tau upu whai o malo, e tu sai o le taita inga le fionga i le saa whaapito ia fia me Naomi ma ta awha, ma le whai ngā malo o le fast. Ai o le mea ua mauti noa, ua wha mawina le suafa o le fionga fia me Naomi,
o le urua i te maitai ua tula i mai le tofi pale mia o Sāmoa. Ai na pa ula na whainga malo o na ua vā le whongaa ma ua vesia le loto i whale o le vaenga wha apu whai o le fast i le ese ai o manatu malangona o hoi pule o le pātia o le fast ma i wai ina o lato lafua ina le te maitai pale mia i le au o le vasaloloa o mea tau upuwhai o malo. Ai tatu talo sia ia taunu umale manuia, fuanga uma i le ano atu ai o le tatu o tunu mo lana whainga filifilinga whaana tinati. A taunu se taimi le tamai, o le a wha ilo mo iai le aso tonu ma le taimi, e wha taunu ina ai lea wha moe taua i whainga filifilinga asi o tatu o tunu. Ia ai se i wawai foie nei vaenga o le tatu polo kalame, ia ona toi so o tuaila lea pe a taliu mai, ai usi pea le wha fonga. I le toe so ina tu la o le tātou polo kalame. E la fuai ma wha atua na i le pātia le fast, ai maise ai le pāle mene o Sāmoa, i le urua i tamaitai ua umia le tofi pāle mia o Sāmoa. E pei o tūlanga ua tūlai mai i lo tātou o tunu i le nei vai aso. Ai e maita watu i Ausitalia. O lea ua fili ai se tamaitai talavou, e nā o le luas futasi tau sanga, e avea masui foi pule o le senate o lea atu nu tele. O le swafo le nei tamaitai talavou o Charlotte Walker, ua whaamataleina mai e whapea. O ia le tangata o pito i le ititi, ua filifilia i le tonu o le senate o Ausitalia i lona tala whaasolo pito. O Stasio no foa i le tonu o le senate, mai Stasio stete i saute o Australia. Lea o tūla i mai ai le neita mai ta i talavou, i le tonu unga o le whainga pālo te tele lata mai nei a Australia. Ia mai o se whai unga sa le i mawhau wina i Stasi e ono tūla i mai. O li poti ua whaali ai o le upu moni lava, e to tele tangata e le i manatu, e ono manu lo le neita mai ta i talavou, e pei ona iai i le teiwi nei. O le mawhine le nei, o lo a fia suafa i a Charlotte Walker, o se tasi e ngalue se tasi o Juni tele a tangata whainga ruenga o Ausitalia. Ai o le ua manu lo ia, i lona tolu o na fua i le tonu o le senate, mo le pati po le vaenga wha upu whai le Labour, mai le stete i saute o Australia po o South Australia. O le tūlanga e tari tonu ngata ai le manu lo le nei talavou i le tofi whai pule o le senate. Ona o le whainga masani e whaafoe ai pālota a le nei e tunuu. E se a ona lo se sui lona tolu o se pāti i se pālota. Pe a whai e whaatūlanga sui au pito i lango langoina i le au pālota. Ia po le mele te ua o le preferential voting. Ai ui ina e au pito maua lalo la whai o pālota na maua i le nei mawhine. Ai o le vai aso nei, lea na wha amao nia mai ai e le komisio whai ngā pālota. Ua whapeo na manu lo o ia i le pālota a Australia i saute. Ma ua beai o ia ma Stasi o sui e to ono
o le senate mai lea se tete o South Australia. O laso mua lao iulai e amata alua iai le tofinga foi pule o le senate o le neita mai ta i te lavau Charlotte Walker mai o le umi e ono te usanga e ngalue ai o ia o se foi pule o le senate. O le tatongi amata o le foi pule o le senate Australia e lua se lauma le 5 afe tā la i le tausanga. I se talanoanga le neita mai ta i ma le utu stala sa ia whaafetai ai ia le au palota ma le whaatuatuanga ua ia maua e awala i lona filifilia e ve ai masui o le senate po le Senate Australia mo leisi ono tausanga o lumanai nei. O lana whaatuanga mo isi tamaita i talavou uma o lona atunuu o loo fia ulu fale atu i le parlemene ina ia tau mawhai pēa ma whamalo si a wae te tau lava ono mawhai una maua fo ini o la tau awanoa pe a whai e onu sai ma tau mawhai i le lumanai. A o le itula i mai e le tamaita i le nei o Walker o se sui o le senate. O le sui au pito na ititi sa iai mua o le senate au Italia. O le li e ngoa ia Jordan Steele JUN o le pati e le vaenga o le Greens. Le sa filifilia le palota o le tausanga lua afe se fulfitu mai le stete o Australia C4 o Western Australia i le taimi na o le luas fultolu tausanga o lona soifua. Ai o le whaipule au pito i la ititi lama o le parlemene o Australia e pei o na whaamaumawina. O le li e ngoa ia Wyatt Roy, le sa filifilia o se whaipule o le maoto sui po le House of Representatives i le tausanga i lua afe se fulu, ai whaatoa lua se fulu tausanga o lona soifua. E pei o na silafia o le parlemene o Australia, e le pei o tātou i New Zealand o Australia e lua o na maota o le senate po le maota maurunga, ia mo le maota sui, ia pe o le House of Representatives, o le umi o le term o le senate e ono tausanga ai o le maota sui e na o le toru tausanga le umi o la tau no fua inga. Le pei la o tātou i New Zealand tasi ale maota e leisesi maota i lungatu. Sa whailo mai e le i Parlimia Australia ia Anthony Albanese e iai lona taofi e o i le taimi e fono ai le parlemene i lana fontanga mua i le asoluas fulua o le masina o iulai. Ua o atu i le 5.5% o sui o le senate a e whape ai ma le maota mawalano po le House of Representatives ua maua e whaipule o le pati ma le vaenga wha upufai a le Labour. E masania ai whai ngā pālota te tele a Australia o na le toi maua e se pati e tū i le whai ngā mālo ia nisi o na fōa na lātou umia mua. Ae, o le whai ngā mālo le li pālimia ia Albanese e le aia ma se na fōa e tāsi na pa o le pati e le Labour i le pālota lea na se i mawai atu nei. O se ulua i whai ngā mālo lea talu mai le tausanga tasi iwa ono e le ipa ia so lātou na fōsi tāsi i lona lua o ana nofo inga so. O lo iai le manatu e o atu i le iwas fulfā le au whainga o na fōa o le mauto sui o le a maua le Labour mai le au whainga i se lau 5 o na fōa o le parlemene a toa. O se sitanga maua e lea pe a fua i le au whainga e fitu se fulu valu o na fōa ia sao lātou umia i te tonu o le parlemene na mawai atu nei o le tunuu. Sa whaadia mai fo i le li parlemia ia Albanese e ono o atu i le 5.5% o whaipule uma o le Labour i te tonu o le senate a e whape ai ma le maoto sui o sui ta mai tai. O se tukulanga tā ua lea ma le lelei e atangi ai ia le sao tā ua o le tupā o ti nā ma ta mai tai i ma tā upu wha upu whai o malo o Ausitaria ma ona tangata. Ia ai usi pēr le wha whonga.
E leisi la vaenga o le tātou tala. Sa o tawane le nei vai aso i se tustusinga e winga ia tunu o le lalolangi e au pito i to tele ai le a whainga o tina matamai tai nai lo le tu pā o lii i lo lātou whaita wā whai. O se tūlanga sa whainga tāo na tali tunuina o na whapea fwoi e le aise me whapea o tūlai mai i lo tātou lalolangi i nei o na pō. Ai atonu e le lei fwoi ia o na tātou whaso i ai mo le sila fia o le mamaru o le au whafonga. O le whaupunga lo ia o lo tuina mai o i tustusinga nei e le tele ni atu nuu e to tele atu waiti nā matamai tai nai loa li. Ai e mauti noa e iai atu nuu e mawarunga atu la whaitau a whai o tina matamai tai ia nai loa le tūpā o li. Sa whamawhaina mai e whapea e iai mafuanga ese o le adia di mai o ia tūlanga. O ia, nisi o ia mafuanga e pei e au fiai me o fe ese inga. Ia pei o ni taua e a fiai ia vāo tunuu, leisia tunuu, maisia tunuu. Ailenga te lea, e au fiai fwoi le fua o le umi e soi fuai se tangata. Ia pe o le vaenga le ta uele ngana peritania o le meo le life expectancy rate. E lenga te le nā, e whapea fwoi o nā fia i ia mafuanga ia le vaenga o tangata whe malangai po o immigration i le vā o le tasi atu nuu, maisi atu nuu. Ia mawhaina i le tūlanga pāleni o le kenera mo le fua o tangata e whāna nau mai. Ai o le mea sili o na matautia ia wha mau maunga o na lea ua mai tau wina. O tunu umalava e to tele atu ia tina matamai tai na i lo le vasenga o lii po o tama ia matamalo loa. O tunu ia e le lio po o le tūlangi o Europa i sai, Eastern Europe. Ia sea ona tātou maua iai, ia ni whaamtalanga mai lea vaenga o le kelope ona o le mamao, ia mai tele ia tu nuu fo nei e lano o whainga mapulenga whaako nisi. Ai o le lisi ua tu whaatasia o tu nuu e se fulu o le langi o loo pito to tele ai le whaita wā whai o tamai tai nai loa lii. A tonu e ono le tali tonuina le to tele. Ia matulai mai ai ma le fesili pe whamatai le o haafi ai ma lo tātou o tunu. Ai i whamau maunga whaai tū langi, regional, e atangi ai ni whainu mela e mao whai. Peila o le tausanga e lua awhe luas futasi, sa whamauina ai e le uni o malo Europa, po o le European Union, ia lau whainga whapea e 5% na mau lunga ai lau whai o tina matamai tai nai loa lii, o atunu umalava o loo avea masui a wai o la lea whaalapotonga ma lea mafutanga tele o malo. I atunu o Awhelika ia ta ua o le Sub-Saharan Africa, o le fua o pepe fau e whananau mai i lea vaenga o le lalolangi. I le vao le selauma le 5, a ngai i le selauma le 7 la whai o pepe tama, i le selau o pepe fau o teine. Ai nā o le 5 la whai o tunu i le vaenga o le kelope, siri atu i se tūlanga le ititi le mawalunga o la whainga o tamai tai nai lo le tūpā o li. O tunu la o Awhelika iai i le vaenga, le siri ai la whainga o tinama tamai tai nai lo li e awhi ai le tunu e ngoa o Mozambique, o Angola, Namibia, Lesotho, ia malea tunu e ngoa o Eswatini. Pei tai ane, ona o le laititi o le esenga, e le whapea e matua maulunga ia se tūlanga o iai, ia le si tia po le siri atu la whai o tina
nei loa li I ia tunu e le o mawhai o nā whia I la tau ia I le lisi o tunu o se fulu o le langi e to tele atuai tina amata mai tai nei lo le itu pa o li. Ai I le itu langi o Asia le vaenga o le ke lope e au pito I maurunga I la wha inga o li I lo la tau whaita wā whai nei lo le isi po o isi lava vaenga o le lololangi o le fua evelesi o le ese ngai la wha inga o li imta mai tai I lea I tu langi o le ke lope e tu sa le se lau mo le iwali I le se lau o ta mai tai le tu langi lea o Asia po Asia ai I Amerika I matu North America e tu langa le lei e le so ona fesuisu ia ina wa ia la le tu langa e oi ina mai ta wina se si tanga le titi e o tesi o tolu pasene sa ia le te usanga e lua fe ru fultasi le sa mauru ngai le pasene I la fa inga o pepe fauta mai ta I sa soi fua mai ai I le vaenga o le langi ai I Amerika Latina Latin America po o tenu ia e Amerika I sau te e maurunga le titi la fa inga o tina ta mai tai nei loa li I le fua e lima se fulu te si fa fitu pasene. O lo tato I tu langi le nei Pasifika e le ta ulu tele o le Oceania o lo tu mau na maurunga le titi ai la fa inga o li nei lo la fa inga o ta mai tai o le fua o lo iai pe ona faalia e lima se fulu tesi ma le tasi pasene e ui ina iai tu nuu o lo si tia la iti ai le hau fa inga o ta mai tai nei lo le tu pa o li ai o sa sae tu tonu po o le Middle East e mawuru ngā tu ai la fa inga o li nei lo ta mai tai pe tai e manatu le au sue e mafua lea ona e to tele ali mai isi atu nui fafo o lo o malanga atu e whai ngā ruenga ai I lea vaenga o le lorolangi le Middle East ai mai sea o atu nui e ta ua o Gulf States pe o na silufia te lea o atu nui nei o atu nui ma uloa o no le suahau ia ma o lo tele ai ngā ruenga o lo o anga i atu ia isi tangata e ngā lulue ai ai o le lisi o te nua se fulu e pei ona o ta uomo mua o lo o numele se fulu ia le atu nuu Europa e ingoa o Serbia e oe o lona se fulu le o te nuu e mauru ngātu le fua o te maitai le awha inga o te maitai nai lo li tu pawali I o le atu nuu le o Serbia o le tūlanga fo'i o lo o maua I wha maunga e lima sfurulua tesi lima tasi pasene ia le tūlanga e umi ai le soifua o te maitai nai loa li o la lea atu no. O le tūlanga iwa o lo tūla I mai ia le atu nuu o Tonga I le Pasifika I oe lono winga o Tonga e lono iwa I le lalolangi I le fua o le to tele o le tu pao tina mata mai tai nei lo le tu pao li o le senga o lo iai po le fua o lo iai e lima sfurulua te si lima iwa pasene o le awha inga po le whaitawa wha I Tonga o tina mata mai tai ia lo inga to tele tina mateine ia nei lo le tu pa o li I tonu o le tunu o Tonga o le tunu e so aduai, o le tunu e ngoa o Lithuania, e o le limas furulua te si valu lima pasene, o le whaitawa whai o le nei fo I tunu I Europa, o ta mai tai. E mai o se tūlanga pei o na ta ua mumua, I o le tele o tunu nei, o loo ina I Europa I se sae, tūla I mai la le tunu na o Lithuania I le tūlanga valu. O lona fitu I le lisi, o le atunu fo I le nei, sa I lala fo I o pulenga Lucia I aso o mamae, e ngo I a Belarus. E o e limas futolu te si wha pasene,
ia la fa inga o te mai tai pe a fa tusa I pasene o le tu pa o li I la lea fo I tu no o le numela ono I le lisi e pe o fa mawongo o lo tātou talanoi nei o le tu no o Georgia o le fua o lo o iai la lea fo I tu no I Europa e limas fultolu te si fa pasene ia le faitawa fa I o tina matama tai fa tusa I le tu pa o li O le numela 5, o lo tula I mai ai, ia le tunu u le o lo o whetawa I marusia le taimi nei o Ukraine. E o e tūranga 5 Ukraine, I le tūlanga po le whaasalonga o tunu o le laulangi e maurunga atu le a whai o tina matama tai nei lo le tūpā o lii. O le tūlanga whā, ia o lo tula I mai ai le tunu u tele o Rusia. O le numera whāna I le tātou lisi I le tūlanga o le awha inga o tina matamai tai e maurunga atu nei lo le tūpā o lii. O le tūlanga tolu, le tūlanga mai ai le tunu o Armenia. Armenia e limas fultolu te siono tasi pasene le whaitaua whai o tina matamai tai whaatusa I le tūpā o lii. O le numera 2, la le tu le mai ai le tunu e ngoa o Latvia e o stasi fo ile nei o tunu I po vaenga o le maro tele le sa ia o Rusia le Soviet Union a o le Imalepe ia e ngoa o tuto tasi e ngoa ia Latvia e la le tu le mai le tu lua o la fa inga po le faita o fa ai o tina o tama ita o la le tunu e limos furu tolu te siono valu pasene o lona whaitau a whai a toa. Ia ai numera tasi ai la, ia le sia tunu Europa lea e ngoa o Moldova. O la tau la le numera tasi mai o le fua o lo iai, ia le maulunga o le whaitau a whai o tinamata mai tai I Moldova e limas fultolu tesi iwa valu pasene o le la tau whaitau a whai a toa. Ia pei o le tūlanga le nā o le tātou lisi, ia ma le tūlanga o tu nuu e au pito to tele ai, le tu pā o te maitai nei loa lii, la le filo ai le tu nuu o tonga mai le tātou I tūlangi I le Pasifika. A tono tasi ona o le tātou teimi, o le maita watu, o le so ngafua mua, o le aso malo loa tātou, ia po I le aso fo I nei whailonga ina, o le aso soifua sa taungo o le aso soifua o le tuputa maitai po o le Queen's birthday ia a le o sui mai nei talu ana tula I mai sa le sa le tolu o le o sui o le aso soifua o le tupu o le King's birthday la la songofua ia mai o se aso malo lo I New Zealand nei e wi ele o le aso whana utonu lea o sa lesa le tolu ia ai ona ua uma ona pasi o le tula fono o tātou I New Zealand le palemene whai ngata lao na toi fesuia ia mafuafuanga whaata tia e mafua ai ona tūmau pēr I le taimi le nei o le asa mafua mua lava o Iuni ia e maro lo ai whaalau I tele tātou I New Zealand ia e wha manuai la sa whanau o le tupu le ua I nei o sa lesa ia ai mo tātou ai ia, se aso malo lo lei foi ia mo le au ngā rue. Ia ai tātou por kalame nā dasi ua mwhai on tu wha si foi ia ua le nei vai aso ia ma le wha apuponga o le lalolangi o aso nei. Malo whaftai tili lau fionga la wano. Ia, ma le fu le tātou por kalame le wha longolongo me le wha fonga le tātou o tinu. E pa wasin vaenga o tito e fia o iai la wano lau folasanga le amatanga le tātou por kalame. Ia le tūlanga le whainga malo Sāmoa le teimi nei. Ona o leo te mana tua. E le tāpo kalame fo ia mati po Aparila. Ia il vai teimi tonua lea sa a vavao e fo I tūlou. Ia le pili fo le o le lefa atua tuaina. Le sa ia le polo kalame le sa fa. Ile sa whafsiringi ia ila o fionga. Pe afa apea lai te ua o mai le teimi e pasi ai le pili fo le ia le talo le tupe. Ai le pasia. Ia le sa e sa unoa ia. Ile ala wa tupua ile vai aso nei. Ia le vaenga le la sa unoa ia. E te tau ona to e fo i e whailwhai ngā pālota.
Ai ole ala la lo fa to fa sila tu lo fionga la wano. Ole la wa sta pena le tatu tunu sa uni mo le fainga palota. Ai pei foi ona fa longo atu fa fo me fo tatu tunu i lo for sanga manino. E te tau ona fa tanu ina le palota i le ivas fuluaso ia i le tu la fono fa vai fainga palota. Ia ai pei ole foi ia la le si vaenga le pei fa lua fesasi ai. Ia ole ono masina foi le tau ona le stalai ia pati. Ai le i ole fainga palota. Le asa u fina ngalo ila wano le vaenga. Ia voi voi pei e badi la le tu langa na o me ai le o te nu e ai o ai inga o fa vai ole a foi o mana onga foi po ai inga o fa vai le foi mai e tau na iva suaso mai la so fa ta pe ai le parmene mantu la o le wa mai polo inga le al malo fa ta pe le so lua a matai ona foi tau le iva suaso ona te tau le o fa punga na o ai ona te tau le ona fai se palo te fa na ti nati fa pe ia mana tua hoi tasi, vai ane wha whonga sia tātou tunu. O se teimi mua hoi le nei i le tala wha solo pito o Sāmoa malana whai ngā malo. O le a whai eise pālota le tau o le pālota wha ana tinati. Snap election. Ona la ele eise me wha pēna whai e le tasi iwa waru lua. Pe ona wha utaleinu hoi. Me sān tupuru nā teimi. O le malosi a hoi ma le power o lo fa ava no mai le fa vai mo le malo le na fa ye fa unga il na taimi ia ai pe tai la le nei taimi e se vo ile tu langa le o ia o le sa fi sui i nei le fa vai o le tu no e fa nga malo ia me se vo la fa nga malo le o pa u nei ia mai o lo officialing ia o le o te mai te watu vo i pe fa pe o lo ofia officiali le lo ia silia le malo i le wha amasino. E au mai se tali, po la tu langa i whai. O alele i o ina wha amamalu tu la fono i o suinga. I le tu la fono le whai ngā palota. E le i wha amamalua. E le hui mai tau atu i wha se lau ngā ale komisina o whai ngā palota la tu. I li tai. Umauna le stala le atunu. O suinga iena i le tu la fono. E wha pēa compulsory ia pe fa amalo sia tangata palota uma tangata uanga va ai palota e tau na le sta ia pe la ona i fa visili na ia la tatu i loa la o le la ro ho i fa i longa le tu tasi ia i le vas fo ia mai lo ai mo tona ba ve au mai la ma se aso e fai ai la le fai ngā palota wai le alofia. E le si la sanga me fai ando e fai o le a whaatape. Pe o fai unga ia mal polo inga le wa mai e taun sa wali ai. Fai tono le ivas fruaso. Ngā palota. E le fai ona pe la se me fou. Ona e le i tupu mua. E le eise palota fa pe o fai mua. Tātou fa pe. E ma fai na fa pe a mea la o le tau sanga. O le varu fia na fai e le ai, o le la alo nei la, le me mua lea. Ai pe o swinga la na, le tu la fono fai ngā palota, le fia manino i ai. Pe whao ngā, ia pe alu pe le palota tuai. O le mea ia na i maso salong. Ai tu fual tangata ia mo si ono fo i silo fia. La fo i fina o mai si tangata ia la tau maumalo la tau teltonunga. A pe la o le hama. Ai o le mea ia, e te tau na whai te tonu o le ivas fuaso. Se iwa ngā, ia o te leilo, o le fisili te le a, nā la tātou lua lawa, o le mea ia, o la ia inga, le ua, o wha ngā hoi la, le malo si wha alwha vai, o le a malo al malo, whai eila na whiliwhilinga, le tau awe la, le whai ngā malo tau si mea, e le pāle mia maraka peneta le iai, ia ta pena ai le palota le, ai o le tūlanga nā, ia ai tātou tālia, tārusia. Ia o le a wawe ona mau mai se aso. Ia mo se tūlanga sao ai tauna iai. Ia, mano whaftai. Ia, wa manino fo ile, whawhonga mele tātou atunu la wano wa e ia nisi lo tātou atunu o lo tu fesiri vaenga ia wa e whamanino. Ia, o le nā, whawhonga mele tātou atunu. Ia, o le whingalo fo ina tātou poklame. Ia, taulang fo ona whaitono le ivas whaso. Tātou te while mua i fo ima tātou fia ai. Ala o whianga la wano.
Ia, tātou tārusia, ai pe o le tūlanga na a on sa ia hoi ma usita ia inga o le whaavai. Ia, ona le ia leo se pawal me o le tāpena. O le sa oi hoi isi langona, o le mea ua iai, o ia o le stala, ia tātou walu e ia le na. Tātou ia o mai tau mātou i whafo. Ia, e pēia nā o le tāputupua i lawa fōi ma whaano no manu i tālusia i manuia le whaoe boi o Sāmoa. Malo whaftai, ia, manuia lawa fōi le whaingon vāsa lo wano whaftai fōi mo le tātou poklami o le lewa iaso. Ia, whawhenā tāsi manuia fōi le whaingon vai aso, ma manu le tātou tinu umalau whaafonga, ai whaasoi fōi ia.
tali tonu lava toma ina ua tamo a whai e te sau ia mai na sau ato e te fiunga lau leo mo tamato mai masalo sano malanga mai se aso tali tonu lava toma ina ua tamo a whai e te sau ia mai masau ato e te fiunga lau leo mo tamato Sāmoa lau pule Tau fi mau mau Apulima O manono savali mau moru Ole tala ya tuna mafata O faata usilifo imavaya Maua pule safi na wina Tama sese watangata valeina Otoana Safina umolo sa olotonga Olekasiga ololua Sāmoa wasisila na fupa Sāmoa ole famana tua tulena Engalo ya oe olo tato amatanga Sāmoa Sāmoa
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Mau basaya Marielo fina lalo Marielo fina malo Lo vaita ele wale lava Wale lava Mata usi aku sama eteu Uai Wasilia na faingata Ole loto tele Ole fetuta ita iala Ya file mupe Ole lupe Ole foanga Aya Tamai pe Ole ngata Ua Tule vai ole sena oitalo fai Sāmoa Lea li isa fai mapu Leile nei ngā luenga Mai maule ngā luenga Sapele ilo uanganga Ole tupela utele ua fai lea mo fa'aula Se ma'umanga e toto I le fue Masi o na ulu e malu e lue Pei se toe a ina E fusi ua ai le pele ue Manai o na mata e tumu I lango ai le fue fue Atamu maeva mi olea Tulia olua mai le fa'atoa Talu le fa'afine le mafau Ua e ai fua o le la'a Sia li'i o le mata ua ata masosoro Wata ua nei o le ti apolo Atamu e po o fea e a oi Wale te ua laua mi oe Atamu lau mata valea Aele se isu e pea O se fua o se la au aina O se la au fa'asaina Le o la mai ua malapanga Talu oe e malo tau tala Atamu e po o fea e a oi Wale te ua laua mi oe Ole o la ngale nei Ua sili o na whaingata Ole loto tele Ole fetuta ita iala Ya file mu pei ole lupe
Lo fa fonga pe le tautua le si fonga la moni te me le tai ao se me le tatu tai mi lua se full minute o te nei le tu la se full tasi ia te fa fe loi ma te fa tala fa tu tatu o te no o le nei foi tai mi o fa fia fianga se filoi mo le atu wa fo i lau fa fonga la mai mo mai ia ma eta po i mai le tatu tautua le yaso ia fianga i fo i to tele o ainga ma fa nau le ngata inga luenga le nei tai ao ai mai se fo i o a onga nei fa nau Tono ainga e whaatalofa ma toi whaafelo e atu i nei o tātou matua tausi. O lo o ki mai lau le tio whaalongolongo i le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Whapea foi i a nisi o nei o tātou tua a mātua. Ia o lo o ki mai lau Facebook o lau YouTube na o tuu i lunga o le tātou TV. Na lo i luma o le potu malo lo. Ia mai moa mai e nei taimo le tai au. Manatu na o uma na tari le sua wa foi i a iputi o le tai au. Ia le o whaasolo atu i le te o le sfurtasi. Ia la fupa o mai tu o le mukuka. Ia i ngā sesenga fo ia le au ngā sese. A meise fo i le au no fafale. Po i la tau lo wa aia nei o tātou matua tausi. Ia i ngā sesenga wa fo i la tau maftanga o le tūlai se fulma le lua. Ia pe o le silfia. O le nei lava atu no o New Zealand. Le nei vai aso atoa. Ia o le aise vai panoa o New Zealand. E le o whaamina tui nai. Ia le ngana Sāmoa. Ia e le ngata ia onga, e whapea fo i tono whale whai ngā luenga o company, o ofisa, ia e maise fo i o nisi fo i o mafutanga fo i, maise fo i o whaalapa pitonga taitasi, ia ua matua mānei ai fo i newa iaso, ia ua peila fo i o lai tati Sāmoa pe atawa ai atu, wheloa i atu i lea i taulanga whaatau, ia lai ofu mai, ia le ofu Sāmoa, ia po o pea tamaitai o kase mānei o lea vai ngai tonu o New Zealand nei o porirua ia o le tele o tangata whio i tāwale te vai atu e whai ala tō ula ia pola ula lea tō tisila mai ai ia e mo ila whamaisi ele se ula Sāmoa ia au te fia la vā ula ia ata ua o le ula Sāmoa whai ale ula lea ia ai maisi ai o ula whala le tō tele ia o nisi o naiti nā o nai tamaitai ia o kase mānei o le vai ia i tonu tāwale le neiva yaso ia ele feo ia i ngā ruenga ma whai ala tau pūre tasi o e whai ngā ruenga ai o se whainga ma nei ala nā tūlanga o ia i New Zealand a tō le teimine nei i le whātawa ina o le tātou ngana Sāmoa. Ia e mai se fōi, e le ngata fōi la i le ngana Sāmoa. Ia e la fōi nisi o tāpenanga nisi o a onga, le tele o a onga, ia e le ngata i tauwanga tautalanga a whanau a onga. Ia e mai se fōi o polo kalame la vai e whātatau le ngana Sāmoa le nei vai aso. Ia e peia o le tama autu. Ia o kuka, wha Sāmoa moni, ia e peo nei li sua whai, o le supoesi, ia o te liro koko alisa ma le kōpai po se tau ma wha Sāmoa, e ala tau, las tau si le fia Sāmoa, o le kōpai ma le koko alisa o se tau ma wha Sāmoa, whai mai le si tina ia te auna po, o le kōpai la vai ia e le o se tau ma wha Sāmoa. Ia o te reilo iai, ia ala ta te ilo e ta ita nau taola, ia ta ita i Sāmoa tū lou lava le nei tai au. Ia, pe ia o le tamālea nā roi maa tātou i aso la iti, o le koko aleisa, lona winga, o le mea i Sāmoa, le koko aleisa. O le kōpai, ia o le mea i Sāmoa. Wai le ia se si atunu o le lalangi lau te whai le kōpai ma le koko aleisa. Na o Sāmoa lava, ia oe. O le mea lana, ia aluatu e ma le koko aleisa ma le kōpai le tau mawha Sāmoa. Ia, tele la foi tau mafa o le nei foi vai aso. Ia, o nisi o a onga, ia, o nisi o whaalapu putonga, o ofisa, ia, o ngā luenga. O lai whai ala to umu, o le tele la vo umu whato a whai tai au. Sua vai whato a whai tai au. Ia, i le aso muli o ngana Sāmoa. Ia, whapela nei te pena la umu tai au. Wā, ia, le wha moe, le wha ma eina i ngana Sāmoa. Ia, ma tautua nā se lu au e tau foi ona ofu lu au. Ia, e mai se ai o le whai aife, walu nei vai aso o pisa atu le whai aife. Ia, e le vili mea se si po whai se whai aife o la to umu lai whai. Ia, tala lea wanoa, a e fia wala au mai te fia whaaso, o le a lava le vaenga e tā ua, i le wha tā waina, o le ngana Sāmoa, le nei vai aso, wala au mai. Po se mua ngana, po se ala ngā upu, o le a lava le vaenga e te fia tala no mai ai. Ia, po whai wa foi, ia, o me foi o tala i aso la le tātou atunu me o seu ngā lupe ia mawaenga pēnā ia o tūlanga i whai ngā whaiva ia malau mai, whaasoa mai o waenga umalawa na ia e au fia ma i le whaino inga le tātou ngana Sāmoa i totonu o New Zealand nei ia e manatua ia e peila wa le waenga fo ile le tate manatua ta i tale se senga o le anga nuu ma le lale si ma le muanga ngana
E pe ana ta o mea i Sāmoa ia o ngai aso la. O le anga nuu lava ia. Sorry. O le alanga upu. O le alanga upu lava ia e mafua mai talatu o le tunu. Ai o mea nei o muanga ngana. Ia e pe e maua mai i le siusi o manga, ia o faiva, ia o seunga lupe, o vaenga malam whapena. Ia mea nei o le senga o le muanga ngana. Ia mare ngana upu, ia pe ia o le tala utatu masani ai. Ia mau ese le tunu, ia te leiroi ate oi po le aso fina ngalo po le ale senga, ia o le alanga upu mare ngalu, ma le muanga ngana. Ia mana i fui whaasoa mai tatu malama umaya. Tala mai le ato pona. Ia tatu whaasoa ai. Mala ia. Luas fulona minute o te aina ile tūlai sifumatasi si whonga lau mo Wellingtone. Whaafianga so i floi ni taimi le tai au whatala whatu sunga whaafitai a mosa. Malo whaafitai. Tere lava le maafta mai. Amanda Epa. Malo Kevin Swaka. Whaafitai tere lava. Ia le mafuta mai ni taimi le tai au. Ia mai lātou leo lo mai mo mai lunga le tātou Facebook o le YouTube o le tātou app. Ia. Maenga umalava nā o lo tautua atuai le si whonga lau mua. I le nei taimi le tai au. La tātou woi whaafianga so i filoi. Ma lo lava whaafitai tere lava. Le whaafonga mai tātou. Tala tātou leina. Whaasoa mai. Tātou tala noa. Wa toia o nei tai au. Ia, mai a fo i leo le. Vai asoro ngana Sāmoa i to tonu o New Zealand. Nei whamalo fo i whai a onga le tāpena ina. O fuafuanga. Ia mpolo kalame a onga taitas. So mai nei, o aso nei, no ai le tautai. O te pese nei.
Tino vai lua malapese ya malisi lo mua ina o te full volume minuti na tale o le tu lai se full male lua ya Sāmoa pe on tadia fo I pole ale tu langa ya ole a ya ile fai nga palota Sāmoa pole tau sanga le nei pole tau sanga fo au le lai mai tau atu o le wa saule breaking news ni taimi nei mai Sāmoa o le ua fa manino mai o lo winga o le ua mau mai le tali mai le fa masinonga mai pe o ile na ave yai ia pole a se la tu fa unga se la tu ilonga ia ma mai le fa unga po a fea o le fa tu nai le fa nga palota Sāmoa o le lai mai tau atu o le wa mai o le aso lua se full maleiva o au kuso o le tau sanga le nei lo winga o yuni le o lo tatu ia le taimi le nei you lai au kuso lo winga toe lua le masina ia ma maso a ia lo winga ia o lea ua whaonga ia le tulafono whaavae. Ia oe, tolu masina tau ona whaile whainga palota. Lono winga o le unga fo le nā lena mai o le whamasinonga. Lea la, wa mai ai ma, mai Sāmoa I tala I wa vai atu le wa mai. O le aso lua se fulu maleiva au kuso o le whainga palota tele a Sāmoa ia lua afe, lua se fulu malelima. Ia o lea la mo le tala, le mo le unga. Eoi, mo le vantatu whaatalitari ai po a fea, po le ale masina, ia ai po le afo I le aso, o le a whaatauni nai le whainga palota Sāmoa, ea sa ili ai sa na taitai, sa na pale mia fau, ia ma sa na whainga malo fau. Ea o le ala ua malino mai, o le aso lua se fulu ma le iwa o au kuso, lua afe lua se fulu ma le lima, o le whainga palota tele a Sāmoa. Ia mo la tau ia o le a tapena fo ia nga I Sāmoa ia e pe o le fetau ile la mo le vaenga le o ile le o nei tafa o Sāmoa tangata o ile o ta ilua masina ta tolu masina a fetau ile le a fa pe te fia palota ia ile aso luas fulu malaiva o kuso ale te malanga I Sāmoa a fetau I fa pe e o atu le taimi na o le te Sāmoa ia alu atu loa le failau le stala alu atu loa alu e failau le stala ia mai whaatalitari ai I le aso lua se fulma le iwa au kuso, lua afe, lua se fulma le lima o le tātou whainga pālota le nā tele le tātou o tunu o Sāmoa, le aso lua se fulma le iwa au kuso, ia le asa ili eis tātou pāle mia, ia mas tātou whainga malo, ia e whaatau taia le sao Sāmoa, ia I le anga inoma. Ia, nā ua moga le tala, ia ua umafoi lama le tātou vivesi, le masanina vivesi hei po a whea o le whainga pālota, ia nā la umanino mai, o le aso lua se fulma le iwa o le masina o au kuso. Ia o yuni, yu lai au kuso, lua se fulma le iwa, ea, whātaunu ina loa le whainga pālota. Toi se fulu 5 minuta na tāleo le tu lai se fulma lua leo te pena mai sa vilina kāsiano o wale whapoponga muli muli, o tātou telefou o le nei aso, e mai se fo I o le nei a uli. Ia, a mai aloha, ia I le te o le fulu lua, o na tui nā tu leo musika so I filoi tāle tasi, o na telefo leo tātou whasalaunga peon masani e stofi o vesta I tasi Sāmoa I tātou ofisa I nei lalawaya ea le lato tua mai ele sunga ea tā sesa lem Sam ia pe mo ai foi maleo te lenga o le tūlanga ia e pe o leo le ata pe nei tātou le whainga palota ia I le tau tua mai ele sunga ea tā sesa mai Sāmoa I le tūla tasi ia le lafa o te pefa fia fianga pese ia malo lava le tāpua I le tātou atunu malo te talo ia e mana tua pesi o tātou atunu I lau te talo ea awa fo I se saol filifilinga ia e puni hatanga te ila nei palota ia ole a mata fo I la ia ona toi asa fo I ta avale fo I sale masani ia ona asa fo lele ia I au palota na ngata le ia le palota ia le asa ina o fale ona ia inga I palota le umatu ia le fula atu e vai mai fo ina ia inga o ia la atu e watu fo I ta avale atama ia fo lele ta pena pena I palota ia au kuso le lua iwa Walu o le ao ma le po o e no foi na
maiti ua fetangi si le fia ai Aia te amale whaano anoa Te suinga ole nei o langa Si o ua tunu Te pele iro ua nganga Pera ua I solo tala iwa o Ua le ai o se malolo Ua sasau whaafi Le malo si ole loto Suma sole se io mai ai toton Se I fai o se tato lotu Walu ole ao male po e no foi na fale tonu Se I tu uia le faa palo kiki Ia ila tou amasani ai va ai o tamaiti Ua fetangi si le fia ai So atoa e whetau tala inisi ainga Ua tofu le tangata Masia na vaenga Ai au oloa I le susa E a papa e la aloa I le falesa Faa mata salamo Mavivi ilo I le atua Suma sole se io mai ai toton Se I fai o se tatou lotu Walu ole ao male po e no foi na fale tonu Se I tu uia ole faa palo kiki Ia I la tou amasani ai va ai o tamaiti Ua fetangi si le fia ai E fia fia toe whaano anoa A ese se ai E te oa I pua puanga Ae whaatua tua pe I le atua E le pine ona e manuia Matatalo whaatasi Awa se manuia o Sāmoa Suma sole se I o mai ai toton Se I whai o se tātou lotu Walu ole ao male po e no foi na whaale tonu Se I tu uia le wha polo kiki Ia I la tou amasani ai va ai o tamaiti Ua fetangi si le fia ai Suma sole se I o mai ai toton Se I whai o se tātou lotu Walu ole ao male po e no foi na whaale tonu Se I tu uia le wha polo kiki Ia I la tou amasani ai va ai o tamaiti Ua fetangi si le fia ai Ai va ai o tamaiti Ua fetangi si le fia ai Sauia oyo na penina Liuliu mai au folinga Ia e pito anei tua le masina Se isulungi ayo ita Le fetu o paleta O fea o iai Ina fai mai e sautala Lo alofa ya oi hani
Le fale nai a moa
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafau ma le si ufonga le laumua mo le nei au auli. Sa le ima whaiona toi no fo se whale i Newlands ili tu malo Wellingtone le ana susu ele matangi maato ilunga o seisi whale. Se tasi tu awala le po ana po na whaalia le vaenga tine mo sa tau mawhai e wha maule tau ilunga le whale ina ia awana ile lea peitai. Na umane lava ua so e mai leisi tu awala le vave awa na leila na ta ua se tangata o le ainga i ona le whale le na pa u i le tau ilunga o le whale mai Sun Haven Drive. A tonu lava i se tasi ole ole o ina lo lantou ai inga mailunga ona ana whaapena pa uile o ngā tutono o lo lātou potu moe i le ai lava se isi wha moe moe. Wa wha lea o ngaina la pata inga mo whai titili ma matangi mo Bay of Plenty. Ai wha ailoa la pata inga o whai titili ma savili malolosi mo Opotiki, Kispen ma whakatane. E silia manitolu se lau ainga i Northland na motu siela lātou eletisi. Na whaatulanga ina le ofisa wa ai tau, ni la pata inga mo savili malolosi ma le kio na e palasi nisi o vaenga o le motu i sauti. O le asi tia fo ile malu ulue le maasani ai mo le nei taimi o le tau sanga. O lo iene la pata ingo savili malolosi mo le itu malo o tararua ma ile valu e o atu le ono ile afiafiana nei. Ma le la pata inga ile lanu moli o savili malolosi mo Wellingtone ma Wairarapa. Ua whaalia fo ile Met Service e ono vavisi isi ile mawalungo le titafi o vaitafe so longa o palapala ma whainga tahai vewa inga i awala titele. E to otolu tangata ua mōlia le whasi o tangata pa iwalea ona ole mua le whale o le Lofa Slotch. Na maali li wai tangata e to lima e to iwa lua tangata sānu nofo i lea whale. E lua tau sanga o whaanga solo le suenga i le tūlanga whaale e tonu na iai lea whale i tonu o le taulanga i Wellingtone. Ai pesa tili fo i le whaalawilave ona ole le mulmulta ia le pūlenga o le whale. O polo inga e tatauna whaatino ina mole saunga le mō pe a tutupuni mō. O le asos fuluano me lua whelua tolu na mō i le Lofa Slotch. Maumawai soifua Michael Wallich, Melvin Parun, Peter O'Sullivan, Kenneth Barnett, ma Liam Hawkins. E lima se fulutau sango se tau le a ua mōlia le whasi o tangata wha amoe moeina. Sa te te e ona mōlianga, ma o le ato e tūla i wha amsnonga le masina o kuso. O isi tangata e tolu ia ua mōlia, e au fialita mai fitu lima tau sanga, ma se isi ali e lima valu tau sanga, ma se tina e fitu se fulutau sanga le matua. O le ato e tūla i le wha amsnonga wha i tū malo Wellingtone, i se taimio le so e tali i mōlianga i lima, o le whasi o tangata pa iwalea po le manslaughter na tala noa fo i leo i se tasi tau lea mai ono mōlia fo ina yaso o lumanai. O la whaupopo ina ngā nuenga lau fisa o la fonga sa ile i tangata i leo tutongi ina la fonga ma tau mawhainga e awa i la fonga ona ole te leo le tupena whaanganga ese ele maa lo mo le matanga luenga le paketi o le lua whelua lima. Whaatase ma le talitonunga o le ate lele tupe maua maipolo fitio inivesi e tolu 5 miliona tala le vai ngā tupe fautu mau. Sa whaasilsila le malo le tausanga mo le ofisa o la fonga ma whaawau pele whaatupe ngā le lua ono te sima le 5 miliona tala i le tausanga mai le paketi lua whelua lua le ana fuafue mai ala masino uni. Na whaalia le komisina o la ofisa o la fonga Peter Mercy o se vai ngā tupe tele whaopopo i le 2 miliona tala sa whaanganga le paketi lua whelua wha ma o se whailonga leo le lei o la tau ngā luenga o whaatino ina i le nei tau sanga. Ma o le tele o tangata tutongi la fonga i e whaamalia ina le tau la fono o la whaawawpia ono la tau tali tonu ina le ofisa o la fonga i lo la tau maua leo i la tau e leo tutongi ina la tau la fonga. Ele iyo e vaenga whaupwhail whaasao tamaiti mai upenga o ta inga peitai e sili atu male awhau tangata New Zealand e langolango ina le whaasao tamaiti lalo i fulta isfuluono tau sanga le mātutua o na whaonga ina upenga o ta inga pole social media e tu saima se saili linga pitola tamai alele tio New Zealand i le Read Research Poll o lo wawa aile malo ine awalai whaatapula ai ta inga whaona po nei pole social media motupulanga la iti ina uwhaalia i sui o le act e whaapea e lea o ngā lea tu la whono tau whaahofi a le National na wholasia le whaipolo le National Catherine Wedd se pili i le masina taluai e langlango ina le Balimia e mulimuli ai le whaataita inga Australia o lo whai e whaasanga i kamupani te tele mo whaasota inga i lunga le interneti na whaalia le vaenga whaapwhai le act e lea o ngā ma ua wawe tele le tusinga o le pili ma sa le ma whai e Christopher Luxon o nauna ina le polisi
e avea o se pili le malo. Sa fautoina le faipule le act Palm Chit Palma, le fai o se komiti su e va ai ia afianga o tupulanga talavo, mai fiso o tainga fa te konolosi. E le saililinga le tio New Zealand ai loai, e le mafitu tesi ma le valu pasene tangata na ioe, e le fa asao tupulanga ilalo sfulono tau sanga le maatitua, mai le fa aunganga upenga o so tainga po le social media. Tolu tasi tesi maleono pasene te ma le se fulu tesi maleono pasene, e le ilopo o fea iaini o lantou tahaufi, e uie te ele act ile pili, peitai, e 5 pasene a lātou tangata pālota. Na langolango ina le whaasao tupulanga i lalo ta isfuluno tau sanga, mai le whaonganga upenga o sota inga, ai te ele tolu 5 pasene. Ono iwa 5 tangata pālota New Zealand First, e langolango ina le whaasa, ai lua tolu 4 pasene te. E whaono 5 pasene tangata pālota le leipa na ioe, e whaasa, ai tolu 5 pasene na te. Whaatolu 5 tangata palo tali crane e ioe, ai whaatolu 5 na te pe tali ele ai. Whaalua 2 tangata palo tali vaenga whaya Maori. Na langolangoina le whaasao tupulanga i lalo sfulono tau sanga le mātua ma le whaonganga upenga so inga po le social media, ma le whaiva 10 na tali e te. E se fululu a whetala o whaasalai nei le company ngā o si fiberboard le Daigen New Zealand o na o lātou suawa i leanga na tawhea to le vaitulo to le Saltwater Creek i North Canterbury mama mate a ia na ioi le company lona moli angal tau sanga talwai o se company al whaala potopotonga tele a le Daigen Corporation a ia pani o le whaatawhi ngā o ia suawa i leanga na whaia pena tutupu i le pole aso tolu tasi o au kusolo a whelua tolu na whailo i luma o le whaamsno e whaapena mai whale whaale tonu o na ualeanga paipai whaatawhi suawa i leanga mai le isi vaenga o whaatawhenga o suawa i le Daigen a ngā isi vaenga o whaatawhenga o tau maule Daigen e tutongi le sifululi mawhetala i le wai makariri Biodiversity Trust ma le sifululi mawhetala i le Sifton Saltwater Creek Catchment Group ma mali le whaiso lātou sao pe o atu le lua sifulu mawhetala i le aukona sale e whaia ilo ilonga mga aluenga i le avaitu loto e wha 5 miliona tāla le polo fiti a le kamupanil tau sanga wha alitupe lua whelua tolu lua whelua wha. Ua whaasalaina se tau le ele ai au ke lani i se whaasalanga e whaafale pui pui pe no fo wa ai i lona ainga. Ona olona whaia ni pepa pepelo i loa ai o ni taawale o saunga le momo feo inga ilunga o wala titele po warrants of fitness. E si lea ma le whaase fulu a whetala na ia mawaina mai lona whaia o ia pepa pepelo. Na whaasalaina Imros Taki. O le ana le pisinisi o le New Market Automotive Repairs o na ono se lau fitus fulfito leo wha inga warrants of fitness na ia whaia le vao le aso i vo te se malua whelua lua ma le aso ono iuni lua whelua tolu e ui ele i filifilia pe wha maonia le avea o ia matangata e ilo ina ta vale po tala whiangai ona whewai i lunga o awala titele e ta iono se fulu tala na tutongele pe pai tasi na mawele au su ele la lao whila o inga le NZTA. Sa whaonga ina e taki le pepa wha maonia o se isi tangata whaingaluenga sa ngalue mo muai peitai ele i mai ama su e ngai tasi o ia vaenga na whaia. Na wawea na whaalea o ngai na ele NZTA le bano si anga pole pule ma whaina su eina ma ilo ai ele New Market Automotive ni ta avale ma whaalea o ngai na fo ini warrants of fitness na tu ina te taki ilia vai taimi na longo ina ave ta avale na afiele ngai o inga lea tau le lea ma toi ave la tau ta avale siaki. Masafa ailo aile tele o ta avale na iei whaale tonu. Na saunoa ni Cole Botherway o le pulenga le NZTA o ngā yoinga taki wala matia le saunga le mo tangata yana ta avale o pāsese maisi tangata e whaonga ina awala te tele. E mawhaiona maua nisi malanga whaapopo se tolu se lau wawhewhe o inga lau tele Wellington e tau sangata e tasi. E ala i se polo kalami fōu e whaatapula aile tau o pāsese pe ona sauno se sui tau wā mole to whinga pule nuu o Wellington e Andrew Leto. E lalo polo kalami fōu le o whautuaina e mawhai e tangata e whaongaina pasi mano whaafi. Ona totongi ni ana malanga e o atu i le valu leo whainga i le vai aso e tasi. Ai i le totongia nisi malanga whaapopo
popo. O lea fuafuanga na whaasilasila ina le tai au na nafi. I se polisi tu whaatasi masui tau wā whaetu mā lo, Darren Ponta ma Tom James. Na Sāmoa Little o lea whainga le afsosani whaapauele tau le soifuanga, whaetitia le pisi o awala, mauna ina i fo itangata ina ia whao ngā whiwa i ngā lau tele. Na Sāmoa Little, a whai o se tangata i whao ngā ina au na ngā pasi, i le whao aso le vai aso e malanga i le ngā luenga, e mawhai o na malanga fua i le asolo na 5. So o se malanga fua i le whai unga le vai aso, e mawhai o na malanga fua e au noma se tutongi, pe o na Sāmoa Little. Na tā ua e Ponta, e o atu i le whate sima le 5 miliona tā la, e whaatupe ina i lea fōwhanga i tau sanga taitasi. Ma e au na sa ili mai lawa i te tono le tu malo, e se lau se fulu pasene na si itia i le whaonga ngau pasi, i le tu malo Wellingtone, talo mai lava le taimela COVID, peitai, wai ai pia le whaanaunga e sanga whaatele nai le whaonga o nei whiwa i ngā lau tele. O lo whaasala lawina solo i lunga o penga ta whailangi se ata whaafolinga po se ata video pepelo. O le li o Jack Tame le whaiale pol kalame le Q&A i le TV tasi. Whaatasi ma se tangata su esu e ilonga i le ngase ngase le suka. Ma o lo o se se ai nise o tangata New Zealand. Ma ngau atua i ma lato tupe. O le ata e whao maliputo whaafolinga o masini. Ma o lo whaatalano ina i e Tame. Ma polo Fesa Rinky Murphy. Se mata upe whaapea wono Jesus winga fo mata uptau le saifua malolo ina. Ola ona ina i fo ile ata tangata e mawale maisuka. Ile ta wale awane ito e inuina fuala au. Ma ole ala leo whaalaula i se la pata inga. Ma ile saifua malolo ina ni usila. Na whaalia Dame Helen Stokes Lambert. Ole saifua malolo ina. A whaafua se ona whaalongo tangata i nei to aingo whaamatalanga. E te tau na matoa maa whaufau pe oni whaamatalanga sao. Na ta ue se tamai whangarei e mawale maisuka na whaasese ina o ia ilea whaamatalanga ona o le tama whaasala lau o le TV tasi. Le na whaatala noa atuai, maana tali tonu ai lava, ma whai loa malana oka, e tolu se lau lua se fuluta alala na tupe na tutongi, ma ele i toi whaafo ia atu lavala na tupe. Ele iwa ve mawele leoni li pote mai tangata wa afia ilea tau whaasese. Ma ua fautua ina malo si fo ilea atu noo, ina ia maata ala i so se olo e whaasala lawina, i lunga upenga ta whailangi, pe saonga le mu. E sa fulu male tasina whaleoloa i au kilani na maua whaatawina atu ni awa malosi i tupulanga i lalo i folta i sfulu valu tau sanga le mātutua i le tau sanga taluai na wha malolo mo staimi le tu mau na tau whaongala i sene o ia whaleoloa i whaatawa tua i awa malosi o na ua soli le tula fono o le sale and supply of alcohol lua fe se fulu lua na maua i whaleoloa o whaatino i sol tula fono i le taimi na whaia i asia singa le tu alpule ngānu o kilani i whaia lai sene mo le awa malosi. Whaapea leo ma le soifua malolo ina lau tele whaitu malo au kilani, mai a me o le tau sangatalwai o maili taim nei. O whaasalanga na whaia le ala po le pulenga motu la fono malai sene o le awa malosi. O le ipotia le wha mawaya i le sui whai lau tusi po le sui so upo le pale mia i le wawhea loa i matusi tala. Ina ua tua ia lona po eino ni aton ta maitai o toleni whale toleni, poni ta maitai o whaini whaataunga, ma tapu e tufu i wha amalama, whaata se manisi ngai o inga le tala whea ngai, i ta maitai i ngā luenga talitane i Wellingtone, o le susu enga le staff na le ipotia ai, le whaia Michael Forbes o le ngai o inga, o Forbes sa avia maso upu le vamatusi tala, mo le ministala tina ingo anga fsotai, Louise Abston i lea taimi, na whaiala na whaata i senga, o na o afianga na oita maita ina ia whaia ia mionga, sa ia ta waile whianga i mani whaafita auli, sa le ma whaiana fo ia ina le taimi o atua nai, ma ina ua fisilingia ia afianga mai lana mionga i se taimi o atua nai, na ia ta paa ina i lua se fiso soani, ma o se ngai o inga na titago na ia wavi whaia, o tonga fitinga na whaia ia te ia le tau sanga atoa, na fiso soani te le mala mai i le mafua anga na alayo na ia whaia ia mionga, ma o se tau maunga o le a whaia mo se taimi umi, le suia wana mionga le tala whia ngai. Na so ina i leo le mata upo matala noa i le na whaia le a mionga, ma i le ausia le tapula an whaia na whaia se molianga o se soli to la fono. Tala whauia ma le siu fonga le lau mua, mo le nei vaenga o le awa uli.
Fia lava te whaatala whātulu tātua tunu i leisi whao po ponga le nei, o telefon mai Sāmoa o si mai ele whaafonga. E o mai le so, wa o atu le 5.3% o le whaita wa o whai o le atunu, le ua maea o na restala i lungo le lola pālota, e anga wa amata penai mo le whainga pālota tele le o le asu so. Tusa lea o le ono se fulma le luafe, 5.5 le au whai o tangata o le atunu. Aina whaalia le komisina o le komisi o whainga pālota, e leo teitai o na ausia le fwai numera e tūlanga le lei e le whainga pālota, lea e whasa fulma le ono tesi ma le ono pasene, e le i mahea o na whaia lātou restala. Tusa lea, o le 5 le wha afe ono se lau whasa fulma le valu, o le whaita wau whai o le atunu. Ai ina ua fisilingia le komisina o le fisa o whainga pālota, e le tūlanga le lātou tāro sangantu ina tu le whaamasinonga. Mata pulang tifu il tula fono ya ona fisilinga e fo se whaamauninga fo iole. Whaamasinonga, ia ono lo whape mele, tula fono whainga pālota e ono masina. Ono masina, ia fo ia punyele rula. Ia ono fo masina, Kari whaiwhai ngā pālota ua whaulu ia meo suita wā, suita iane. Ia o rei ua whitena i nei ma le whawai. Ua whape me le whawai e tōru māsina, pia whakāpea le palemene. Ia nei wararaiti le temini, ia o whape launa. Tāpena le ofisa fo ini. Lo ngā lua whātasi ma le ofisa lo isi. Ia e tuina fo i le nei mata upu. Ina yung whaiena a mai se whilangalo ko whaamisinonga. O loi sa whai lewa le ofisa ma le uwhinga ruenga whaanga solo le restala i tū mā loe peo ngā ngai whamaunga numera lua, ngā ngai whamaunga numera tolu, vaisi ngano mua ma vaisi ngano numera lua, whate sei ma whale a lupo. Peitai, wa vaia le lolofia na pea lava le mamalu le atunu i le ofisa au tuo pālota i muri nuu, mo le whatino i ngā lato restala, ai mo i lato o lo restala mai upeng te whailangi atunu i whafo, o lo i titi lava le whai numera, o lo whama wina. O le so le ua whaalau i loa aloa ia e le fionga e te mai tai pāle mi tausi, le fionga fia mena o mi mata awha, o le a whaalau i loa aloa ia e le lato vaenga whaupo whai fau, le ua whaingoi na le Sāmoa Uniting Party, mai o le to te le lava sui o lo ua restalai, o i lato lava o lo iei le kampeneta tausi le temi nei. Meitai i whamaumaunga a le ofiso whainga pālota le temi nei pāti wa mai a restalatu wa o atu i le to ono a lo iei le tatununga e iei fo isi vaenga whaaupo whai po isi pāti o lo tā lia le oane restala ai o nisi fo i o pāti o nisi lava sai le pāle mene le ua whaata ape. O le asa wharilo le vai aso le nei e tō lau mai iei le fionga le whaamasino, o loo ia whaatau teia le mata au po le tamai a Samuelu whawe nama nisio i lātou, pēta lia le tālu sanga le tua leo leo. Mo le tamai tai a Marie Tusi o se tasi leo mori maua le tua leo leo, e na ia whaonga ai nai feso o ta inga whaona po nei. O le tamai tai i a Marie Tusi o se tasi le na wha ai loa o loo ia te ia uma mori mau tutu. O le tangata na maliu waile alo i atu au. Pei tai lo te ene le tu te te o na sao lātou whae loa o se tasi leo mōri mauta aua. Mai te tau lava o na tūla i te tonu le poto whaamasino e whaatino i lana mōri mau. Mai o le lona lima ile neo aso whaanga solo ile mōri mau le li leo sinia tu pai sa panile le mani whanga. Na visiringi e fo ile loia lo tūla i mo le sunga li o whatau malama. Pe ai se ano lātou ave ese le sunga lio, mai le vaenga e whaati noa su enga. Ai na tali tupai, na whina ngalo malie lava le tamai a lio whatau malama e aru ese mai le vaenga, o lefi awai, o na sao lātou moni mawina le awai o le fionga ia la uli, i le lātou whono tanga sa whaia. Mai o lo wha wau pesu enga o le mata opo, i le whaamasinonga. Ua whamanino mai le fionga le pāle mea tausi le mālo le whilo inga malau tu stala le neva yaso. E leo mawhai ona toe whaanga ioi nisi polo keti po nisi vaenga o ngā luenga māsani le mālo ina ua le pāsia le tala whaatatau au tua le tupe.
pau vai ngā se leni o lo whao ngā ina. Le tau ona whainisi whainga whawai fau. Le mawhaina whao ngā ina ni tupe te tele. Pe whatu ni tape nanga o ni tupe tele. Ole me moni ia o le tala o tupe le tutoi nei. O tupe na le whanga solo ai le ngā tuengo iai. Pasi ala ia tupe o le o tupe o mana whaanganga. Ia o le whawai nunga o whai unga o whai mua. So it's o le tele o le whaangai o inga o mea operational. Na whionga le pan mea tausi o le tātou malo, fia mea nao mi meta, awha. O tāna fōi o le nei aso, whāmanuia le tue fō whanga la whianga iai, whasoi fōia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Ile au lua fulutasi, umaloa ole palo tatia
Ole alofa moni, ole alofa uatasi. Ele alofa, ilo ufa amoe moe, na ole oti, e mavare ai pita mamoe oi. Na ole oti, e mavare ai pita masi oi. Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. O tapa au ma Sāmoa leo i mai le sunga tau fifa o Sofia ina ua toi lua se fuluiva minuti o na tale o le tasi o na tarifu leo tātou whaasalalanga i Sāmoa le tātou ofisa i lalawaya. Tau tua mai le sunga i a tā se salam se milungo tātou penga ta whailangi se i pa i le tūlai tolu i le afia na nei. Ia, toi whaafiloi mi toi whaatalawhatu le taimi. Ia o tau mafutanga fo i malo longa le taimi le aso. Wa fo i le tari ngā sua na i wha malo stina fo i la tau. O lo ngā lue mai malolo mai ni taimi tono whale whai ngā luenga ia mo le itu la tasi ia ona toi amata fo i leo ngā luenga i le itu la tasi i le auri nei toi amata fo i ngā luenga i wai pi tasi le a le itu la malolo ai ma ia i la tau ia sa ngā lue mai le tau nei la ia o la tau lo o whianga i pei whiau ma ngā luenga mai se la fo i la wawe ta avale ia manuia la fo i whiau a inga nei taimi le aso malo fo i le ngā lue malo fo i tau wata i tiu te mawhaiva ya o lo fenga ia nei taimi o le proclamer si fonga lau mo ia o lo tau mai mo ma mata mai ai ma fonga mai ia i tātou musika o le nei auli ia o le tua o lo fanga solo pea fanga ia o tāpenanga o proclame o le neva ia so ngangana Sāmoa fa malo foi na i matua ia le lango sua foi sunga i whaia onga o a onga taitas ia mai lava ia onga amata e pa ia la foi lunga o kolisi ia ma universite ia malo tāpena malo lango ina i matua ia wa foi ai mesi foi ona i whaia onga lo fita i tunga wa foi le proclame o le whaatawa ina ngangana Sāmoa i tonu ni usira nei. Ia leo toi lua se fulu ma le 5 minuti na tā leo le tasi, ia, malo lava le mafuta mai, ia, o la i la foi ma sui mai le tau ni taimi, ia, o le taimi ua vai atu, ua tau vai atu le mata o le la, o le taimi ua awaoa, ia, o le taimi foi, ia, ua savili ma, ia, meise la foi, ia, le neia pitonu o Wellingtone, ia, fai la foi ma savili ma, ia, tau malulu o le taimi, ia, lis taimi o tau mafanfana, o lis taimi o malulu, o lis taimi o timunga, ia ai whaamlatu pea ia i tātou o inunga leala nei taimi ma se la foi la wala ia a me se foi nisi o vaenga ia o lo poloka o ngā luenga la o ngā lulua ilunga le wala ia tau foi ona whaaloalo ma ia i lātou o ngā lulua ilunga o wala nei taimi e le whaingo fia foi ia lātou ngā luenga ai mai se lava o le nei taimi o le timunga ma le malulu io e ata pasi nei au tafa ona i tangata ia whainga luenga ilunga le wala e se lo tālo fai i taimi whape nei tua ia le taimi o lae la ma ia ma la le taimi o le ngaluenga a o taimi la whape nei le malulu ma le timunga ia e whai o le palapala a o le susu ia tate wa ia tua le maa le lili o nei tangata e mo ila walae whai a lato ofu fwoi e ngalulu e ai ia e whene le tate la ngona fwoi ta ita le maa lili ma ia pe a whai ngaluenga i fafo mo o le nalo e whai ngaluenga i fafo e mese lava le au fau fale o le au vali fale ia o ma le au palama ia ma lo lava le ngalulu nei taimi ma lor fa malo si ngaluenga le la fa o pe fa fia ngo pese si pa ia le tula tas ya ona tarivu le o tatu fa salonga Sāmoa ia le tutua le sunga ia ta se salam sem ya o le pese nei fa mai le ngol pese ia o le fa fine e le no fo le lei ia te le mafu anga le ona le no fo le nei fa fine ia so fa pe nei ia le na Esa tem foi le live use fine vala e vile atu lo telefoni al fa fanga luenga ala tape para meu tup Lucy, I for
i o le tinu langona fo i le leva mani i la ueva o se fo i lo fia siva lelo i mana tue i ai le tangata wa pili lo tu alua le telefoni ua tang o tele i tang o e tali pela wa o ata ta le fa wa falling o le ang wa na lu ata i ai fo i lo fa tali mai ma upu le le i le nei la lo langi mea le wa te fiu i ai le fali I moli o lau te arali Falu ngoi na o le leo le tangata Pela wa o se faala bilavi Na o ilo a ina le le O le fufine le no fu le le Ani se awa e te whaape Na o le atua lava lope E whai po I whaama sinonga E ai lava malolonga Ua fifo I e tali fesili Pela wa wata toe a onga Tau o sumai lo uita Fine ua fia whaamisa Sili e le pulo o le ia a Whai umai, whai ua pisa Le telefoni ua te tang O tele I tang o e tali Pela wa o ata tau le wha Ua falling o le ang Wana o lu ata I ai Ai whai o lu whaatali mai Ma upu le le o le nei lalo langi mea le ua te whiu I took two things that I Baby say awa I te whaalawe lawe E uma o ualu aku wawe I le whale Whaakau aku sau mamakai mangi Mase ai pera si o kuangangi Se so ia e ke masano salo Hele mangungi ai sau ai vai salo Sau la ia ka wha wowo Ma e mini mili si o o Le telefoni ua te tang O tele I tang o e tali Pela wa o ata tau le wha Ua falling o le ang Wana o lu ata I ai Ai whai o lu whaatali mai Ma upu le le o le nei lalo langi mea le ua te whiu I ai Le telefoni ua te tang O tele I tang o e tali Pela wa o ata tau le wha Ua falling o le ang Wana o lu ata I ai Ai whai o lu whaatali mai Ma upu le le o le nei lalo langi mea le ua te whiu I ai Le telefoni ua te tang O tele I tang o e tali Pela wa o ata tau le wha Ua falling o le ang Wana o lu ata I ai Ai whai o lu whaatali mai Ma upu le le o le nei lalo langi mea le ua te whiu I ai Le telefoni ua te tang Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le launua. E tala watu le sunga ngafo pula salua tele muas, ma alo whaftai lava ngafo le mawhita mai, ia manio fo inga luenga lo whianga iai, le ala o leo ngā upu tu muli, ma alo whaftai, leta, vete motu, ia malsunga ia lupe, ika kula, ma alo whaftai. Pa malulua tu le whaleo ino tau suafa, ia o ingoa lava nā le, te vai atu e lunga le Facebook, ia o ingoa wha nā le tau, ia tau whatau atu al tātou ngana Sāmoa.
tama fina malea waluma io e onga ai malo sila fia sole fiku fale sa welcome to mangu wai leilo eva e sidi ai ku ia he this is still sila Sāmoa aku ai e sao o te roa sau sauna e anu he ua umata mauata itasi malelo fuanga solo solo uta baioa solo pa manamo aulele awe natayala awe si umo fapema si papa solo solo uta baioa solo pa manamo aulele awe natayala awe si umo fapema si papa awe natayala awe si umo fapema si papa Mr. T, mapita nua solo ina uto se fulu male 2 minute ona talo lea ole tu la tasi ya ole ua sota mai se usa ya ta sesa lem sam mai le tata ofisa ina ila lo vaya waleva ona fia faingalu waleva ona fia tautua mai le usa ya ta sesa lem sam ya utua ya tu ya ona mai al tatu taimi ya ina minute la ya ona taliu le tatu fasala ngai Sāmoa ya el tautua mai el sunga ya ta sesa lem sam ya e manatua o lau fa so soani lau foi malau lango le tatou proklame ma le tautua fa so le tatou Facebook pe tufa ya e te mai mo iai ya e misi foi o ainga ma wo mau paanga ya ma le tatou tunu mai latou e fia lau foi le nei tautua ale si fonga lau mua i lunga o le Facebook ma le tatou YouTube pe fa pe tele i subscribe ya lunga foi le tatou e lua se full fight tu la ya na Mahenga na ia o loo whanga atu le tātou tautua. Ia maise o le tūra tasi, ia ona mai a fwoi lea o le tātou au nangai pe o na matani ai. Ia i le tasi o no tesi ma le tasi whamo ai wha o pēr lunga le tātou Facebook ma le YouTube. Ia, ele o toi tele la ni minute. Ia ona taliuro leo tātou whaasalaunga le sunga ia tā sesa mai Sāmoa. Ia awa le whauino le tātou tautua se ia pa ia le tūra tolu e le fia na nei. Ya ai malo lava le mafta mai ya le lavatu na pese ya pelua ya ona fa mavaya tu lole malunga le tato Facebook ma le YouTube ya ai tariu tato fa sa longa Sāmoa ya ile so ya ta sesa le wale val ta pena mai wale val sauni mal tamalo ya le taimi tato por kame
Fong malie ya o le faltua ma talena asuao ma le pese tau mai ia pe e te alofa ia tau ia pe e te alofa fo i le tatu tautua le sifonga lau mua i Wellington ia pe e te alofa fo i le tatu tautua le ala a tapena mai ai le sunga ia ta sesa mai Sāmoa le tatu ofisa i lalo vaya ia pe e te alofa fo ia ta sesa le ala tau mafuta ia i lungo tatu penga te whailangi i lana tautua mai Sāmoa i tatu ofisa i lalo vaya se i pa ia le tula tau Sāmoa o mai ale tātou tautua le nei aso, mune atu whaaftai tēle lava, i loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia ona o le taria pēo le nei tautua i tono maota malawa, whale whai ngā luenga, tono lauta avale, ia po o lunga fui o tātou penga te whailangi. Ai mātou te whaamalulu atu, a whai wasala fo isa mātou ngana le nei aso, ia, whaamangalaso mātou whaale tonu. Ia e poto la fo ia e la fo i le taimi e sasi ai le talanoa, tu lou le nei auli, ia i lunga o le nei tautua. Ai manuia lava le tau maftanga ma leusa ta sesa ilungo tātou penga te whailangi. E a se i pa ia le tula tolu i le auli ana nei. Ia e mai le tau tua nere si fonga lau mua i Wellington. Ia i nei le tātou ofisa au tū i Porirua. Ma tau te whātou whāwha so i fuatu mone nei taimi. Whaamunia tele lava le atua. Ia i lo tātou atunuu. Whāso i fua ia.
Nei musika le oli ina o se melta tu temi Sāmoa le ua se fuma 12 minute te elitu lai lua. Te elitu lai tasi temi New Zealand. Ia se foi me temi le tātu. Tino inisio vaenga o le kelope o lo maua mai eia tātu whasare launga mafuta mai isi o tātu ainga. Ia ile nei fo ia sotofia so lulu inis i Hawaii ia whapena foi Amerika ia ma Amerika Sāmoa. Makua mea, ele sia tunu lea se ia tātou waso a. Ia ole vi inga i whaftai lea tuale nei fo ia sotofi. Ne uia ina ua ngai fo ina uma ele sao le alo le teimi. Ia ma le moa to aso lea vai aso ma le vai aso. Ia peia le ia isisisi ngā fua na whaia. Pea fua le tātou tuto tas fwai. Pea le ise mena whaia fwai le vave o le alo aso. Ia me se fwai le polkala me pu sa iai. Ia tātou lola ia lea le umi ale tau ftulinga le ia le nei fwai tau sanga ai mahe ale lua le lusfuma le lima la tau ia. Su ia ele si numero. Ia mai tātou te tali tonu vai whapena fwai so i fuanga ma le o langa le tātou te iai. E tātou te rei loa lava ia le ne vai tau ia. Ma le teimi le tātou soifua i le lautou soifua ma se ola whatau wa. Tala noa nei, whaitonu nei, talie nei, fia nei, ia ai lei loa tae au la sanga o le soifua ma le o langa i mea tātou te iai na o le tuala na te sila fia le na mea. Ia mo le teimi nei, ia i tātou, ia whai ale mea sili o le mea tāua, ma le mea sao. E de nisi telu tanunga nisi te mi whaile mea siri, peitai, ia whautu ino mea ia le whemai al tāna le tusia, ia tātou mō tātou uma, pēnā fo ia, o wale whaile mea siri, ia whaile mea sao, anto wale tau langa wale a kaino maa peru, whaile kaino le a mea siri, a le ai le mea sao, nani whia ngano le tua, mo i tātou uma, e le ato o toa, i tātou uma le siri whanga le tua, ia ai a tātou whaile nele mea sao, i soifuanga ma teimi o le olanga le tātou te soifua maolai. Ia sao loto fo il mafofau ma le loto lātou ia i le mea o lo a ngai ai ia le ia tauru mango tiu te mga ruenga i le aso ma le aso wha malo atu le tātou o tunu. Ia ai maise ia o le tūlanga fo i lea i le whaangaso longa o le tātou atu no lo mauti no le aso luse fun le iwa o le masina o kuso le la awhai le tātou e aso luse fun le iwa o kuso ia whanga solo lo le tātou whainga pāno te tene e le tasi whaina vaenga tātou te manatu le tautua a le si whonga lau mo mai Sāmoa e tātou te talo whaatasi le tua ia au i manu le whonga ma la asanga se e se ame i tātou ma whonga tātou manatu ai lo le fina ngalo le tua mai o le meo tonu o tātou loto ma foi lo le fina ngalo na le tua se la wala mai la wala le tua o le pestel na mo tātou te le te mi tātou te manatu o le mesi o le fia le tua le mele no mana oi le ai mulmuli ane mai le tua le mesi mo tali ia to tali foi le mesi atu ona le lei ia mo oe malo ainga fa pena foi tātou umalava ia tātou te fa foi ervi inga mal fa tai le tua fa malo le unga lu le aso te te mga lu te ro America lo a mata na ngai foi na mo watu le mala malama le aso fa malo nga lu ia amo la toia mai le le oli wo mai ai to mo tanga po vai inga le oli fa mo sin fa malo stino e to fa wa winga renga ia ma nei ia le mau le malo si fu le fa malo le on sai mo malu lu mai ta watu no e nai fa fu oka so le pa fia la e vo e le malu lu ta to nei ia le ma fana o so solo mai foi inisio a mi se la uma tu vo le o tau foi so solo mai nei vo se tau fio lolo ai se tau fio lolo i fu malu lu nei na e ento nga so solo ale o me lam fati no isio nga ruenga foi ma fu fanga ainga malo ia le ai mo o le fangusea o le funga o le ula ia o le fari fu fai fari fu talo fari fu ufi ai mo manioka fari fu manioka tai taulanga ia a fene e o le tamo le tau ipu o le fai aiatu ia fai e lengi tam fa pena le mo le tato market
mapuala ia i vaenga i malanga mai fafuta te longo fia au le lavela se la fautuanga le au tope au mai langa pa tele au to muli au voi a fais pa tele ma nei a sau suma nei ofu vai se i solo tu vai a foi le sio tele nei po sio so foi nei sulu vai au fe tele ta to te ono sai le vela fai se ofu foi ofu fa fama foi se me fōringa sa mo wa te la tu si ro man tawon me talu lo pa tele wa se senga tele e te vai e te tulo se la ulo e pos polo ka vera fa tau se tau ma fa pose tai fa i pose talo vela ia pose a voka foi ma le si wa pe o me na me fa tau le niu te vai la le o scan te fe o lolo scan me la va le foi tame ti au tamai sa wai lunga sa wa te e fia ta wale niu e ni mata la e lu an na ta wa lunga la fe to i voina le e fe to i lo sa lo o le niu to ta e ni mata la ma le on ta la ti do la e ya melanta niu se lu e ta ngola ni mai e fia le ala wa fa ya to le fa mo tu me sa mina le mai o le me mo ai le langa foi ese o scan mala o tam melana fatoi se sky fa fo linga sa mo se vanga nala le puttala o tupe le matua petti o tupe ia ona fo linga lo la ia le man ma tamo fai ona ngana sa mo e tamo fai au wa te nanu le se o walo portabale ainga fa sa mo ai fa sa mo fer ka ko kalonga fer e fia ka ave tau tala vene fa samo how many vai la te fali mo e va tala oh my gosh au ngana sa mo ne va yasu fa tau ngana sa mo vele pe sa ni wal mena te fa yato tamai nei ai e verte e ta ilo voi me va ai voi nga i ngule va te pe mo ia e fofongo tama e fa tau me o poloka te tu la fa tau mo tau io fece me tu atu ita vala la tu mai o tau ale te sa fa te alo le la te alo le vela mo le la fu de la wa e me fa le fe po te to mo te me tau ia te o le tolu fa wa e kulo foi le awala o le la tu ma tu ma fa pe nei no ala tu li tanga ta foi le si o te fale fa nei fale anga to li wa le la ya na tu li fa pen a matala ta male o le i le la o le i le la o matala o pe sorry ya te is my efia me total al pala efia e tos fu varta al pala o le la was feseta langa foi la was se te fai atu o me nei te aru watu o mingi mo fōringa ia o mingi o omana na va aia tamana la wali liu ta la wahalu ta wahalu tosa pasta ni ma mo i via kwalo maka ki kilo mai vai la kaudio ia la le ai fia tawia a foi fast food ta la to la wa ku le uns ke olla fefe ia ele se fesinta to musica ta to e vale oli ma non sai ta to ne astofi e no te menta to te milele o was fo le 2 minute e te ele tu la dua Atalo fate le ato le mafuta mai e whinga uia i sia friend whinga uia i a mai lantou ia tali e a ifupo i a mai lantou ma se te whano ma loa le ono sai ia ngaluafi oiso le sia friend ngaluafi ia manuia ngaluenga whai wane nei a santofi
La to weva nga I le atu anoa maa anga I le tu hanga I fefoi. La romanu. Musika le uli fatala fata ia Pio Moropeti le mafuta mai au Sitalia e Brisbane e Queensland le nei fo ia uli manuia lava fo fanga mga ruenga o whenga iai. See
Matang is it,
tala fatu ia whinga wia e lo mafuta mai e mese foi ia eni, hai eni, ma lo lava le on sa i nei foi ia o auli. Tiu te mga rue ngane whenga i moto.
Talfata sione tu pa ilo mafta mai. Se mel famalo atu tatu tunu le on sai le wa to se forma no minute ya na tale le tula to tat wai o vai asole nei o lo fata we nei le ngana Sāmoa ma lo si ai fa ma lo la vai ai tanto le pa ia ma lo si tatu tunu ia e o lo to wa mauma ana papa au fo ina tunu I fa folo to wa veina lava ia le fata we na ma le tau fiofi ma maure ngan Sāmoa le wa apa mai o le mea moni wa apa mai tato community Sāmoa I fafo ma whainga malo whata ua ngana a tunu o le Pasifika au tato I nei ia wa amata o na whasola atu ma lie lava le tato ngana matumanga I whanua wa o fiofi ma lia mai lava ia mena I nai ate o toi nā tunu ai unai SCP wa musu I le I le tātou atu manganu e mita I le Sāmoa. O le mea ngalo ia te awa malau tāwhi so vai vainga. E ngalo e amise au ngā tupulanga, whaile tāla e au ngā tupulanga alo whai mwhanau. Ia e peiwe o lau ia whanau e le whape tilo sisi al mena lova ai e le terminate winga I tupulanga ma tātou whanau o ola mai nei tono tātou tunu. E pe foi lele ua e ngalo ia latou e longo fie o mai tangata mai fafo e tiro mwava ai o fea le tamai titi po le talavau po le alo ma le tama ma le tene ia po le tangata Sāmoa mo ia tangata e ona le atunu le sa we tafao iai ai e mua la fika mamate le tangata po le turisi ma isi atunu ile savali o na lava tu lopo la o ana tuma na anga e whaalia
e mate ai o le Sāmoa mo ia le wa aofo isi atunu pe Afrika e ia me longo fie tangata i o le atunu ia pe tau ave ia meo avenga ma malatu a kate fo i o vai lungo latu wao e misi tina o saina e o latu meo o me fai inga ruenga ngaosi e ma fai e latu ngā ruenga fai o mea lava o le ofe ma me fa penai longa ai ia au mai lai Sāmoa e tilo foi le au mai nei e fa inga tana mate foi le e pe ni fa Sāmoa langa le tana no fa Sāmoa ai o le fina nui e short to loa fa malu lua le tatu fa sol tatu a inga e tatu fa sol foi le sia tatu fa ta wai no ni vai so o le ngana Sāmoa ia ai pe o me mai le a fa tasi foi le mal tatu tu manga e fanua ia no va ai lo le tatu ngana o mainga ia e fai o la e mi le asi se singa mala e o tu fa a o fena nui o ai fa no sa wale te mai le o mai ana ia no fa na o tatu mai tu wa fo i o mai a o ngane fena nui te me ti pala langi fo i e le a o fena nui o ma tu ale le fi to il lalo fo il te me ti malta ma fai popola tu ai fena nui ma o le me fo la le wai ai wa musua e ma foi le e fa na nui uma ai fa sa mo le il pito pe o ile ai le o teni ti sa tamiti le motu foi le to la ia po tua foi po fe e le fa fa pena tamiti ile taulanga e lo e popoto na o le matua ile le a wa afu nei e le telo ila to ia e maunga ruenga i ofisa mo rungo ta to tunu ia tama mateni puleono sa la fai tama mateni tua ia nai tātou tangata i nele taulanga o le maunga ruenga. Al tō tele la, ia tamama, e whena nui ia, no unia tutonu le whane o sitasi ainga le tausanga tēne. O si ainga le sa asi e mato, na o ia le mato asi e singa fule, ia, e ta telefat fule o si ainga e lima vai fule, ue mato asi e ma ave nei me feso soanien. Sa fa ele lo matua foi le lungo na le folo lo na fale foi le pasie la tama foi le ma le toningas man Sāmoa foi le en antoa foi le ele ma se me pir pa le le tu sit file winga na tala pasie ne spas voi ele va stop le lo matua oka wo ela tama ia foi le wa fena nui tamiti ai mele feta miti malama tamiti langa ole stapen na so mole me ole osso stapen na lo matua so uma ole la umani e mata sa walta miti ti matua wa mau ale stapen e te fetu so ia e lo upuna na lo tamiti ole stapen na menen ole stapen na menen fa alunga langa menen wa sauto no la inga me lo o me tono a inga fodi o le mela le fa malo fa talo fa tia o le pa le mafta mai Wellington le ngana wa fi wala tau apo atu e au ngai la le mele o fai nei tanto o le fai mai ai ia vai aso fa pito pe fo na vai atu le le fa ta waina matanga wenga onga malanga nu o vai aso ngana sa momale tu mangai fanua e fa manato e pe tatu walo fana o se o le Sāmoa moni e tau lia ia tunu i fafo an mena le na e te au ia mena le na e ta me titi fafo voi le ma fa pe nei so le fu o tanga vai al tatu tunu fa le so ma e ko Sāmoa ko pa fa talung la ngole sa le fatu Sāmoa ai o malo ne atu ia ta me titi Sāmoa voi le tatu ne fa to no atu ngalo fa ko Sāmoa I said ia nei fatto I fo tatu tara no ai nei vaenga ia fo le tatu te va ai le au nei vaenga tatu fa so ai pule ala oi ia le tatu ta ofium e mau ese lo tatu tunu fatalo fate pali ia to fine a pali sina le mafta mai fatia mama e pe fa pe nai mola no mafta mai ai ole tasi lea o vaenga tato te vavai ai
I le tūmanga fo i le al tau pou, tātou tua ia la ia le ngana ua tele, ia tātou whaaso le neva yaso. Ia ai o le tasi neo vaenga, walangu. O ia suinga. O tātou tau pou. E la tau te paluina le ia le ava, ia i mea fo i o se whailoa inga. Sa whaila usu inga whaile ia tātou le neiva ia so wawa ai se tasira o mena o mai tauina. O Yesu inga o whaatino whai pio sa o whai o whailoa inga o ni malo mea pena. E usi atu le paelo matu le mea. Wa e ofo i te unga le tau pou le maua le mena iai. O le sue. E iai awa enga patino. Leilo ne i te ua mau e se sa tātou whaaso pesio tātou a inga nei mea. Ia mō arum whanau a talavou. Nea, lo te vai atu, tā ua tele le whaatau i ne arum whanau mea tunu i nā i whawhatu le tātou tunu ne Sāmoa. Ai, o le whisiri mō mwe au mai ai, o le ale teime a mata e ona palu se ava i se whaamue. O le palu ino le ava, o le ale teime, pe le whailoa inga, whai se whailoa inga, o le ale teime, e te tau wai loa o na ngai o le tau po palu ino le ava. Ia, nei whaasoa na lona lua, pe a whape au i e mol se whaina le tātou teime. E whape whea o ai tu ai ngā tāanga, e whape whea o na palu le ava. Ia pe milo le tānoa, whaafoe uli, ia pe tavi o pe, la pe aru ana o le tūtamatau, le a o le tau pou, pe aru le tuanga vale. Ia nei vaenga na, Kevin, talu whātu Kevin, e se oso ia Kevin nei aso. Ia le mafta mai, anga leire atua le, e fōwhangaro mafta. Ia nei whisiri na e dua tātou anga, ai talu sia le whaafongana nei whanau, e au mai su enga sa su le neva ia so masai iri. Ia nei vaenga tāua o le ale teimi a mata i ona palu le ava, e le tau pou, ia po le mana e foi. I le tau pou lava lea. E ai whape whea foi ona palu ia le ava. Ia i se whairo inga. I pula e pete wala au mai, wala au mai foi, whaasoa dunga le tātou leina. Ia wala au mai le messenger whai, le tau ngofie. Ia wala au mai le messenger ia te au ia. Ia whaen tātou whaasoa wai o le telo le oana ia te o tau. Tātou whaasoa whaatasi e ia, whau whaatasi le tātou waenga i o le mole nei vai aso whaatau e nei renga ngana tātou tunuma tātou tūmanga i whanua. Ia, tātou angai sina musika, ia tātou tali ele tātou atunu. Ua e manei leo i la pata siwa tau sunu i ale lami. I anoa lea tua tonu tasina ua tawhesi la whai. Ole asole, e mawhaia, e eaba. Ia tato oli mawhia fia ia. Lelei ua pesi la whai fia fia. Le alofa le mesia. O e sale masari lelei ua fatasia. Elena, ale tine o sina.
e ai tu o le mao maoa o la tawhengaina te le to e whaanonoa wa pe oni wanga o uroi mata pe a o to e manatu i le tamafutanga le nu'u ilo wa vea le lotino le rosa sa'oa e ai le vani monimo la fungana ua ola nei i le tunga mau avea mau susulu i lo mafafau manatu i le ola na tapolonga i le alofa watali le oti i la tafa ai poiponga wape oni wanga o uroi mata pe a o to e manatu i le tamafutanga le nu'u ilo wa vea le lotino le rosa sa'oa e ai le vani monimo tafia mai i le la'i taimi uma se vai fofo ua o puapuanga se i au mai se leo mai o utinga wa sola le lofa i lona muta angana wa pe oni wanga o uroi mata pe a o to e manatu i le tamafutanga le nu'u ilo wa vea le lotino le rosa sa'oa e ai le vani monimo wa pe oni wanga o uroi mata pe a o to e manatu i le tamafutanga le nu'u ilo wa vea le lotino le rosa sa'oa e ai le vani monimo le rosa sa'oa e ai le vani monimo James Fananico lef si mai o fere ua iai le tātou te te ngani aso le tātou te anga i lalo manu. Yo, ia nei musika tulai me faisi de whaamalo si tino ia ele nei fo ia so tofi.
talaya ia whaatalatala au mai se tala mai leua le sie e ua foi mai o lau malanga sa e tamilo ia Sāmoa. Ua moli mawina e aitu o le mao maoa o lata whengaina te leto e whaanonoa Wa peoni wanga o uroi mata Me a o toe manatu I le tamafutanga Le nu'u o ilo Wa vea le lotino Le rosa sa oa e ai Le vani monimo Amao, susului lo uma fafao Manatu ile ola, natapolonga ile lofa Fai o sao, tu
mama ai ile sami Mukula malosi na ulimani Mafarufangai usau tuarasi Boela upele toatasi Tia ile amainu le aina Aini otua imamo mafatia Otele tatete paia soa otalamo Ile tele omealoa Aleso soa Tia ile amainu le aina Aini otua imamo mafatia Otele tatete paia soa otalamo Ile tele omealoa Aleso soa Pela upele toatasi Le ai sisi e fa'alua ola uhani Malanga atu isa la fai Mose tonu o te toe ai mai Pela upele toatasi Le ai sisi e fa'alua ola uhani Malanga atu isa la fai Mose tonu o te toe ai mai Tia ile amainu le aina Aini otua imamo mafatia Otele tatete paia soa otalamo Ile tele omealoa Aleso soa Tia ile amainu le aina Aini otua imamo mafatia Otele tatete paia soa otalamo Ile tele omealoa Aleso soa Tia ile amainu le aina Aini otua imamo mafatia Kili mea pita kuta matapaota. Alright. Everything I found out in my SCP wallet. Ah, perfect. Also, can I get a juice for that table over there, please? Thanks.
Ole besta lea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Sāmoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Tulanga masani o whainga palota. Ile mai awe se paia inga. E tolu masina e whanga soro ai tāpenanga mo le whainga palota. E au fia ai le aso. E whata ape ai le palemeni. A whai o le apa u le talo le tupe. E iai ni toa. Onga e lua. E ono le mwhai ai. Ona whai se tāpenanga mo se paro te tele. I to tonu o le tolu masina. Talai, ia ma whaaloalo. E tūlai mai rau whiora tu sai ma tātou tūla whono tū mau o le mota. Ona e whaalonga atu ma le toa tūlanga e se hoi nei tai au. Tu sai ma saunoanga le whionga i pānemia. E nana saunoanga wha min star. Ua mai ai le whasi silanga. O le tala whaatau au tū o tū. Ua ave yele sila na tunu. Ya ole ngaluenga whai ale official commission whainga panota. O le ale taimi mle aso. Ya ito e fo yeso tātou o tunu a wai le tātou whainga panota. Ai fia whaatalo whatu ile mai monga le tunu i ona tūlanga whanupe pa ia whale tala le lei. Ya whapeo tō mamaru whaale tunu o le ale o iai. Ya se whaamatalanga a o le vaenga se furuma le tonu le nei o le tātou por kalame o lau panota o lu leo tu whaantasia. Le WT Media komisi ole ofisa o whainga palota ia whapea whaile lango ia ale sampor ma le TV tasi ai ua mawhai ona awina atu o no leanga le lei ma le lango mai ale whale tupe o le Sāmoa Commercial Bank o le foi ia ua mawhatase ma le awhionga ia se mong tafa ia pole tō whawhoi ia malolo lima vai pule o le so upu o le ofisa o komisi o whainga palota e peona po ina tuai le tātou por kalamele nei. Ya il fale tele o le ekalesia katoliko le afioanga o le whangolii au whaanga solo i linga ruanga restala le official commission whainga palota whaaftea tuai i le sunga le whasoaswani a whanaliko a whala mo le whaavnoina ia o le mauta o le ekalesia a wāia le poina o le tātou por kalame whaatalo vatu se muntafa. Taro falava se uga mai vasa ia male mai mo male fa fova tātou aturu ia ole tāu alo fo i leua e whaamanino i le mai moa le tātou atunu ia le tūlanga sai ai ia le foruso le tātou atunu whaata apela ia le pale bene foi ono le tūlanga fule lewa le pasia le tala atau le tupe ma vaenga i pe ona iai le mai moa mai o le tātou atunu ia ai avelo ma le sila ma manu le tātou atunu ave saolan official commission whainga palota ia pe ona iai ia le vaenga le na ia i le whaafonga ma le mai moa le tātou atunu. Ia e moni lava le saunanga se mutafa pe o lesi lava na vaenga na o failo le amatang. E lei lava se si ofisa le malolo ave ye sila le tunu wana pau lava le nei o le ofisa ia o komisi whainga palota. E o nisi na vaenga ta ua failo se mutafa le ave ye lo sila. Ia i le tātou por kalame le nei fwe vaenga le fiafi. O le vai aso uto nai sa tomoa tuai le tātou por kalame le fionga ia to le ava Dr. Whanafi ai ono i lana folosanga o le fiso o ta inga o le tūla whono a ngai whainga palota a o le fiafi le nei. Ia o le auto mai moa i le folosanga mai le sui o tupulanga talavou le tamaitai ia whiangai mali i soti mapu i lana folosanga o le tāua o le sao o tupulanga talavou i whainga palota usi mai le mai moa. E mua na o soli a futia ma o whaatulou, tulou na lava, pa ia ma Sāmoa whaafonga mai. Ma lo le soifua maua ma le langi mama. O le nei folsanga e whaapitoa mo tupulanga talavou. O tupulanga talavou, o tātou o le whatu ma le lumanai o lo tātou atunu o Sāmoa. O tamaiti a onga, tangata whainga luenga, tangata whai pisinisi, ma tangata e tausia o tātou a inga mo le lumanai. Peitai, e ui le to atele o i tātou o tupulanga talavou o le atunuu. Ai o lo i titi pea le avanoa e whaaleo ai so tātou sao, a wā whainga mālo ma le taita ina o si o tātou atunuu. O le mea moni, o lou le pālota, o lona winga, o le a whiriwhilia e nisi tangata lau wai a tatau. O le a le ai so sao mo le whiriwhili ina o taitai o le atunuu, whausia ina o tūla whono,
pāketina o tupe a le atunuu, ma le whaaleo o so tātou manatu a wā upu whai a Sāmoa ma le lalolangi atoa. O lau pālota, e le mō na o le Filipilina o taitai, ai mō se lumana I manuia. I Sāmoa nei, e pito sili ono to o tele tupulanga talavou isi o tātou atunuu. O le ono se 10% o tangata Sāmoa o tupulanga talavou. I le pālota, o tupulanga talavou o I lātou e amata mai le 2 tausanga I le 10 tausanga. O lona winga, pe lata I le 20% o tangata pālota o tupulanga talavou. Ai ui I lea, e tele ina whaatuatua nai a tātou tupulanga talavou. E tele fo ina le ilo e tupulanga talavou. Lo lātou sao tāua I le whainga mālo o Sāmoa. O lau pālota, o lou sao le nā. E te pālota I se sui wha moe ina. E whai masui o lou I tū mālo. E whafonga ina o langona mau manatu. Ne I te iwa whasilingia, po le ale au ngā o lau pālota. E au ngā mō oe, e au ngā mō lou ainga, o lau whānau, le nuu le e kalesia, ma le atu nuu atoa. O lau pālota, e iloa ai le ola o le pawa, le sua o le vai, le a onga fua o whānau, le lei o awala, le whai o malaiva alele, le lei o tutongi o tangata whaingaluenga. O lau pālota foi, e iloa ai pe maua ni avanoa whaingaluenga mō tupulanga talavou, pe o iai foi le whaamuamua, I le pui a lea o lo tātou si o manga, ma o tātou tangata, mai suinga o le tau. O lau pālota foi, e te whili ai tangata e whai ma whaataita inga le lei mō tupulanga atia e o Sāmoa. Tangata e tau tala I le whaaloalo, ma whai whili nga whai ma le alofa, a wāse lumana I o Sāmoa. Ai ina ia ma whai o na pālota, e tatau o na e resitala, ma e a mata I le aso, tupulanga talavou, wana o se alanga whaamanatu, o te una ia mālosi o tau tupulanga, resitala nei loa. O lea ua whaawhaingo ina le resitala, e mawhai fo I ona e resitala I lunga o le interneti, e whaingo fie e le aisa tutongi, ma e vavelava, e mawhai ona e resitala mai I lau telefoni, po le kompiuta, ma lesi mea, I lalo le tula fono whainga pālota, e sala tupe lua a whetala pe a le resitala, tatou sauni. Awale toa I atu I le aso le pālota ai a matanei, resitala, fesosoani I au wo e resitala. Pau tusi e mo umia, o lau pepa whanau, o lau tusi folau, a whai wa e matai, e mo umia fo I lau pepa matai, e sila fia le au ngā o lau pālota. Wha leo so o tau finangalo, a wale atina e ina ma le tapu e ina o soi fua o tupulanga talavou, o si o tātou atunuu. I a vea tātou matupulanga I le na o le talia le lumanai o Sāmoa, a e whausia. O lau whiriwhiringa e te lele ai, o lau whiriwhiringa foi e te pau ai. Pālota ma le poto, whiriwhiri e oe le tangata e te manuia ai mo le lumanai. Sāmoa ai, tupulanga ai, ala maia, resitala ma pālota, o le manuia lea o au, ma oe, ma Sāmoa atoa, manatua, o lau pālota, o lou leo. Whawhetai te le lava, soifua ma ia manuia. E tāua le wholosanga whiangai mali I mō tātou le tupulanga talavou, e toi whaamanatu ai le tāua o lo tau sao. E whainga pālota, ia whātāua lo sao. O le awhai se tātou marolonga pupua, toi whoi mai, o na se e lea ma silasila lo tātou watono ia ili pitola au po le tātou vaenga tāua, mai le Official Commission whainga pālota. Hello, ia. Mai le spuru whainga o senda kila. Ngai ru tātou watono I le tala sao, o le tala moni. E awala atu I le Official Commission whainga pālota. Ia tau wala I le awhionga I le komisino whainga pālota, le awhionga ia tole a whauatu I a whelolo Charles Stanley. Ia ole a ia ili la ia tūlanga ia mawaenga ole a tātou turi mata ia. Ia I te tono le isi tonu masina po le isi ono masina. Ia le tu toi ole tausanga fua I masina le uru tātou au iuni. Ia ole isi ono masina le tu toi. Ole nei tausanga I peiona ia I le mai mo mara whaafonga tātou tunu. Ia o te lo le tāu ole na ole vaenga. Ia ole a avi le whaafonga ma le sila le tātou tunu. Tāu alo mai moa whaafonga le lei. Mai tau le lei, te mala mai. Pela wan silfia ia le ua.
ia fa me mo pan mini pe ona ia le fata pina ko pan mini o le ngalwenga le fisalo fata le te mini o se polo inga mele al malo ile aso e fata pina pan mini ia on fa pina ko le pati no ngalwenga le fisani tu sa fo me tu la fono e nai mata pulanti fo tu la fono e ona sitting e fo se fa maunga fo yole famsino ia ono lo fa pe mele tu la fono fa nga pa lo to e ono masina ia fo ye tu nyele lo ia ono fo masina e le fa nga pa lo to go fa ulu ia meu suitawa te yane ia o le yo se na ni mal fa vai o fa pe mal fa vai e to masina pe fa tanto palmeni yo nai bala la tini temini ya lo fa penala ta penali ofisa fo in lo ngaldo fantasima lo ofisa lo isi ya tu na fo ile le mata upu ina yo fa yena ma se fina ngalo ko fam sino en fa tino ya tanto palota it's todo masina ya me se lava o tu la ngaldo na fo ofisa fa palota ole ngalo ngalo fisa le ono masina ta pena i mo se fa palota tu sai ma tu la fol ya pita ya ni ya ole fa pe mel fa e todo masina ka fa pe par mene ya ole ngalo la na te mini lo ngalo el mato fisa ma lo fisa lo isili ini tu ina tu du mole function na luna ta to malo ya tu mai se fa to fa la na function en fa tino le ngalo fisa ono le uke suga i uma i teimi whātu langa ina. Tu sai ngāra tu la whono. Ia, peo ngā runga nā le whai teimi ne. E fua whai lana mātou ngā runga i le e se aso fwoi ama i le polo inga le al maro. I le aso tonu la whape nā, tā pele palmeni. Ia, hā mata whai tau mai roi nā aso. O le tolu masina. Ia, whātino ia ngā runga. Na ia fai ona to sa ili ia se fai na maro fo ia se fai na palota ia pe ona ia ili la tu na fono terminei foi lá o ngalu la valo fisa fa o le stala pe folanci la fia ele mpenda le sta ko palota ma se tau uma de le se palota ia fai le mo le se numero le tanto tanga palota o ngalu fa na sulne ma tan me la vana na fina o mai fo ire fatape fo no palmeni ia sa mantawina na fili tumtumu mo tunu fa pena fo ile tatu ngalu ngalo fanga so so ia mo la tu fa ma roma fa ta le ngalu ngai o le van tau na o mai fa ile ska ai no fa tu ta tangat le la bo o mel temi o fa plan fa ta pe va be palmeni mo tan fa tu no pa stemi fa ia le fa le tonu ta tu lo le to le numero se numero le me fa ti noi le voli ma sulo pasene le fa io tanata le voli stala fa su vol pasene la le nga io to le office tan fa ina ia mau ma ia le io le temi tu ina mai ele to fa le malo ma le polo in ia wa na ia mata tu to ma sina fu le fa ti noi le nga a office le ia o le taro la vai le tunu ia tau tuana ona e tara tātou ofisa nei munu o pena fo mta ko ofisa salafa ia me se fo yo fa na solo la banga wenga tua le motere salafa ia fio e le sta o manu lama o no ala tu la fono o tu la fono ai le sta o le sala lu afetala ia le se tu pele titi na se lengo se tu piteli ale le stala e le la mo se tu pe alwa o ha pena pa tino ma lo fisa ya la yoinga a tu pe lo fisa nga yoinga lo fa tino ne mo wa mo le tu le stala o le fa no ma o so pesene a ma blalo o le ma su pesene o le anganga fu le ina ia le se tangata ele o fa tino la nga ta o palta ia o la mano fa tino o le stala mo pe an fa lo fule le ta o le o ka ko lo ba le ka ko me lo ka ko lo
O le whapena fui, o le toa tele, le atunu ue ma whaina whaatino le latua i atau. A mea wafi whilinga tātou sui, e se tā ua fui o. Maenga lea, puna whaasita, se numero le ia se lapase. La apa uifo, o le iwa sopu, se taua maua. O ka kouloa, lea rawa lima lua. Ia koe whawarura le ngā lua tu tātou ofisi. Ia ka ronga lea, ka koukungu, ka koukungu sa ia e whaatingo lo ka kou kiuke whaalku rafo. Ia e kawanga e le skana, e kawanga e pāloka. Ia ole whamtaranga la tamaina i ngā luenga lo whaatino ni. Ia e mālo lawa le tātou kundon sa. Tau pua nā whai rau listala. Me ane whakako pāloka i tonu lisa tonu māsina. Ia, wale a whia o i tonu. O kako whai ngā whitwhiringa. Ia, manuia kako tāpua inga tātou tunu whaatai. Le alau manino fo i le male lenga le au le malo le utu na mai le asu tonu lava bol mena le ta o le fionga de komisina se fai lo mai le asu tonu lava e fa ta ape le pale mene fai tau mai lo ina aso ia le tulaga fu le lo aso e te tau wai ona tiro le aso e fai ngā palota le la ufa manino mai o le asu tonu o yuni asu tonu o yuni o le aso lua aso ngafua aso lua o ina le aso tolo yuli ia le ala fa ape ai le parliament le ala o manino le aso fa ape le parliament e ia ta tu tiro lola ia le ingal wenga le official commission venga palota ia ile tu la fa le fa o toina bo se va ngare nta ia o le ngal le fa ta se official lo ia sili le tu la fa ile o no tu la fono le official venga palota ma le fa vai ia e se ngo masina tolu masina ma le ono masina ia o nei vala na le na to fa manino le ele komisino venga palota ile tulanga e pe ona e ale tau bo o ile utala i le vala le ono le aso ale na no su ye le fono fa ta pe le parliament me taula de al wenga ngai i nei sa wa ole se ai fa lo longo uma ia le tu do fono e se so e ke va ai ka ai lo se furu do furu fa so ke saure solo ile ia no lo fa i lo fo ile na fienga kom sina ia pia tulanga le bo ye ma watu lipo tinas te lo tangata ni sa fa fonga uma i fonga ko ngai lo fa ka ape kiliki e ma fo fa le meo la aku uskairo o leva ka wala ngar sifi o mai le skala ai ko ka ape o pa le benge uskairo sifi sauri sol ai fa fe kai o mai pepa e recitale o lo bingo la auto o kako se la o le va ngai lo ai pe ko un fongo for ki budi fo ile le wingo la tela o le va nai lo la ai o mai pepa e skala sa o le fa monia tulanga lena e pe o nei ni so va ngatawa mai le tatu ofisa o le komisio whainga palota le tatu wa se eso tatu marongo pupu ona to tele mai le lona vai ngafai ia ba Oh, wow, Amai. I really like the app you're using. You mean my SCB wallet? Yeah, how do I get it? Mom, I'll call you back. I found her. Do you have an SCB account? Yes, I do. Perfect. But first you need to register. Once that's done, you receive an email with a link. Just sign up with the username and password, then download the My SCB Wallet app and you'll be able to scan and pay or transfer money. May mana umena ko filau ken fonge se me ke via mam lamai nange. Kamale tanto ofisa pole la lalina e pe ona ye le afio anga fanga malo ala tanto se mai mole atunu ya ile se fole tanto ofisa nga luenga tanto fole restala ina o tonu mai le aso to fiole na vai aso ole awaile na le no ua vau ina ua o atule tanto wa se single tai ole aso tofi ya fia i foi manisio sui mai sale aula saula to misiele aso no o toile restala siola atunu o lisi vai nga sa mai to wina o nisio ai ngolo o maui upolu sa matua i malanga lele ya tu lava i sio la tu wafio anga e fai ai ala tu resi tala to tele lava o nisi sa la tu misia le fa nga solonga mua le ua nga i mai e fa nga le avano mulmuli le nei ua o mai ele ofisa i sio la tu wafio anga fa tala no i fo i se ta sio li tana vou ile ta wo lona sao I whainga palota. Taim nei tonu wasui mau tino le wo le la tamu e tu nei foi tu malo. Ia e le fa pe foi mai mo pen fa pe fa na lu ma kisi kolu. Ia e choose one kasia le mo. Ia e ave fra fa mo e ska ka e active.
e mawhai unga kula e me whaaleo mga onga koa loko. I whaaleo mga onga le kumaro konga pare mingi le i mawhai na lalu luma mautu le tu maru. E o mele tātou whaasolonga le awhia anga o sāle i a. E whaale o tō tele nisi o lo a wai o le tō tele lava e peisa mai au na o lātou resi tala i le whaanga solonga mua. E teitutu sa lava ma le whale tele o le kalisia e whakasa sa whaanga solo ia le resi tala le awhia anga manase. O le whale resi tala o le awhia anga o sa foto e peo na whaia i le whale tele o le kalisia katoliko sa whaatu mulia e le ngato tupulanga talavou. Ai whapea fo iti nāma ta mamata tua. E ule to tele e sa vave lava o na whaanga solo le ngā ruenga le ofisa. O na ole a ngai umato tangata resi tala ma pepa mo o mia. E yele pepa whanau ma le ID o lo o yelo na ata. Whaatala no e foi ma le sui o tupulanga talavou le tāua. O lo lātou sao i le awa iai i whainga pālota. Ia o le tāua la pālota. Ia wale wa umana whai ia le stala. Ia e tawana ia pālota i se sui o le awha pēnā o na avea ma whai pule tonu sa matonea fio anga ia. Pālota lava ma le poto. Pālota tangata se sui e iloa e manui ai nuu e ka le sia maainga. Sa lasi le tātou wase singa le ofisa o le komisio whainga pālota e peo na iai sa le longa. E wheo lolo i lātou Sāmoa lo whaatali mo le wheo lātou restala. A le whaafitau le peo na mai tau wina. O le anga i atu le ai le ato mātu pepa mo mia. Po le anga i atu foi e au noa mase pepa whaamonia o ia o le tangata nu Sāmoa a wale whaatino i no lana restala. Sāmoa i foi maniso sui tupulanga talavou whaalia o la finangalo e tusai foi o le tāpindanga mo whenga palota. Tia ero kalo. O le vai mamao le mo le mama e mo le o kumalo ako. E le ngos ka skokas. Ai mo le mama i wa le skanga. Ai nga palo ko iri suyer ko. Me ka ko. Ai a u mala wa u la wa palo ko le sui lo ke ma fo. Mo le ki nga mo le kumalo ako. Mo le mangia la ke le kan ka. E po so. Pero se ta mo le restala mo whenga pa. El wiskela ye fa maunia so se fa maunia fa maunga le mo mako e mi se lava mengi wa ale mfainga ale riskala ele mfim paluk ai ale riskala fai mo fi me o ma ke me paluk ala wa uia ma fo fo tele sa ngamo wa la ka fo mo wa ba la ka fo le mo fa na o tuku fo tono ai ma mo nu ka le se mo pe na o se fa te inga le lei foi le mo fa na mo le lumana a wa te tau fa na o na titilo fai pe o tato ma tua fa titilo mai fa na o e le mele tau fai ia o le mele fai pa rota a tola o su tasso sa ia va na wa mo le fanga pa e te tau la on tato resta ia mai tau funa in se tato leo bo tato sa I tonu foi o tato tumaro te tas. Mas foi se mato tumaro nei fa ang numero tas. O se va ingale na sa le ase singa ale tanto ofisa ia tato farbrestala ia pe yona ia le aso tofi le asa to tawurunga I le tato ofisa ia pe yona ia le marketi sale longa vai fo isi tumu ia ilanto le Sāmoa to le tato ofisa mana ia tato fa tala nonga le na ia mai tupulanga talavo ila tawolo o anga ia tu ia wal fatino ino tanto rest talo ila tu sa mai to wina ia ile tanto officer sale longa ia o ila tu ia ua pasi mai ala tu wa fio anga mai le fa solonga lona luale nei ia le tanto ngarwenga rest tala tanto tele mai loa pesa tu tuangia pesa wa tuale tanto ngarwenga la ia e ta uto lava ia yo to fa le vai nga ta wole na o le toe maua ia o le sia vanoa ile mai ai o le pasi mai o le ngarwenga lona lua ia o le tanto rest tala o le aso forele le sa tanto si ai male afenga sa mutafa ia tanto wa fio anga pe ona ia le afio anga paia ia le sa ia il tanto wa tamai tala vo sa fa tala no ina ia o ia le sa mo lava ia ona tonu want to tanto falibris tala tai au le mai mo mai ele tunu ia se fa mo mo ta wo no pa tele de tu se Chilo se fa mo mo ta wo le ni fa
Muse lele se matonu le ale ngate dia wale alo fo ilu ole mana ola parata ola le fo dia ya o se tasin na tamai tala vou le Sāmoa me le tanto wa por kalame ya ile tai o le so forele e be ona ile nga luenga restala ya ile afio ngo paia se mo taf tai ba ni le usupo le tamai tala vou le pe ona yai ina wai o no tala o le whainga luenga i lo la tauno ia whaata se mga luenga ia sa whaatino i Sāmoa ia whapea fo i ma le whangoli a le po ina i tato po kalemba i lai matawa i Sāfuni ia pei ona whaangasolo i le ngā luenga resitala ia i le tūlanga i pei a fo i ona i aima mōri mawina i le tūlanga o le whaawau peo ngā luenga resitala o lo whaangasolo na ofisa e le ngata i vahea ngai whaai o maitua le wai nei fo i tua mo tele sa la whai ia o le tatou ofisa i salalonga le nai tau foi le vainga se ofisa i salalonga a o le tatou ofisa au tui murunu e pei foi ona iai ia o le ala faatulaga ia isi o nofoaga e faatino ai ia le auaunaga e iai ia le gym lei tuana i mato ia ma le gym lai o i le apia park ia nona ufaailo ai o le tapena o isina o tapenaga le komisina ma le pulega ma le official commission whainga palota ina ia mawhaia ona maua le avanoa e aga e le tatou atunu fo ile le e li whaalongo ia i le tūlanga e o e whaia le resitala ono le tūlanga fo le tawao ia le tumutumu le iei ofisa utui murunu e peo le mo o whailo tūlanga nana e te fiu e ke sola si maua o e sifi e ke sola mai e pia ingei o lau ki whakanea ki sale longa rau pisa le sale longa me ke sola mai anga i kua ngei e sa ua o le kua ngei e peo nei o tonga na le iei ia e tamu whai e anga i mai ia whaongale avanole nei ia awaia le whaatinoina o lo restala mo tātou whainga palota la se tūlanga i se talalata mai ia ilan tōua mai ona whaatinoina ia restala se mo tafa o le talalata mai le iei i tātou whaamaumaunga o le asfaraina le iri whaamaumaunga le nei o le whainga le mamalo le tunu mai au na resitala o ona se fulua afe 5 se lau fitu se fitu ona se fulua afe 5 se lau fitu le whai o le tunu ua mai au na resitala mai le lava yaso mai le vayaso le nei wa le fisa au ta update lava yaso e se fu numero ia numero na le wa ia le taimi le nei ia pe ona foi atu las froile le fa mo le nei ia ua atu ia le numero na ona se fulua afe 5 se lau fitu ke le ngumela ia paki foi mole mamalo le tunu le mai au na resitala ia mamau la to suafa ia i lola la to ile ngato la to afioanga a o la to i tu malo a fa pasene la o 5 futolo te si mare fa pasene pasi mare afa ia fa na nonga ia o le komisina ma le ofisa ia au le se la pasene lenta ua le fionga le komisina i valang forsanga pasene na le tu le ofisa de tembre nei e mafai ai ona whaatino le tātou pālota ia po le iwa se fulu pasene pe ai lalo mai o le se lauro no winga o lea lawa te toe pasene lea e tuli le teimile nei le ofisa o whainga pālota e ala i ngaluenga ia lu tua ngaluenga resitala a whaiwhai lau whaafonga mai o lea la o atu ia le ngaluenga i lu tu malo o lono winga e te tauna e anga i mai e te resitala ia po a pia fo i po sa le longa i nui e te ulata i vaenga i ofisa rei kumisa whainga pālota e mawhai o no tātou wawe ausia ia pasene o le ta mawhai e tuli e mawhai o na whai le tātou whainga pālota ngā ruenga la wea so fou tau tā e morisirafia a seunga mai vasa morisirafia e lo tātou atunu o le a wha mai ai ia nganga i whamaunga wha mai a nganga i whamaunga lua ia le ia whaletanga loa ngā ruenga na le wha mai a ia ai a mata tuai loa ia ngai fo mo tolu ngai fo mo tolu le fa solo tuai le tu la nga luenga la nai a mata le aso lua mana tu fo le aso malo lo le aso ngofo tatu se singa fu ia o mai la le ofisa a mata lo nga luenga le aso lua ia fa solo tuai loa le o ia wa singa no tasi wa singa no lua a mata tuai ma fale a lupo le tu malo palo to fale a lupo e pi o tu malo na le ala anga irenga luenga i le vai fo ia fa fonga mai lai tu malo ne ma fio anga le i lo i tonu i tu malo ia fa ngale va no le ai pisa tu ai ia ina ia anga ia ne resitala pe a fa pe e te le i resitala il ta tu ngaluenga le sa sa u te sanga te nei fa ngale le va no le te resitala
Ia ma ave se ai pe ile tulanga foi lele. O lele a fia i oi. Ia ile tatu sala wai. O lisi le vai ka tau ta so ngoi tope tu lava. Le halu le wa lo le wenga lo venga palota le ngata le halu le stala. Alu te pena pa tia bra na foi vai nga ile tulanga o le te pena ino le palota. Pena ino le palota. Ai le ma foi na tu e ma tulanga le. Nga uma pongi lola. Le uska Pacific sa u pe me lo wa ka penga ku le vai nga wa ko ya o le al sala. Ia ma vai nga pena o le palota. E fu sala le palota. Ai e mana tua. Tau mau o e mai le sala le tau. Ai sa we restart. Ma lo fa tai se mo tafa le tau longo. Ia wana fole no fosila fia ia e tato wa fio anga nga to fole. Iso tato wa tunu anto le o tu ia ia le tato nga wenga resi talo le siva nga le sa ma tu tau mai ma tu va ia nei nu ia wa o ia le nga wenga. O a inga fo ia le e maui ia pia ia le tau langa. O lai anga i mai anga i mau mai lava nei ia la to wa fio anga tai pela o tu malo le o me ia le nga wenga. E fa tino ia to resi tala ona o le la to mau e fai ngo fia to ile anga i mai nei o le ia po le nu ma vai nga ma fa pena fa mo ni ya nei lo no fo ngai pe ona ia ile tau langa ia tau onu sa ia ile tau muta ma le anga i ma to anga i ma mai nei ia ono le tulanga tau lava ona mau tu ia vai nga ia o pepa ia fa mo ni ia le fa tino ino lo west talo tanga tanu o Sāmoa mise lava ia o afio anga mai tu malo ia o le a e palo ta ia ia se go mai va se tu pa ia tu va vai ngani ba ta por kola no ta o no le ta o le bala le na o no le malu ia o ilato o le tu no i sa va nei e silia tu nei lo nei ma san ye por no i nei ro no nei lo pia futele e ari no ti pia no foi vai so no nga luenga kura wa pena ai o le fai no i nei yo le foi ya pe o le matai i nei ya pe foi o le tamatai yo le fai foi le committee tina i nei so vai ia ma mea lava na ai lo re por no nei wa pe la ke la kur por u ia pia o vai kele mu nga le lo e fai o le lo por mu ai le lo foi e ke por e lo le ke por mu o ka ika ka ke ngofo mau i ngei o ka ika ka mafanga wa lo ka ngu le ye pio le isi bala le na mai ma san ya tanga nei na fu le uswa tu ma na vai Australia o mai le va moi ia weekend i nei so sa i nei lo lotu i nei o watu da songa fu so ku da songa fu ile ka nga kai ka nga ka sa i makomo le mele le waku ia pia o mai waku mai wa ma sangi le bala le lo fa ngai le va no le wo o lo no le ngalwenga fai ngo fia mo ia nga sa wa fa tino to fo ia te fa o tiu te ngalwenga o tu wai por malo company fa mu tu moti ia ala mo fa ona fa ma wina i le lo la to fio mo ni lava se mo tafa mana fo i le tau runga le na o le vaenga se furu mo le tolu i o lau palota o lau leo whaavitai le ofisa o le komisio whainga palota e le ngā lulue ma le whaatotoa whaavitai le sempor ma le TV tase mo mori foi ia le whaavitai whaapitoa i le tātou lango au tu le Sāmoa Commercial Bank mo le langoina o le tātou Port Kalambi whaavitai foi le atunu o lo fia mai moina ia le tātou Port Kalambi le ngato Sāmoa nei whaapea foi atunu e mamau whaavitai le tali mai anu mai tu malo e jo sa yo le anga ia to le tatu ofisa mo le nga race tala pa mangalo mai foi se upu o sala ia ile mai mo nga le tulu mai to mai le nga mau lunga man fa no nonga na ia fa ai lo atu mata upu sa o mata wa e te ta pena le ai mo le fainga palota anga le le iso tatu wa tulu mo so ma lo si mase tafa e fa awa wa le tatu Port Kalambi manuel fa mana tuina o le anto anga le ono se fulu tolu to sanga o sa lo tongo sa mo le aso ataya maua ia se whainga malolonga while muso tātou atunu. Tātou toi whailoa ia ele vai aso a sau sono whaopoponga le tātou Port Kalambi i lona vaenga se furumari wha. Tō wha soifua. Ole si finale. Maua ole si finale. Pamalo na mana
pea oe e tangata I lau anga nu whaatau sala Tau tua nā maha oe Whau tuana umaia E mo'omi aloto e po'i mai ma le tau sa'atia Tau tuana maoe Whau tuana umaia E mo'omi aloto e po'i mai ma le tau sa'atia E mo'omi aloto e po'i mai ma le tau sa'atia Nei whawhiawhianga le waoli ina ua se mele tātou te mile o toi fitu minute o na mai alo le tātou Paul Kalame manatu ka maruru atu le tātou a mata i le fesili le satu i nātu e so taianga i le whātawa ina le vaiaso le ngana sa momolo na anga nuu i le nei vaiaso ia ai ua manatu e tu i nātu ai le vaenga tā ua o toi manatua ia le vaenga tā ua le nei o le tāpenanga le tātua tunu ia manino ma mala malama atiri pēa si o tātua tunu pele ia i le tūlanga wholea o tāpenanga mala asanga o le whainga pālota ina ia awane i pongi sā ia si o tātua tunu i le vaenga le whaatinonga o mea uma e o ane la i le te mea whaatino i le asoru se fulmariva o le masino au kuso ia ua manino uma mea uma i e le toi tau o whaingo fie foi ono tātou mate tuina i le vahenga le usasi i le vahenga o lo solonga le leia i pia lava i le whaatinonga o le whaamoe moe. Ia ai whaamalo whaaftai te le lava i lātou ia sa mai o le lātou sao. O le a whea le sau le siri mai po a whea whaangata i la ia le restala. O le maa ua le mai ta watu fo le pea o le masina le nei e whaamai ai le restala. E uma mai loa i le whaangasolonga pe le whaangasolonga muli muli le sa la whai. O le alu whaalua la watu. E uma mai loa la sa la whai. Te puni roma le lona pālota. A le temira le le a nga i o le tātou watu nuu le tumu i le restala nga i le ofisa whainga pālota. O le komisio whainga pālota i muli nuu. A mano tā ua. Ai mo tātou mo mātou la nei Sāmoa. E siri atu le whaafhainga o fie. E le ngata la o le ele ofisa i nei. Wha solo i nuu mafio anga. A le foi la wei ia le vaenga le lungo penta whailangi. E wha tumu wha whaingo whila me o le no fo i nei le atunu. Nal paua le mea alue le ofisa. O le alue e wha mau ia whailunga ia tamtama i lima fo i le lungo le masini. Le tāua la i o le te tauai. O na misi se hawa noa mo i mātou. A sala la le tangata le rua awhetala. Ia o ta tāua ia. O wa le o oman mau whaasolonga nei. E le alu e whaatino lana. E whai o le mele, paualo le me fwile le e whaalia ai. O le tangata nu. E lango e le tātou malo. Ai o ai fwoi le whainga malo e tūlai mai. Ia ave e le whata ua ma le lango. O le na, e tāua tele la, le palo tātou, le siri mai ia te masalo ia stasi o sui o tātou a inga le siri mai mole wa le pa sia la tātou restala malau pa lota o te le maua le sorry te le maua le vaenga le siri mai e fa mole lava al vaenga la le mo tātou ia tulu i fafo ia ono le o fafo se ia nei e ma final restala i lunga o le tātou masini mo o penga te wha i langi the website e lua avatu e lunga
Alona lave la se longa e malanga mai la fa atino me foi le fa ai longa e tamtama i mama poile ate nei. Talo si si fainga a le mena le ua manino mai le ofisa fainga palota. Ia mawhai ona o omi o tamtama a o vo i e lunga le masini nei. O le tālala le au mai e malanga mai nei tātou si o tātou ainga mai na i nei le ofisa o omi e ia tamtama i le me fa ai lunga ai. Ia e le o talia ina le mea fo ilele o le whaatino o me lunga o penta wha langi e pauri me le me whain whaatino o le whaatino i o isi mea o le pepa wha nau o le swafa ia ma tūlanga wha pena ai tia wha mao ni ai ia o na tū le lunga le lisi a o le atoanga e ia e me whai lona a mailo e lunga le lola pālota ia e me whai ona pālota mai whafo ia e le o ma whai la se e vanga nau malanga mai si o tātua tunu i nei ia po si o tātua ainga fo i wha amaru lua toi ia on mena le wha maamlama mai e le tātou official komisio whainga pānota. Ia e wha amalore tā pua isi o tātou tunu, nei vaenga ia e te tau e lava o nā tātou tuturi mata i whailele a misa i tātou ia si o tātou ainga rū malanga mai nei sā mo le teimi nei. Misa le māsina nei, ia te lor māsau si le māsina fau, malanga mai nei, se whātino lo, whai ngai lo e whaanati nati mwhaia mea umai rau whamanino mai pepa whanau o se IT o aisi IT uma ave a whaifo e se pepa sua whamatai e te whitangalo i le restala ia a ngā i le ofisa a pēla wei a tau lima ina le certificate te lolo sua whamatai a mai i restala e lunga le rora pālota a mole mole ia nei vaenga ia awane i misia le a wanoa lea ai o le vaenga lea sa watu isi le lua ia na le la whaftai tela i tala lea sa uwa ai atu le tali mai a se tasio o le o penina lea sa whapea mai e a mata o na palu le ava ofisiri sa tu inatu o le ale temi a mata e o na palu le ava il tau pou ia lea la e tali mai ia penina e a mata o na palu le ava pe a uma o na ao ava ai a mata lole la unga o isole tau tonu o le mena le mai a mata lole la unga usu o na palu lole o le ava fōringa mai la o tamasasa o ala ia le matua manin e le matua malama le ia se ngasu voi le mafofau tu loa ia o le meo le anganu masani e la a whaftai penina tau tua sa o le tari ia o le mai o le ava sa tu i mai e tau le lea e tu i te tono le tānoa whaatasi e ma le whau o nā suasua nei lea e le tau lea lea o lo nofo i tanane o le tau pou ma le pakete vai ana ia le whai mai ia tari lea tuna i su enga fui sa whaatino pe whapewhe o le palu le ava whamaina le tari lea mai i su enga i lātou fo i o tūla tōl dātua tunu whaatūranga ina le ngana Sāmoa e tu uli mai te tono o le tāno palu ava o lo i e le whau, le vai ma le ava, e palu wha taaviri le whau i lalo lima. Ia o na si i do le ilunga, ai te tau wha toru. A le refsi le wha mai, e wha fia te tau i le whau, ia e wha mai la le tale i, e wha toru an te tau le whau, luna winga, li o ia. Ia, so sauran, li o li, ia. Men anai vaenga tāua i e mana i le whaasoa le malo tātua tunu. E si le fie nei tātua alo ma whanau. Ia e meise ali tu pāta mai ta i le vaenga le. Si piu tau sui o le fwe vai atu e. Fea e tu weli mo le tau pope a umana paru le ava. Ia e lua la vaenga le au mai i. Oi, sorry, se tali mo muatua i le suide o le tātou ainga le fsiri mai. Le fsiri mai se tasiri o suifa me wha mole lava lau sungo. Whea masina ma le aso lea e wha angata e le restalei no i ngoa pālota i Sāmoa, please. O le vaenga la lea, e leli wha mani noa mai e le vaenga lea o le komisino whainga pālota. Ai pe ona silfia o le whainga pālota e taun whaatino tonu o le umanino le aso e whainga pālota e tonu le tonu masina lea a le aso le whaangata e le restala o lea la ele imanino mai ona o le whaanga solo le restala o le lofi le tunu
ona sai mai ia, o te lo se te mi lato whaalawi ina mai le aso e whaangata ai le restala, al tātou tunu. Ona o te lo le wa foilele wa tuava no le office. E le lofi mo le tātou tunu le wa mai, o se tūlanga tā ua tele na pe a foi ei. E le upasi la iti, e le itai a le restala. O le fatu a te ama le afa, ma le 5%. O le ono 10% e le itai fast 10% o le tātou tunu. E te tauna restala, le restala. E te lana lai vaenga a le office of inga palota le iei. E te tauna tā pena ma whaatino. A tonu le tūlanga nā, e leo wha ma ote e lo le aso e te tauna whaangata i ato ne whahifoloa. Ma manatu la tō wa te tauna uma mai te tonu. Ai e lo tali tonu ngā o le māsina nei o uni. Māsina nei o uni pe a fua tui tā penanga o le isi māsina. Iulai ia ma au kusolo. O isi vaenga leo iulai. Ia le tā penanga lo leo le vaenga lo fiso whainga pālota. Le whaatinonga le pālota. O le whainga pālota. Ia ma tuatua. Man tō whala alu mwhaato sina vaenga a pati tu la fono masani te mi whaangata ia whaato sina me whaapena. Ia nei vaenga ia la tātou whaasolo la valai tu inatu ia so fō mastofia vasta i tasi. Ia update mai le tātou ofiso whainga pālota. Ia ai o te loe le mwhainta le atu sili ona e leo whaama oti na mai e le komisino whainga pālota ia le tūlanga whaangata ia le restaleino tātou a tātou restala. Ia whaftai tele, whaftai mo le siri mo le vaenga lea. O taui na ave le ma tu ngia tu i lungo le tā noa. Ia le tadi mai le me whale o whea tu wai limo le tau paupe a oman paru le ava. Mai tu lungo le tā noa. Anei o tadi le na mai mai au na paru le ava. O na tu leo limo le tau pau i lunga o le pito le tā noa paru ava. Sa o le lei. Si o tau pau la tamai alo. Rera o mai sa o tau pau vai. Mai lona dua. Pe a mai au na paru le ava. O na tu lei lea o le tā noa i luma. Ai nofo sa o le tau pau. Mai umalona paru tu lei i luma le tā noa. Ia luinga sa ulol sufi ava. Ai nofo sa o le tau pau. Ai tu ona awo e lunga ona vai, ona awo i upo vai. Ma neia. Sorry. Ia rela e whaasoa tama mātutua ia. Ia te lo whanau a whaapelai mo lewa no mo whanau. Ia whaasina mese e tamaitai. Vanga ia e tamaitai e awa o lato i mene. Ia whaasina o lola i e whainga ia o leanga nu sa o tātou. Sāmoa e loa ia le Sāmoa. E umafo ia i lesi taupo. Ia nana uma ana tūlei rumalta no la e whātu la paru le ava. E paru le ava mwha pene ia ma te whadawhina ia. Se na e wha TikTok. Ia na fwoi watu i whadunga. Tinana, nasi sina ene ava fwoi le suore ava fwoi le whoringa. Le ai, o leu wha amanino atu e whaenga lea o sui mātutua i o le tātou ainga. Le o le whainga leo lea. O le pēr paru le tamai tau pou i le ava. O risati a lisa le ma lo la sunga e te tua ni aso fa te tele e le mafta mai. O lisi fesili le fa o mai o vaenga taua nei o vaenga taua la nei e te tau na fai le tau pou paru ava a o le paruina le ava. Ia, e mata mai nisi vaenga o te unga, le fai te unga le la ava tu le hinti o te unga a fai mai. O vaenga tā ua e te tau na whaia le tau pōparu ava a o lei paluina le ava pe o vaenga mua mua la whai so tuinga. Ia la se si vaenga lo na lua. Whaasoa le tātou ainga. Ia, vaenga e tau pō, vaenga e o tō ia tamai ta i tau pō le tātou ainga nei aso. Lale si vaenga e maasa nei tātou. Ia lefa me o le whai titi furu moa. Ia, pule tasi. I paru ava foi se tamai tai se mingi oka sorry. E no tai te tato paru ngā ava mole. E fua e tato le matai ia. Tuli tato au paru ava i fafo. Ia, alisi. Lau fofonga fia
Ia I teimi umai palu I nai le awa ua le pau ia fōringo I sitau pou pe ua matua stressa fo ile ele tele o le mau mea ua le lava le tapenanga o mea fo ile o le wha moe moe ua fōringa le lava ma le palunga o lana awa ua toe ai uma ai mai e lau fofonga fia oka vale o mea poe ata whengau ia I malo lava whasoa ia o leisi mene au mai I tu mamao I ona fōlinga o le au le lei o le mene o le tau pou mele o le tau pou po le a lava pe tu lou lava fo sau ia se alo tama ita e puta le tino ia pe ai sole ai se I tamalana ai se I mata ata la oko fōlinga foi e mulinga ni oli a ni foli e le va ai foi le mai tau tangata o le tatou o le wha moe la iai ia o disi vaenga le tau le maita e tala noa ma le tau le lea I le tu e tongi e le whau e nei te ua tau matau atu a la e tu tau le lea nga vale ia le tatou whau la le ua landi lunga le wholoa palpala ia ato e sasau e tau le lea ato e tofu tono le tatou awa ai seli ia tu malo mal matai fu e lo matatou ia fa malo tato tuno ne so lo fitu minute te ele tu lai fa te ele tu lai tolu ia te mini usila ia fa mai ato e foi se tau tu ne yaso fa malo lu tato tuno e se tau tu ale a to po se tau tu vai fo le ne yaso le wona fa mangalo se tulanga o sasi pe le tau te mali il fa fonga ma le mai tau le tato tuno a ona tutalo ia lo fangia le tua fofanga umalava si tatu ainga le nei aso ta mama tina matatua lo fangia le tua I helan tau singa tu mau e lunga ia te o tau wha foi ma tu mau pele maa losi ia lo tau soi fua ngase foi ua po ia ai ona o tu langa matatua lo fangia le tua tafi mau pele lo tau soi fua tatu te mafuta I pia wha maa lo wha aftai a te o tau osam tau wha fina lo whaia le whaiva ia mana I alo foi ma whanau e le tau singa o mātua o tau māma nā manuia tele whaatei tele le tau vaenga tā ua lo whaatino. A lau whai ngā ruenga ni aso mā lole ono sai. Mapu maia I lanto ua mai a mai ngā ruenga ia nei whaatei le tua le pui lo tau soi fua ma leola I lunga tūnanga ngā ruenga a wheo inga I lunga al te tele. Ia onisi foi sa whai malanga I wao o atu nuu. Ia a o tau nuu malasaonga le mu ia vi ia le tua le nei aso. Ia o se tala atu lea ia manuia lava le anga iatu si o tātu ainga I le whaai unga lava iaso whasoi foia.
fia maua o se saulo tonga Nuku tapua I Sāmoa Ia foi mai ma se mea atoa Mai na manana ane a fionga Le pale mea malana whaina utusi O I le fono sili O malo au whatasi Ina Itali o tamo moonga I le fia maua o se saulo tonga Nuku tapua I Sāmoa Ia foi mai ma se mea